بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай кху чохь дӀахьош долчу вай дарсах дерг дацара вай тховса хила лерина. Делахь, кхечу кепара аьлча, кхин коьрта долчу дарсах, цунах пайда эца, цунах цхьа жимма терго тӀеяхийта аьлла, тӀаккха вай кху чохь болчу балха юкъара гӀуллакх хиларна, иштта цунах аьлла, цу агӀор дарс дийр ду вай тховса аьлла, иштта хьалатийнера. ТӀаккха иза хӀун ду аьлча, хӀара Селхана томара хила болу къовсам, тӀаккха цу къовсам юкъахь дуккха дара вайна пайда эца, пайда хилла хӀума. Цунах цхьа кӀеззиг доцца дерг оцу хьостанчо, дехьанчо хьала элира, са къовсам баьлча хьайна. ТӀаккха кху чохь вай болчу декъах хьакхалуш дерг иза кху чохь хьахаво тахана ойла кхоллаелира сан. ТӀаккха кху чохь вай дӀахьош болчу балха юкъахь, дарсаш юкъахь вайна нисделла, вай дийцина, дуьйцуш лаьтташ дара-кх хьуджат хӀоттар бохург. ТӀаккха и хьуджат муха хӀотто деза? ТӀаккха и хьуджат хӀотто хӀунда оьшуш ду иза? ТӀаккха и хӀоттаре даьлча, и хьуджат оцу цхьа ши хьадис вовшах а тоьхна дийцчахьана и кхочуш хуьлуш ца хилар. И хьуджат хӀоттадар тӀе даьлча, иза цкъа цхьана гуламехь чекхдала деза аьлла и ца хилар, и мелхо кӀиранашка, беттанашка дахдала йиш йолуш гӀуллакх и хилар. Иштта и цу гонахьа деш хетарехь, вайга я вайца бечу балха юкъахь верг а уьш хазаза цхьа хир вац, дукхаза вай дийцина, дуьйцуш лаьтташ деш ду-кх уьш. Амма и цхьа дуьйцучу хенахь я жайнай чохь доьшучу хенахь дерг а цхьа мелла ша кепара хуьлу, и цунах дерг а лелаш долчу хьола юкъахь схьагича, тӀаккха гуттар а кхечу кепара хуьлу-кх иза. Я кхин дика кхетаво-кх цу хьола юкъахь схьагича, оцу дуьйцучул а, жайнахь доьшучул а дика кхетаво-кх хьо оцу хьоло. Иштта цу тайпа долчунна цхьа АллахӀа масаллина динчу санна, цхьа адам цунах кхето динчу санна, цунах эца доккха масала жима ойла ечун схьаэца пайда, кхетам болуш нисбелла-кх и хила болу и къовсам. ТӀаккха дукха а ду цу агӀор дуьстича цу хӀуманах пайда эца агӀонаш. Амма вайна цхьа коьрта билгалъяккха лууш йолу агӀо, гуттар а коьрта билгалъяккха лууш ерг цкъа тӀехьатотта вай, цул хьалхара аьлча, и цхьа вай хийлаза хьахош, далош, олуш дара-кх, и нахана и хьукманаш деш болу нах. И шаьш хьукманаш деш болчу нахаца царна нийса охьахевшина. Цхьа интернет чухула цхьа мацкъа, цхьаммо цкъа мацах цхьаъ дийцича, юха цхьа интернет кегийна цул тӀаьхьа жоп далар и кхин хӀума ду, иза ца дуьйцу вай, юьхьдо охьахиъна. И шаьш хьукам деш болчу нахаца къамел далур долуш нах а бац. Я вайна юкъахь а бохуш. Дийцира-кх вай иза. Дийцина-кх вай иза цу тайпа дерг. Ткъа кхечарна я цара вайн дуьхьал олуш дерг, я хезаш дерг муха хуьлу, цаьрца къаьхьа дийр дара ша, ша муьлхха хӀума Ӏилманца билгал доккхур дара ша, цхьа хӀун эр ду, и важа агӀо, хӀинца и ширкаш деш ю бохуш, и хьукмаш деш, масала, бехке еш йолу агӀо. Цхьа шаьш дуьйцучунна церан хьуна дуьхьал дало хӀума а доцуш, цхьа цу тилар чохь, цу ширкан чохь, боккъал и ширк дезар бен кхин хӀума а доцуш, и ширк дан бен Ӏалашо а йоцуш, иштта уьш болуш санна, церан дийций дало хӀума а доцуш, хьаьнга а цаьрца къамелаца, уьш охьа а таӀа балур болуш. Иштта цхьа цу кепара хеттора-кх сурт. Ткъа аса къовсамо дукха дика гайти, хьал и дукхачарна моьттуш дерг доций. И иштта даций вай дийцарх ма, цхьа бес-бесара агӀор тида тарлора и вай къамел. Цхьадолу цхьа агӀо гӀо доккхуш вуй, масала, харцо йуьйцуш тӀе олуш ма-хиллара. Я важа агӀо сайн гамо йолуш, я агӀо охьатаӀо гӀертий, иштта. Дукха, амма хӀокху хиллачу къовсамо гайти-кх и хьал, и вай дуьйцуш лаьтташ долу хьал ма-дарра цхьа дика цунах масал хир долуш гайти-кх иза АллахӀа. Хьал и дукхачарна моьттуш дерг доций. ХӀинца вай кху дуьйцучух Ӏалашо яц цхьа и тилар агӀо, и ширкийн некъ дӀахьуш йолу агӀо, церан цхьа балло бух бу, я цара балош болу бух аьлла, цара далош дерг нийса ду, я церан цхьа, хӀун эр ду, иштта цхьа цу агӀор улле дац, и дерриге доцуш ду. Ӏилман агӀор, я далилан агӀор, эр ду-кх вай, балло бух а, я и далош долу хӀуманаш, и цхьа шеконе вуьгуш долу и цакхетамаш, уьш цхьа Ӏилманга диллича цхьа царна кӀелхьарвала агӀо боцуш, цхьа чӀогӀа хӀуманаш аьттехьа дац и дерриге. И агӀо ю цигахь аьлла дуьйцуш дац вай хӀара, амма цхьа тхуна хӀара ширк хазахета тхуна аьлла лелаш а баций уьш, кхета доккха масал дара-кх цу хилла болчу къовсамехь. И далош дерш, дуьйцуш дерш нийса дуй, даций, и кхин хаттар ду, и дийца гӀерташ дац вай. Амма дало дуй церан аьлча, дац аьлла хетарг дӀаладогӀийша 6 сахьте. 5-6 сахьте дӀаладогӀийша, хьовсийша. 5-6 сахьтехь хаддаза, къий ца луш, и микрофон дӀаяла а ца хеташ, и дӀахеца а ца кхеташ, и шена луш йолу хан дукха сиха чекхйолуш хеташ дийца ду-кх. Дац аьлла хетарг хьовсийша. Дукха чӀогӀа ду-кх дийца. А дуьйцуш дерг дан до, хьажо аьлли, хьайнехо аьлли, цхьа дош-м дац юкъахь. Хьовсийша юкъа тӀаккха. Нийса цхьа дош-м ца далий, хьажо бахарий, Ӏовдо бахарий аьлла. Дерриге дуьйцуш дерг хьуна, ахь, ас къобалдеш долчу жайнеш чуьра, тафсираш чуьра, далилашкара, хьадис, аят ду-кх хьуна дерриге охьадуьллуш дерг. Цундела хӀума ца довзаро дуй, хӀума ца довзаро чӀогӀа дукха зе до. И хьал оцу хьолах кхеташ доцуш, цхьа шен хетаршца, моттаршца цу и хьукманаш я нахана цхьа сацамаш бар дуй, цо дукха зе до цо. БӀаьрзе а волуш цу хӀумангахь, цигара хьал ца девзаш. И деккъа лоцхьана ца хаьа суна, цхьана зуькаре ваханчохь, кхечанхьа ваханчохь, оцу нийса бисмилла деша а ца хуучо, цхьа дуьйцуш долу хӀуманаш деккъа къастехь ма дац иза. Цу тӀехь чекхдолуш бац и некъ. Царна и дуьйцуш Ӏилман цӀарца цхьа нах бу. Цу нехан хьуна дуьхьал дало, масала, хьо охьахаахьа, хьуна, хьо дӀасацаваллал хьуна дуьхьал дало хӀуманаш ду. ХӀинца и Мухьаммад чӀогӀа дика, Дала тавфикъ луш, чӀогӀа дика чекхваьлла вели иза. Делахь цхьа жимма гӀийла хиллехьара, и дӀасацор волуш дара хьал. Цхьа жимма и гӀийла хиллера, цхьа жимма цуьнан кортас беллехьара, и дӀасацор волуш дара хьал. Цундела и цхьа хӀара ширк ду, АллахӀ ширкана геч ца до, ХӀун ширк ахь хӀун дуьйцу? Ахь билгалдаккха суна хӀара ширк ду аьлла, доказать де олий цунах. Ахь доказать де суна хӀара ширк ду. Баккха 6 сахьтехь къамел динчо, тӀаьхьара муха боху, вукхо дӀакхайкхадайтар нахе ширк ду аьлла дика ду, гӀуллакх ца хили вайшинна. ХӀара хьарам ду аьлла мукъане, хьарам ду ма бохура, хьарам ду аьлла мукъане дӀакхайкхадайта вайшинга хӀара аьлча, вукхо дуьхьал бохург. Мухьаммад, хӀара ширк, Дела воцчуьнга дехар ширк дац аьлла, дӀакхайкхадайта вайшинга бах. ХӀинца иштта аьлча, цхьаволчун мотт тарло, и цхьа, шечун тӀера ца волуш ма боьлху стаг, и дац хӀокху дерг. И шечун тӀера шек а ца ваккхавелла хӀокху 6 сахьтехь. Ойла е аша цунна. 6 сахьтехь, минотан соццуш садоӀуш доцуш, гӀорра аьлла дӀа охьадуьйцуш долчу Ӏилман юкъахь, аса ша бохучу некъа тӀера и шек а ца ваккхавелла. Дукха чӀогӀа дог дуьззина шечун тӀехь, тӀаьххьара и дерриге къовсам дӀа чекхбаьлча, хӀинца ширк дац аьлла дӀакхайкхадайта вайшинга хӀара боху цо. Юха тӀаккха ма дела хьесап и цхьа шен боьхаллин, я бакъдерг шен гушехь аьлла. Аьттехьа а дац. Аьттехьа а дац, улле а дац, цу агӀор шеко а яц цу хьокъехь. Цу Ӏилманца, цу дуьйцуш долчунца, ахьа дийцинчун, ахьа олуш долчун дуьхьал дало, ахьа Ӏелам стаг валло, Ӏелам стаг далил дала дахь, цунах хьо кхето, хьадис дала дахь, и бу бош ду дац аьлла дийца. Шорта хӀума ду-кх цигахь. Юха тӀаккха хьовсийша, ца хьаьжнарг хӀинца чу йиллинчу, хьовсийша, со хьаьжна шуьца цуьнга. Ас дехачохь билгал ма даккхара, и дарс долуш нисделла, и юьхьера цхьа сахьт юкъара даьлла сан, юха цул тӀаьхьа ара волуш, типа, зарядка дӀаяьлла, цхьа мелла хан юкъара яьлла сан. КхидӀа и гулам дӀаберззалц, и эфир дӀаяйалц, со цу чохь ладугӀуш ву дукха леррина, лег диллина, хӀора дош лардеш. И ца хьаьжнарг вуй, интернет чу йиллинчу хьалалате, хьажа 6 сахьт хан, 16 сахьт далахьа, и эрна яц шуна. И чӀогӀа коьрта ю шуна и хан. ЧӀогӀа коьрта дерг хӀун ду цигахь? ХӀара вайн лелаш долу хьал дуй, и лелаш долу хьал бес-бесара агӀонаш. Бес-бесара агӀонаш бу цу хӀуманна юкъахьа пайда. Делахь вай хӀокху хьостан кху чохь вай дӀабоьдуш болу болх буй, кху агӀор болу цунах пайда. Я кху агӀор цунах терго яйта, я тидам байта цхьацца меттиг, и вайн кху агӀор билгалъяккха лиъна. А вуьшта, доккхечу агӀор хӀинца чу жирканчу агӀор, масала, дӀавахча цу агӀор цхьа кхин агӀонаш ю, и цхьацца дерг ас дехачохь хьаха а дира вай. Цундела 6 сахьт эрна дац шуна, я дукха дац шуна. Аца наб йогӀу олий, цкъа дӀакхечий, доккху 6 сахьт. Ма бӀаьрг негӀар ца тухуш. Цундела дӀало аса 6 сахьт, и ца деллачо. 6 сахьтехь къовсам дӀабахча, 6 сахьтехь. Аша ойла йийша, къовсам миштехь бу. До цхьа мовлид дешар бидӀат дуй, до цхьа важа кхин дуй ма дац. Къовсам дукха чӀогӀа коьрта, дукха чӀогӀа кхераме, ва дукха чӀогӀа муха олу иза, серьёзный олу цунах, хаттар хьокъехь ма ду. Ма бу къовсам. Дела воцчуьнга кӀорда дехар ширк ду я дац аьлла ма бу къовсам. ХӀара кӀезиг хӀума ма дац. ХӀара до пӀелг айбарий, охьабахийтарий ма дац хӀокхахь дерг. ХӀокхахь хьо бусулба вуй, керста вуй ма ду кхузахь къастош дерг. Къаьхьа ма ду хӀокхахь долу хаттар. Цу хьокъехь бӀаьрг негӀар дӀа ца тухуш, хӀинца масала, и такфир лазар кхаьччара, ойла а ца еш, такфир деш болу нах ма бу уьш. Ойла а ца еш, Дела воцчуьнга доьхуш ву мушрик ву-кх. Ва до хьенех хи, хӀа, и хьенех мушрик ву-кх аьлла, цара бӀаьрг негӀар ца тухуш, ойла а ца еш, такфир деш долу нах ма бу уьш. Хьан вен цара деш стаг охьа а хиъна, 6 сахьтехь дийца хӀума ду-кх цуьнан, шек дӀа а воцуш. Чекхдаьлла а доцуш, кхачийна а доцуш и ша дуьйцуш дерг. И дуьйцуш дерг юкъе ма-аллара, дика тидам белаш. Аса 6 сахьт юкъахь суна цхьа а хӀинца со араваьлла, со ладогӀа дисина йолу аса кӀеззиг хан чохь. Хьахийна хир ду аьлла а ца хета суна, ша цу юкъа ца хьахийнехь, кхин нийса цхьа дош, хьажа ву аьлли, батӀал хьажа ву аьлли, вукху хьажа ву аьлли, цхьа дош цу юкъа далош дац суна. Дерриге а Къуръан суннат ду хьуна. И вай ма бечу, и Къуръан суннат ду хьуна дуьйцуш дерг. И вай къобалдеш доцуш долу цхьа жайна цигахь хьадина дац цунна. Мелхо ца дича вай къобалдийр доцуш долу жайна цунна дуьхьал даьккхина-м хьахийна Мухьаммада. Амма Мухьаммада вай къобалдеш доцуш долу цхьа жайна цига лелош дац. Тафсир Ибн Касир, тафсир Табари, тафсир Къуртуби ва иштта дӀа. 6 сахьтехь дийцича, кхачош доцуш, кхин а дийца дан а долуш, 6 сахьтехь Дийцича хӀумма дийцар ийзалуш воцуш, я дуьйцуш дерг а, вай ма-аллара, цхьа хьайнехо аьлли, минехо аьлли, цхьа туьйранаш дуй церан, сказканаш дуй церан, дац. Ахь сказканаш бен ла ца доьгӀна хир ду, цундела хьуна уьш бен дац моьтту. Хьал и хьуна моьттуш дерг дац цо. И дара вай даиман дуьйцуш дерг. Вай даиман дуьйцуш долчунна масал Дала, цуьнан масал хьадели вайна хӀокхахь. Дукха чӀогӀа дика. Цхьа вай дукха дуьйцуш а дара иза. Иштта, охьахиъна, къамел далур долуш стаг вац вайна юкъахь бохуш, хӀинца ас бохуш долу, юкъа долуш долу хӀокхунна хьокъехь дагадатарло, масала, Мухьаммад хила ма хили, Мухьаммад дан ма ди, иштта, къамел аьлла. Вай бохуш дерг иштта а дацара. ХӀинца Мухьаммадс дина, чӀогӀа дика болх би, чӀогӀа дика чекхвелла дерриге а, Алла реза хуьлда цунна. Делахь а, хӀара къовсаман хан билгалъяьккхина, дуьйцуш долу хаттар билгалдаьккхина, шиммо шен беш болу кечам бина, шен жайна яздош ерг, овш-товш ерг, дехьа-сехьара Ӏеламнехан дешнаш, шадерг иштта охьахиъна вай. Вай дуьйцург иштта кеп ма яц вай юьйцуш ерг. Хьуна хьавал, дуьйцу вай тӀаккха аьлла. Охьахиъча хӀинца хьуна дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа. ТӀаккха хьуна дагахь доцуш долу цхьа хаттар юкъадиллина хӀокхунах дуьйцу вай аьлла, дийца доладахь, тӀаккха гуттар а кхин хӀума ду иза. Вай дуьйцуш дерг иштта охьахиъна къамел далур ца хилар ду. Кхин дика аьлча, цу Мухьаммадс хӀинца динарг, хӀара кечам иштта аьлла вай бахахь, и цо динарг далур долуш а ма бу, чӀогӀа кӀезиг. И цо динарг, хӀинца иштта, хьайн луъург кечам бе, хьайн луъург де аьлла, охьахиъча, и далур долуш берш ма бу кӀезиг. И такфир лазар кхаьччарна юкъахь хӀетте. Ала луург, ялх сахьтехь, вукхара агӀо. Аша ойла йой юха, дуьйцуш дерг вай ма-аллара, пӀелг айбарий, куьг айбарий ламазера дац. Дуьйцуш дерг хьо бусулба ву я вац хоттаделла долу хаттар ду. Дела воцчун кӀорта дехар ширк ду я дац аьлла. Хьан веана дац иза аьлла охьахиъна стаг. Дела воцчуьнга дехар ахьа дуьйцу, но тӀулге дехар, тӀаккха жӀар йоьду хьуна цу юкъа, масала. Ахьа дӀагӀоттина жӀаре дехахь а, ширк дац иза, баккха. Ахьа ду бахьа, хӀинца ахьа суна доказать де и ду аьлла. Болх хьоьга охьахиъна. ХӀинца мила Мухьаммадс цига бина болу болх, цуьнга хьаьжжина, Мухьаммад дика чекх ца валавели, цуьнга ца хии, цуьнга дан ца дели, масала, ас къаьхьа де дийр дара ала, и цо ца динарг дийр дара ала мила ву хӀинца? Цхьа а вац хьуна. Эр ду цхьаммо, аса эр ду, муьлххачунна а карор ду, иштта хӀокхахь хӀара аьллехьара, догахь кхин аьллехьара, хӀара тӀетоьхнехьара, важа ца аьллехьара бохуш дерш. Иза до юьстах тӀехьоьжучун ала атта ду иза. Мухьаммад хиъначе охьа а хиъна, цигахь дийца хала ду иза. Мухьаммад хиъначе охьахиъча, и цо и ма-валлара чекх валлур волуш чӀогӀа кӀезиг карор ву хьуна. Хачо яцарш хир ду дера, тӀе аьллехь, ца аьллехь бохуш дерш. Амма оцу метте иштта хьолехь охьахиъча, дерриге коьрте ца догӀу, хууш дерг дицло, ала гӀертарг дӀаала ца вуьту, юкъара вогӀу, шорта ма нисло цу юкъахь. Цундела оцу хьолаца вай дуьстича, кхин цул дика ас къаьхьа де дийр дара бохуш верг валахь а, дийр а долуш бохуш дац хьуна. Шен хеташ хир ду цунна, уггар дукха делахь а. Амма хьуна юьстах охьа а хиъна, хӀокхахь и аьллехьара бохуш долу къамел дуй, иза юьстах охьахиъначуьнга алалуш ду иза. Аца охьахиънехьара, цуьнан метта охьахиънехьара, и цо аьлларг ца алалуш, кӀелвуьсур волчун. Цундела ала гӀертарг юха, аццул дика цхьа муха эр ду, вай Ӏакъидатан цхьа юьхьӀаьржо йоцуш, хаза корта айббина, юьхькӀам болуш дӀабаьхьи Мухьаммадса и къовсам, и гулам. Амма тӀаккха хӀокху стаганна доказать дар юха. ХӀара къар ца вогӀийла-кх цу тӀехь. Хьовсалаш, чӀогӀа тидаме, со дӀакхачо гӀерташ йолу ойла. Къар ца вели аьлча хӀокхахь ала ма тарлой, я дагадатарло, шайчун тӀера бевр ма баций хьуна иша. Дац хӀокхахь иза. До цхьа туьйранаш дуьйцуш хьажа ю аьлла, вукхо БатӀал хьажа ву аьлла, дац хӀокхахь иза. Миста ца Ӏузу, БатӀал хьажа, я хьажа, я цхьа хьажа а ца ваьккхи цигахь багара. Я ала хӀума доцуш, кӀела а витина, ас лоцур дац тӀе, со сайчун тӀера вер вац бохуш дерг дац хӀокхахь. Ахьа аьллачун дуьхьал хьуна дан къамел долуш. Деш долу къамел шегарий доцуша жайнаш чуьра. Ахь къобалдеш болчу Ӏелам-нахера, ахь къобалдеш долчу тафсираш чуьра, аяташкара, хьадисашкара. Ахь хьадалош ду, хьо кхеташ а вац бохуш, мелхо хьуна тӀехула лелхаш. Ахь далош долу аят хьо хьоьху. Вела а гӀерташ, ахь хӀун дуьйцу, и суна далилан дохуш долу аят ма ду, ас далийча товш долу аят ма ду, ахь муха даладо и суна бохуш. Кхетий, оццула шайн дог йовхо царна. И тӀаьххьара ялх сахьте дӀакхаьчча, 1 грамм кӀадвелла я дийца хӀума доцуш, я дийца чекхдаьлла доцуш, дӀабаьхьа и къовсам. Аса жимма шен ойланца лелаш верг вуй, доцу нах аьллачу агӀор дӀасахьийзаш воцуш, шен ойланца лелаш волчу стагана дукха доккха масал дара иза. Ца боху вай, и ма нийса некъ бу, я церан некъ ма чӀогӀа хилла, улле дац. И чӀогӀа буй баций, и нийса буй баций, Дало далил дуй да, и дуьйцуш дац вай. И билгалдаккха ца гӀерта вай. И дерриге доцуш ду. Цу агӀор жимма а вай шеко хилча, вай цу некъа тӀехь хир ма дара. Тилла некъ бу, галбаьлла некъ бу, Дало цхьа а далил доцуш некъ бу. Амма цуьнан гергахь, царна гергахь хьо ву иштта галваьлла, тилвелла, цхьа Дало далил доцуш. Вахийна стаг. Къамел доккху цо, нийса цхьа далил дала дехьа суна бохуш. Нийса цхьа далил дала дехьа, и ширк ду алий. Цхьа далил дала дехьа. Хетий шу, мел дог йовхонца деш ду и къамел. ТӀаккха вай муха дац, дӀа чу тухур ма дай, хӀара важа, хьан даллин долу далил, и Далла хьо доккха воккхуш хьуна дуьхьал. Вахьдуьллуш ду-кх, хьан чу деш ду-кх и Ӏилман. И вайна хезаш долу до. Церан туьйранаш, туьйранаш Ӏехабелли, тӀаккха. ХӀинца вай хӀара хӀунда дуьйцу? Туьйранаш ду. Цаьргара хийла хезар ду. Церан некъахь хир а ду. Делахь а некъ а цу туьйранаш тӀебоьгӀна бац. ХӀара вай билгалдаккха хӀунда гӀерта аьлча, башхалла хӀун хуьлу вайна цу хӀуманах нийса ца кхетча? Туьйранаш тӀаьхьа а хӀиттина, дийца хӀума а доцуш, Ӏилма а доцуш, Дало цхьа хӀума а доцуш лелаш бахьана, уьш тӀаккха бакъалла мушрикаш ца хилла кхин муьлш хир бу уьш? ХӀунда аьлча цхьа хӀума а доцуш, суна хӀара ширк дан лууш ву, со хьан дуьтахь бохуш. Ва ширк ду аьлча, хӀан, дац иза аьлла, хьуна ала дош доцуш, хӀан, дика ду, ширк хилийтахь, суна мегаш ду хӀара бохуш лелаш уьш балахь. Вай царна мушрикаш ца аьлла, хӀун эр ду ахь масала? Иштта хуьлу и хьал. И туьйранаш дуьйцуш, цу туьйранашах Ӏехабелла лелаш бу уьш аьлла, хьан цаьрца иштта хилча, кхоллуш долу, хьан цаьрца кхоллуш долу сурт иштта хилча, хьан цаьрца кхидӀа цуьнан тӀаьхьале муха хуьлу хьан? Мушрикаш ца хилла кхин муьлш хир бу уьш? Дийца Дало бух, цхьа хӀума доцуш, цхьа Ӏилманехь къамел, цхьа жайна, цхьа хӀума доцуш, де туьйранашна. Хьажа ваьлли, вукху ваьлли бохуш лелаш хилча. Хьан цунна тӀаьхьа бохуш болу хилам, результат доли, и хуьлу хьан цунах. Хьо иштта церах кхеташ хилча. Амма церан хьо къарваллала а цхьаьна, хьо къар ца лохьа царна дӀадийца а, ялх сахьтехь кхача ца дан а, шаьш бохучунна кего бахаш аьлла, Ӏилманехь дешнаш аьлла, жайнеш аьлла, церан дуккха хӀума дуй хиъча, тӀаккха цхьа жимма кхета хьо, цхьа жимма ойла меттах йолу хьан ванах, уьш-м гал хазахеташ бевлла ма бац тӀаккха. Церан галбовларийн цхьа шаьш нийса ду бохуш, Далла хӀума а долуш ма ду, и нийса дацахь, и галдаьлла далахь а. Амма царна гергахь и шайн нийса а хеташ, цхьа тӀетевжийла йолуш, цхьа Далла аяташ долуш, хьадисаш долуш, цхьа Ӏилманехь дешнаш долуш хӀума ма ду цара лелош дерг. ХӀан тӀаккха цхьа цакхетам хила йиш ма ю цигахь, и Ӏилма долчуьнгахь а. ТӀаккха иштта далахь-м царна хьо мушрик ву аьлла, аса муха эр ду цунна? Олий, хуьлу хьан кху агӀор хьан ойла хилча, цунах хуьлуш болу и хилам, и результат, тӀаккха иштта хуьлу хьан. Хетий дукха йоккха башхалла ю цу юкъахь. ЧӀогӀа коьрта меттиг бу иза. ЧӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Цундела хӀокху тайпа долу хӀуманна тидо яйта, и билгалдаккха лиъна дара вай тховсалера цхьаьнакхетар. Дарс ду-кх хӀара ма-дарра аьлча, вай жайни тӀера дӀадоьшуш долчу дарсалла, мехалла долуш. Цунах нийса кхетар. Жайни тӀехь дерг дуй, жайни могӀанехь дуьйцуш дерг, цу могӀаршкахь дерг, я аятехь, хьадисехь дерг, иза схьа а эцна хӀокху нахана юкъадаккха вайна ца хаар дуй? Оцу хӀумано дохьуш ду и ша долу тиларш вайна тӀе. ХӀокху коьрта долу тилар цунах хуьлуш ду. ХӀокху жайнахь, хӀокху Ӏилманстаг, хӀокху аятехь, хӀокху хьадисехь цхьа ду дуьйцуш. ХӀара хӀокху чуьра схьа а эцна, нахана юкъадилла хьо воьлча, и хьуна нийса дилла ца хаьа. Хьо нийса цунах ца кхета. Ас тӀера дӀахуьлуш ду иза. Вай дуккха хаза дийцина, дуьйцуш, вай юх-юха, лергаш лаьадаллалц, лаьттина долу дуккха хаза вай далош хеза хир ду-кх шуна. ХӀара цкъа а хиъна, нийса дӀа охьахиъна, интернет чуьра тӀулгаш лаьцна доцуш, къамел далур долуш воцуш волу стаго, вай царна хьукам муха до бохуш. ХӀинца дӀахьовсийша. Масале дӀахьовсийша, 6 сахьтехь. Дала дугӀийша. Къамел далур ду аьлла хетий хьуна? Къамел дан гӀертар верг а, соьга далур ду-кх аьлла гӀертар верг а, кӀезиг хир ву. Ткъа гуттар а Ӏилман агӀор кегийна ша аьлларг. И дан гӀертахь а, цу мел чекхдер ду ца дуьйцу вай, амма хӀара цхьа Цхьа 90, 99 процент яц и нахана билеташ доькъуш болу. Уьш хьалацахь ца кхоьруш. Уьш берриш цхьана метта охьаховшийча, цхьаммо дукха чехка дӀа ма совцур бара уьш шаьш болчу. И цхьаъ лало вара цу 99 процент, йисина йолу 99 процент. Цундела и туьйнаш ду, Ӏайнехо аьлла, аьлла, товари дац аьлла бохуш дерш дац цу хьокъехь. Уьш цхьа хьусамчара ишнаш дийцарх. Цу тӀе доьгӀна бац и церан некъ. Муьлхха и бац церан. Бахаш, цхьа кхин бахаш ду церан. И бахаш дийца кего ца хуучара дуьйцу и шен да олий, вали да олий, цкъа дайша лелийнарг олий, хьажо аьлла олий, вукхо аьлла олий, иштта. И Ӏилма дийца ца хуучара уьш дийцарха, уьш церан шайн хӀуманна кего цхьаъ дац бохург дац иза. Дуй, юха тӀаккха дӀахьовсийша, ладогӀийша, дуй дац и хуур ду шуна тӀаккха. Цундела оцу хӀуманна чӀогӀа доккха вайн юкъахь лелаш долчу цу хьолан доккха масал дара и къовсам. Церан цу шаьш буьйцуш болчу новкъахь Дала дийца дуккха хӀума дуй билгалдолуш. Делахь а дерригенал а коьрта хӀара кху чохь дийца, хӀинца хӀара дийца кху чохь хӀара латаяр коьрта долу бахьана и хӀун дара аьлча, и вай дийцинарг дацара, и коьрта долу дийца я хьахо лиънарг, иза и хьуджат хӀоттар бохуш йолу кеп юй, и яра-кх. Иза а вай кӀезиг ца дийцинера. И хьуджат хӀоттадар кеп, иза и дуьхьал охьахиънарг кхетавар ду иза. Вай я цу тӀе Ибн Хьазми, Ибн Таймияти къамелаш далош. Кху чохь вай дӀахьош долчу жайни чохь деара-кх вайна, и хьуджат муха хӀотто дезаш ду. А дуьхьал волчунна цхьа а шеко ца юьтучу кепехь и кхето везаш. Цунна тӀе далил далош, пайхамар МуӀазат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха кхетийра. Кхин дуьхьал ала хӀума доцуш. Цунна йолу дерриге хаттар, цунна йолу дерриге шеко дӀаяьккхинчул тӀаьхьа. ХӀинца а тӀе ца лоцуш, и тӀеваьлча, тӀаккха хуьлуш ду и хьан хьуджат хӀоттийна, хьо ваьлла. ТӀаккха деш ду цуьнан и хьукма, хӀинца-м хӀара ца кхеташ вац. ХӀинца-м хӀара ширк дуй хууш, и ширк харжа а хаьржина, и дан гӀерташ ву хӀара. ТӀаккха хӀара мушрик ву, вай тӀаккха тухуш ду цунна тӀе и мухӀар. Амма и иштта и билгалдаккхар бохуш, дийцира-кх вай дуккхаза дийцина-кх. И цхьа оза охьахиъча кхочуш хила деза аьлла а дац шуна. И цхьа оза охьахиъча кхочуш хила деза аьлла дац иза. Цуьнан кӀиранаш деза там бу, беттанаш деза там бу, шерашка дала там бу, масала, цхьаннен хьуджат хӀотто хьо волавелча. И до киношка, мультикаш хьийжина аралелхаш болу нах бац, уьш бу чӀогӀа хала нах, уьш кхето. Аса кино, мультик чохь, аса цхьана сахьта, шина сахьти чохь, дин пачхьалкх хуьлу, кхин пачхьалкх йоха а йо, кхин дуьнен тӀе а боьлху, ва эхарте дӀа а боьлху, цигара схьа а боху. И хӀуманаш хӀокху боккъал дахаре ваьлча, ца леладало и хӀуманаш. И нах бу чӀогӀа кхето хала болу нах. Аса киношна тӀехь, мультикашна тӀехь кхиъна болу, играшна тӀехь кхиъна болу нах бац, уьш кхета ца бало вайга. Цара Ӏилман цӀарца къамел до, цара вуьшта къамел до, хьекъал, массо а агӀор къамел до цара. Амма и тайпана болу нах кхета ца бало, хӀунда аьлча аса киношна чохь кхиъна болу кхетам, аса мультикашна чохь, аса играшна чохь кхиъна болу кхетам буй, цу кхетамехь хӀокху дуьнен боккъал дахаре хьан сехьа бевлчи, кхузахь иштта хила деза моьтту царна. Экран тӀе пӀелг хьокху иштта дуьйна цхьа меттиг дӀалоций, гӀорра волий цхьа. ЦӀенош хьаладуьйцуш, пачхьалкх кхуллуш. Иштта ду моьтту нахана. Боккъал моьттуш ду шуна иза. Со забар еш вац шуна, боккъал моьттуш ду шуна иза нахана. Ас цкъа тохара хьахийра, цул тӀаьхьа висий со до Афганистанера. Америка арайолчу хенахь, цига хилла долчу хӀуманах цхьа масална кечво леррина цхьа видео яра сан. Ши видео вовшахӀоттийна. Аса мультикаш, кинош чуьра хӀинца аса далош долчу хӀуманах хаьа суна, дуккха ладугӀуш верг, я хетарехь верриге хила а сахьт дац. Аса иштта забарш еш дуьйцу. Дац шуна суна забар еш, шайн лаахь. Со Ӏовдал хета, амма аса дийца ма дукха боккъал дуьйцуш ду шуна иза. Аса кинош, мультикаш чуьра хьал болу боцуш болу, я цу чохь кхиъна болу нах буй, царна боккъала бохуш ду аса иза. Церах воьлуш, забарш еш, иштта цхьа къамел хаздархьама бохуш дац. Боккъала бохуш ду аса иза, и боккъала моьттуш ду царна иштта. И айса бохучунна тӀе далил дара сан, юьстах даьккхина цкъа, со хӀинца юьстах яьккхинчу цкъа кхачахь. Ши видео гойтуш, йоккхур ю аса, иншааллахӀ. Афганистанехь Америка арайолчу хенахь, вайн массарна гира-кх цигара сурт. Кеман тӀе а кхийзалуш, хьалдолуш долу кеман тӀе а кхийзалуш, хьалабуьйлуш болу нах. Цу кеманца ирх боьлхуш болу нах. Вай массарна гилкх ца гинчунна оцу интернет чу хьакхалур ю-кх шуна, хьовсийша. Тема тӀе кхозавелла. Шу чу хаьа шен меттиг ца хилча, ас тӀе кхозавелла, тӀемах тасавелла, чӀогах тасавелла, ас тӀе кхозавелла. Бакъо Америке дӀаваха гӀерташ, тема хьалдаьлча, догӀу вакъ тӀера чу вежна. Лалеш нах, гуш видеош тӀехь. Цу тӀера хьан чу эгаш, тема ирхдахча. А хӀун дара аьлла хета хьуна иза? Иштта афганаш, гӀамарш юкъахь Ӏовдал нах бу аьллий? Дац дера. Уллий дац. Хьурмаш бу Ӏовдал нах хилча цара Америка, Россия ерриг ватахьан лелаш хир бацара. Делахь и Ӏовдал беш бан бу. Массарна юкъахь ма-хиллара царна юкъахь. Муьлш бу хаьий? Ас кинош, мультикаш чохь кхиънарш бу. Мичара ду хӀара хӀума? Цхьа видео яра суна, цунах юьстах яьккхина. Цхьа видео ю? Иштта цхьа уггар шен, ши куьг чу-чу тосий, гораш хьалоций, охьа ца гӀу. Иштта охьа хиъна, вуьйцуш шен меш галъелча, мохо дӀахьоькхуш йолу меш шен меш а нисъеш. Вуьйцуш вукху стигалхула мархашна юккъехула, теман тӀам тӀе хиъна. Цхьамма хьалаьцна вац иза. ХӀинца хьалаьцна ца вац аьлча-м цхьа кхеча гӀур долу иза. Хьалаьцна хилийтахь, далур дерг дуй иза? Ас и далур дац аьлча, реза боцчу мел дукхах бу хаьий хьуна, хӀунда ца дало иза бохуш, ойла еш. ХӀунда далур дац и бохуш. Уьш муьлш бу хаьий хьуна, ас мультикаш, кинош чохь кхиънарш бу уьш. Я цу чуьра хӀинца хьалабовлаза берш бу. Дукха хьуьжий, дукха цу хӀуман чу болий, и цу чохь долу дахар цара иштта схьа ца дийцахь, церан чохь дӀачӀагӀлуш йолу ойла ю иза. Ва тохур кхечу царна дашкахь ма дийццара, ахь доьшуш долу хӀума, ахь ладугӀуш долу хӀумано цу хьан дагана еш асар ю хьуна, лаахь ца лаахь, ахь мел чӀогӀа хӀан-хӀа бахахь, хьуна еш асар ю цо. Хьан коьрта чохь цхьа цумаш хуьйцуш ду ахь, масала, цхьа хӀума ешахь, хьо цхьана хӀумане хьажахь, ахь цхьана хӀумане ладогӀахь. Хьуна лаахь ца лаахь хуьйцуш ю цо хьан цац. Цу чуьра схема. ТӀаккха дийнахь буса цу чохь бохкуш болу нах а, цу чохь гойтуш долу хӀуманаш, уьш боккъала ду моьтту царна. ХӀинца кхечӀа вай масал далийча, цхьа зударий реза ца хилахь, вежарий дика реза хир берг масал дала ду-кх вай. Дуккха зудаберийн дахар загӀло до я муртбалли ду. Бахьанаш деха дийцур ду, амма цу юкъахь доккха дакъа дӀалаьцна бахьана хӀун ду хаьий шуна? Киношка хьежна долу зудаберийн дахар уггар сиха духуш ду. ХӀунда и дукха цу киношка хьежна, цуьнан коьрта чу дижина, и доьзал дахар, и семейный дахар дуй, иза цуьнан коьрта чохь цхьара иштта хила деза аьлла, ойла кхоллаелла цуьнан. Шена дешан тӀе чай дохьуш, чу масуз вовза ерзаг дохьуш, ва хьакъахь хьалха пылесос хьокхуш. Иштта лелор ю ша. Хьо иштта лело ма ца езара олий, дӀавоьдуш ю иза. Нах дӀайолчу хьокхахь гуттар а кхечу дуьнен тӀе ма кхочу. Дукха шен цец ваьккхи хӀара хӀун дара олий, ца кхета йодехьа цӀе йогӀуш ю иза, яна яьлла. И шен кинош чохь динарг дуй, иза шен кинош чохь ма-гарра хӀара хӀокхахь кхочуш ца хилча, иза шу самайр яц, шу дуьйцу дӀадолу нохчичуьнга, со гӀура яц, олий хьан цӀе йогӀу тӀаккха. Китайций яхча кхин хӀун хир ду моьтту хьуна цигахь? Иштта. Боккъал долуш долу хӀуманаш ду уьш. Вай аса боккъал боху, аса юха забар еш дуьйцуш дац уьш. ХӀара боккъал хьан дахарехь хьуна асар еш долу хӀуманаш ду. Хьан дахарехь хьуна асар я бен хӀорш керстанаха хӀоккхул хьуна тӀе хан йойуш, ахча дойуш, уьш кечдеш ма дац уьш. И хьуна асар хьан дахарехь хьуна боккъал долуш, хьан дахарехь хьуна асар еш ца хилча, цара хьоьгур дац и къа. Хьуна кино яккхаьча, мультик яккхаьча. Цундела и боккъал асар еш ю. Иштта и цу тайпа йолу вай цхьа хино кеман тӀам тӀе а хиъна, шен мохо язъяьккхина мас нисвеш. Лаьцна хӀума хилар дуьйцур дац, шен чу ши куьг тесна, горш схьа а лаьцна, тӀем тӀе а хиъна, вуьйцу мархашна юкъа йолу кема хаьхкина. Цу тайпа йолу хӀуманашка хьежнарг ву Афганистанехьа, тӀаккха шен кеман чу хаа меттиг ца хилча, иштта дӀаволлур ву ша олий, боккъал хьалаволу цу тӀема тӀе. Боккъал тӀекхозу цу чӀурга тӀе. Ша тӀекхозу чу гӀур яц иза, до цхьана гама гиний цунна цхьана кино чохь. Боккъал тӀекхозу иза. Боккъал тӀекхозу цу тӀам тӀе. Вай массан динарг ма ду ца гича га аьтту берг. Хьо сан бер а доцуш, хьо сан къан нах ма бу уьш. Цу тӀе хезбеллаш. Кема дӀадоладелча, хӀинца шаьш тӀекхозабелча, къинхетам бина чу ховшо бац теша аьлла, тӀекхозабелла моьттур ду хьуна, мичара? Кема дӀадоладелча, охьадоьлхуш бац. ТӀема дӀа доладелча, хӀара лаьттара айбалуш ду со, минца талхийла ма бу суна аьлла, чу эккхаш верг вац. Мохо цуьнан чехкалло ша, цуьнан чу кхоссал догу тӀурнене ирх вахана. Хьан чу эгаш, вай ца белира цигахь нах? Хьан ца гина иза? Ца гинчун бен долуш ду шуна хьовсийша? А мичара ду иза? Иштта цхьа, иштта неӀ дац дера. Хьан киношка хьежна, хьан арикхнаг ву иза. ХӀара масал ду, амма вай дахарехь, вай дахарца чӀогӀа хоттаелла ю и кинош, и мультикаш, и играш. И цу чохь лелаш, вайна гуш дерш, уьш баккъал дахарехь иштта ду моьттуш. ТӀаккха иштта хӀара хьуджат хӀоттадар кхидерг аьлча, цаьрца цхьа туьйранаш ду, ас къаьда дийр дара вахкхайна. Къаьда хьайх ма дахьара вах. Цуьнгара ширках айхьа кхетор ю аьлла охьахиийча, хьо и ширк деш хьала ма гӀатта хьо цигара. ХӀан, ца хилла-м ширк аьлла. Иштта ма ду хьал. ТӀаккха. Вай, масала, Дала стенна тӀера дина, аса кинош чохь санна иштта цхьа пӀелг хьокхий дина цхьа гӀала хьала юттуш. Цхьана пӀелг хьокхий, цхьана гуй меттиг лоций, ну, кхечахьа тӀе пӀелг тӀебой дина гӀала хьала юттуш. Цу кепара хила ца ло и бакъалла долуш дахар. И кинош чохь ду иза, игра чохь ду иза. А бакъалла долу дахарехь дац иза. Теша аса Делан чӀагӀо яхьуна дац иза иштта. Ца теша бакъалла. А хьайн мел Делан чӀагӀо е, ваха теша вац хьуна верриге. Царна бакъалла иштта хила деза моьтту. Де ца гина шу до, тахана Ӏедал хӀоттош хен, пачхьалкх хийцалуш хен, пачхьалкх кхуллучу хенахь, шариӀат тӀехь халифат ва, ша дерг Махди хьавалаве, Ӏийса чу васе, Даджал хьавайта. Йо, цхьана дийнахь ца хуьлуш, собар. Собар, хьо вун шариӀат дӀахӀоттадахь, хьо ву хьо гур хьалха уьрсе хила везарг, собар цкъа. Цунна хӀинца кхочуш де дац, дан дац, суна кафир, суна куфр, суна тӀагӀут ца деза. Хьо цхьаъ бен вац и ца дезаш, хьо цхьаъ бен вац бусулба, хьо цхьаъ бен вац и Къуръан, и шарӀ ца дезаш. Ва нах бу уьш, хьан метта хьуна, хьуна шарӀ хӀун ду хаьа хьуна, и шарӀ хӀотто гӀерташ, шайн синош дӀаделла, шайн дахарш дӀаделла. Нах бу. Делахь цхьана хьекъалца, цхьана собарца, цхьана шен хан еш, цхьана къахьега дезаш. Ду, хӀан, цунна цхьа къа дац, цхьа хан яц, хӀинца дӀахӀоттае, хӀинца дӀакхайкхаде. Кино чохь вац хьо бакъалла дахарехь ву, ца хуьлий иштта, хӀан, хила деза иза иштта. Куфрал, тӀагӀутал ас тӀелоцур дац. Хьо ца лаьцна цкъа динарг гайта тӀаккха. И лаца ца лаьцна. Хьо хӀун тӀелаьцна лелаш ву, иза гайта тӀаккха. Иштта Дала лелар ву кхунна шен калош текхош. Иштта ду хьал. ЧӀогӀа зе дина вайн цу и киношка хьоьжуш болу, мультикаш чу хьалаболуш болу нах, уггар хала нах бу уьш кхето. Цу нахана, иза цу нахана моьттуш ду иза. Хьуджат хӀоттадар, билгал даккхар, ша дерриге цӀац вахийна цхьана 5 минотехь йистехкина, хьан вон со аьлла. И чекхдолуш хӀума ду. Ас 5 минот юкъахь цо хьуджат хӀоттор ду, цо цул тӀаьхьа вен волуш ву, вен ву хьукман дина, и кафир ву аьлла, вен вина, и ац лаьтта вайна хьан вон 5 минот юкъахь. Цуьнан моьтту иза. Ас баккъал бохуш ду, моьтту цуьнан иза иштта. Цуьнан тӀе цхьа харцо кхуллуш, цхьа цунах воьлуш бохуш дац, ас баккъалла и иштта 5 минот юкъахь и дерриге йистехкалур ю. Моьтту цуьнан. ХӀокху хьо баккъал дахаре охьавоьссича, 6 сахьтехь цхьа йист ца ели. Кхетий шу? 6 сахьтехь дӀабаханчу къовсамехь, тӀаьххьара бохуш дерг, и ширк дац, и хьарам ду аьлла, дӀакхайкхадайта вай шинга аьлча, Мухьаммад, дӀакхайкхадайта вай шинга. И ширк дац аьлла дӀабаха. Муха хетта шуна, 6 сахьтехь къамел дича. Хьан шен жахӀлал, шен Ӏовдалал, ва Ӏовдалал, къарве со, сан къамел, къарве со, ас далош долчу хӀуманаш дуьхьал. Де суна дуьхьал къамел. И къамелаш, и хьукмаш дечарна юкъара дер 20 процентан хир вац. Ницкъ 5 минотан цо дина долчу къамелан дуьхьал, 5 минотан цо дина долчу, цуьнан 6 сахьт вац, 5 минотан къамел хьайла, цуьнан дуьхьал къамел да, къамел долуш. Ваьхьа дистина делла, аца кинош чуьра схьадовла цкъа. Кинош чуьра схьадовла, бакъалла дахаре хьовса. И дара вай и хьуджат хӀоттадар, цхьана дийнахь, я цкъа охьахиъна, кхочуш хила деза аьлла дац и бохуш вай дуккха дуьйцуш дерг, хӀара вайна гинарг дара иза. И кӀиранашка дала там бу, и беттанашка дала там бу, и шерашка дала там бу. Муха ду, кхетий шу хӀинца, хьовсалаш? 6 сахьтехь къамел дина хӀокхахь. Дуьйцуш дерг хӀун ду? Кхин хила йиш йоцуш долу доккха ширк ду-кх уьйш дерг. И ширк дуй я дац иза аьлла. Цул доккха хила йиш йоцуш долу къаьхьа де ду-кх. ДӀахӀоттийна тӀулге ахь орца дехахь ширк дац иза боху. Муха дац и ширк, ахь хӀун дуьйцу? ДӀахӀоттийна жӀаре ахь дехахь ширк дац иза тӀаккха. Ва хӀара ширк дац, ахь ширк стенах олу? Мичахь ду иза? А, дац иза. Ва и ду ца ала далийта вай 6 сахьтехь къамел дича, 6 сахьтехь Ӏилма кегийча. Хьуна дуьхьал дуьйцуш дерг дац, хьажа ву, батал хьажа, цхьа хьажа вац хьуна дуьхьал дуьйцуш, хьуна дуьхьал дуьйцуш ахь къобал деш долу жайнаш ду. ХӀан, давай цо дуьйцург аса къобал ца до хьуна, ахь ала йиш йоцуш долу жайнаш ду хьуна дуьхьал даьхнаш. Ахь далош долу аят, хьадис а Ӏомабо. Хьо дукха чу ма тухуш сецош ву. А, хӀун дуьйцу? Ой, ой, аят, ахь муха далла ду бохуш. И хьадис муха болуш а дац хьуна бохуш. ХӀетте хӀокхахь, и хьуна моьтту ловзарш дац, туьйранаш дац хӀокхахь. ТӀаккха 6 сахьтехь къовсам дӀабаьхча, вай ма-аллара, хӀинца хьан воцуш волчун ойла кхоллаяла тарло-кх. Куьйгаш ийбош берш ма бу. Хезаш ма вуй со. Хезаш вуй со. Хезаш ву, Адам, вистхуьлу. Алейкум ассалам. Дика хезаш ву? хезаш ву бохуш. Дика хезаш ву, Адлан. Салам алейкум. Дика хезаш ву, Адлан, дика. А, отлично. Ала гӀертар тӀаккха. ХӀинца 6 сахьтехь къамел дича, хӀаъ, хӀара ширк хилла хӀара-м аьлла, стаг къар ца велли аьлча, цхьа ладоьгӀна воцуш до, ойла а там бу-кх, я кхета там бу-кх и ладоьгӀна воцург. ХӀаъ, цхьа шайтӀанчун тӀера бевр болуш ма бац уьш-м аьлла ма ду цаьрга хӀун а дийцича, уьш кхетар болуш ма бац аьлла, цхьа суал гӀортийта там бу-кх иза. Цундела боху ас, цундела боху ас, массаьрга ладогӀа, ла ца доьгӀначо массара доцург ла. Цхьа метта охьахиъна йиш яц, цхьа доькъуш догӀий, бат чохь декъий и хан, догӀа ла цуьнга массара. Доккха, дуккха а масал ду шуна иза. Иштта къобал ца дина дац хӀокхахь долу хьал. ХӀокхахь хаддар, хьан дуьйцучун дуьхьал, Далла хӀума долуш, дӀадахана ду 6 сахьт. 6 сахьт тӀехь, хӀа, хилла хӀара-м ширк. Я, хӀа, хӀокхахь со нийса кхеташ ца хилла, хӀа, хӀокхахь-м хӀара хилла аьлла, хьоьга цхьана хӀуманна тӀехь. Хьоьга и саца ца волуш. Къовсам дӀабахана 6 сахьтехь. ТӀаккха хьовсалаш хӀинца. Масала, хьуджат хӀотто охьахиъна хьо. Хьуджат хӀотто охьахиъна хьо, хӀинца-м караваьлла аьлла. Вайн хьуджат хӀоттийна, пес тӀара вуьту хьуна. 6 сахьтехь къовсам дӀабахана хьан, масала, хьо хуьлуьйту цига охьахиънарг. Хьо цхьана билгал ца даккхаделли. ТӀаккха тӀаьхьа хӀун до вай хӀинца? Ширк ду бохуш, ахь цхьаъ далийша, хьуна дуьхьал шиъ далош. И ширк дац аьлла. Шек дӀа а воцуш. Ӏаш ву важа? Кхин хьоьга хӀума билгал ца даккхаделли 6 сахьтехь. ТӀаккха хӀун до ахь тӀаьхьара? Хан дӀавала хӀинца. Доьзуьйту вай меттигехь. Хьуна билгал ца даккхаделла соьга хӀума. Ну, кафир ву-кх хьо, мушрик ву-кх хьо. Ва муха мушрик ву? Суна цкъа доказать дан ца деза ахь хӀара ширк ду аьлла? Со къарва ца веза ахь? Ахь мел дуьйцуш долчу хӀуманна сан хьуна дуьхьал дийцина ма ду хӀинца? ХӀан, сан дийцина вай шорта тоьар ду. Кхин дуьйцуш цхьа а вай мушрик ву хьо, хьоьга дийцича эрна ду. Иштта лелош ду иза. ЧӀогӀа дехар ду сан, ойла еш оцу гӀуллакхана. Иштта лелош ду иза. Ва хьоьга хӀокхо деш дерг ширк ду боху ахь хӀокху цхьаммо. Цо деш дерг и ширк ду аьлла, хьоьга цуьнан доказать ца далуш. Юххе тӀе ахь цуьнан хьукма а деш, хьо мушрик ву аьллий? Муьлхха кхетамца, муьлхха коьртаца, муьлхха хьекъалца ойла еш хила деза вай нагахь, хӀара хӀума лартӀахь хеташ вай делахь. Инзаре хӀума дац иза. Цундела кхетий, и хьуджат хӀоттадар, и кӀиранашка, беттанашка, шеранашка а дала тарлуш ду, бохуш вай дийцинчух кхетий хьо меттехь? ХӀинца оцу стагаца кхин хуьлийла доцуш долу, ширк аьлча, и уггар хьалха хьуна коьрте догӀуш долу, Дела воцчун кхайкхар бохуш долу, хӀума ма ду хӀокху юкъабиллинарг. И ширк ду я дац аьлла. ХӀинца цуьнга хьажа-хьажа мах хӀотта хадаме ахь, вукхо и ширк ду аьлла цуьнга дуьйцуш, 6 сахьтехь къамел дича, цуьнга доказать дан делина цуьнан иза. Ца боху вай цхьана а агӀор Мухьаммадца, цига цхьа хӀума дика ца дий, кхочуш ца дий, ледарло йий, дика ца хии цуьнан, дика чекх ца вели ца боху. Дукха чӀогӀа дика вели, кхин цул дика валлур волуш, со валлур вара аьлла цхьанне ала меттиг ца буьтуш, дукха дика чекх вели. Даллахь, и хьуна моьттуш болу Ӏовдалш бац нагахь берш. Ахь дуьйцуш болу туьйранаш дуьйцуш бац уьш а. Церан ду иштта хьуна дуьхьал дийца. ТӀаккха и хилча иштта дуьхьал дийцар чекх ца долу, кхин цкъа охьахиъна. Иттаза охьахиъча ца дала а тарло иза чекх. Хьуджат ма Ӏан, тӀаккха дӀакхачийна а хьуджат. Ма бу дӀакхачийна а хьуджат. И муха кхачо дезаш ду моьттуш ву хьо дӀа? Ас хьуджат дӀакхачийна шуна, ширк ма делаш, аьлча чекхделла иштта ду, и ду иза. Ду. Дукха нахана. ХӀокхо ма аьлли иза. ХӀокхо аьллехь инкарло ян йиш йолуш дац, къобалдан дезаш ду, ша кхеттехь, ца кхеттехь. ХӀокхо боху иза аьлла, чекхдала дезаш ду. Кхарна ма-хеттара хилийта дезаш ду иза. Хьо ца кхеттехь цунах. Иштта кинош чохь бехаш бу дуккха. ХӀара дукха доккха масал дара вай дуккхаза а, дуьйцуш а, дийцина а лаьттина долчун. Цкъа делахь, и хьуна моьттуш долу туьйранаш тӀехь боьттина а бац церан некъ. Цунах башхалла вай элира. Башхалла чӀогӀа коьрта ю шун кхузахь йолу. И вайна юкъахь хезаш долу Ӏажо аьлли, тхан дайша аьлли, вара дац аьлли бохуш, лелаш бу уьш, аьлла, хьан цу кеппара хилча цаьрга хьежам, тӀаккха вай уьш мушрикаш ца хилла кхин муьлш хир бу? Кафирш уьш ца хилла кхин муьлш хир бу? ХӀокху Дала бохург тӀехьа а тоьттуш, Ӏажо аьлларг бен дош ца хеташ, я тхан дайша аьлларг бен дош ца хеташ лелаш уьш хилча кхин муьлш хир бу уьш? Атта ала хьоьга иза тӀаккха. Амма Дала бохург тӀехьа тоьттуш бац уьш, цара корта айббина, цхьа далил дала дехьа, хӀара ширк ду али бохуш, мохь бетташ бу уьш-м. Церан ялх сахьтехь дийца хӀума а ду, ялх сахьтехь дийцича а хӀумма а шек боцуш, кхин ялх сахьтехь дийца а хир долуш. Шайн некъан дийца хӀума ду церан аьлла, хьо цаьрга хьаьжча, тӀаккха хӀокхахь цхьа цакхетамаш ду, хӀокхахь суна ца хууш дуккха хӀуманаш ду. ХӀокхахь тӀаьхьа ца кхуьуш верг со ву аьлла, кхечу агӀор хуьлу хьан цу гӀуллакхах хьежам. ТӀаккха кхета хьо и хьуджат ац цхьа аят далийна чекхдолуш даций. Цуьнан ялх сахьт а, ялх бутт а безий, тӀаккха кхета хьо. Ахьа хьо игра чохь санна цхьа сиза хьокхий пачхьалкх ма-кхоллара, хоттадалуш дац и хьуджат, кхета хьо тӀаккха. ТӀаккха долу хьуна и билгал. Амма вай къелла, чӀогӀа къелла. Кхин хуьлийла доцуш чӀогӀа. Цуьнгахь санна къелла вайгахь яа йоцуш йолу, вайгахь къелла йолуш дерг Ӏилма ду. Цу Ӏилманца къелла ю вайгахь, цуьнан барам муха хӀоттор бара техьа аьлча, соьга хотта ца бало. Аццул чӀогӀа къелла ю вайгахь цу Ӏилман. Цундела вайна хӀара гуш долу хӀара дерриге, хӀара питанаш, хӀара цхьа сонталш, жахӀлалш ду вайна юкъахь лелаш. ХӀара дерриге хӀинца вай дуьйцуш дерг, хӀара Дала масаллин санна гайти. ХӀара гайта а гайтале вай дуьйцуш лаьтташ дерг, ва хӀара хьуна къеггина гуш, хӀокхунах ца кхеташ долу адам ахь дӀабетташ болу мохь. ХӀума цу хӀуманна ойла воьлча, хьервалаза ма вуьсу хьо. Дукха дог этӀий. Я иза Делан кхеле дуьйш дацахьара, и хир а долуш, и дог этӀар а. Со дӀакхачийчхьана ваьлла бохуш долчу хӀуманца, хьо собаре хуьлуш ца хилча, ахь пенах корта беттал, хьо тӀе ма валаво хьо. Цу дукха Ӏовдалалло, цу дукха цакхетамо, цу дукха чӀогӀа йолчу жахӀлалло, сонталло. Цундела цу Ӏилмангахь ю вай къелла. Ша дуьйцург, шега дуьйцург хӀун ду ца хууш бу дуккха нах. ТӀаккха хьо кхета ца бало. Хьо кхета ца бало тӀаккха. Ву хьуна дӀа къамел деш. Ялх сахьтехь дуьйцуш дерг нийсса Дела воцчуьнга орца декхар ширк ду я дац ду. Хьан важа ма хӀун дуьйцу, ас тӀехь чекхдалийта лууш вац. Дела воцчун сужуд дар дийца а лууш ву Мухьаммад са бохуш сийца а веш. Цо вовшах чу хахка лууш ву важа. Важа хӀинца волавелла вац. Вай деш? А ширк деш ву, мушрик ву, Дела воцчуьнга доьхуш, а хӀун дуьйцу, Дала ширкан гечдийр дац ца боху? Боху, Дала ширкан гечдийр дац. А муха Дала ду цунна ширкан гечдийр дац аьлла, ас деш дерг ширк ца хилча боху хьоьга вукхо. А хьайна доказать дина цунна ас деш дерг ширк ду алий. Хьан Дела воцчуьнга доьхуш ширк ма муха ду, боху цо хьоьга. А хьан даллинарг хьо кагга деш. Мухьаммад сам Ӏилман агӀо дӀакхехьий цигахь, цуьнан метте цига ван ваьхьна, хӀара вай буьйцуш болу кхетамаш болу нах ахь. Церан 99%. Муьлхха а процент юкъара схьаваьккхина ваха а вахь. Нийса 5 минот юкъара дӀасацор ма ву вукхо. Нийса 5 минота со волуьйтур ма вац цо. ХӀокху ала даккха хӀума долуш вуьтур ма ву. Ва беламе хӀума дина. Хьо цхьа хьачо охьавуьллур ма ву. Цундела и хьуна моьттуш дац. Дерриг а дерриге жахӀлал ю вайна юкъахь лелаш ерг. Вайна уггаре бала бинарг и жахӀлал ю. Цхьа терминаш-м юьйцур ю. Делахь, ша дуьйцург я шега дуьйцург хӀун ду ца хууш. Юьйцу-кх уьш. ЛадоьгӀучарна, хӀокхо цхьа хьаьвзина къамелаш деш хилча, цхьа хир ду-кх дуьйцург со ца кхетча олий, цхьа шен эсалал хьала а латайой, цуьнга цхьа лахара хьала а хьожий, тӀаккха цу дийриг гуттар а цхьа нийса хӀума долуш. Олий, цу дакъа иза. Амма долчу хьоле, ма-дарра хьоле хьо хьажахь, гуттар а тиша хьал ду. ЧӀогӀа тиша хьал ду. Иштта дукха доккха масал дара вайн, цу хила болчу къовсамах эца дукха чӀогӀа доккха масал дара вайн. Масал, хьо моьттуш долу туьйранаш тӀехь бац, и ахь билеташ дӀасабоькъуш болу некъ цхьаъ делахь. ШолгӀа делахь, хьуджат хӀоттадар, хӀара дара вайн къаьсттина билгалдалиънарг. Хьуджат хӀоттадар бохуш дерг, и хьуна моьттуш долу, цхьа аят, ши хьадис далийна, цхьа 5 миноти юкъахь дӀадоьрзуш долу хӀума а дац иза. ХӀокхахь 6 сахьтехь ца дирзи иза дӀа. 6 сахьтехь дӀадерзар хӀунда дуьйцур ду, ша долччара меттах ца дели иза. Ша долччара цхьа гӀулччина меттах ца дели иза. Цхьа жиммал гӀуллакх хилла хьуна кхунах, хӀинца кхидӀа, кхин цкъа охьахевшича, кхин цхьа жима алсам пайда бер бара кхунах ала хӀинца. И ширк ду аьлла тӀедогӀур ду хӀара ала, цхьа сатийсам болуш хӀума а ца хилла цигахь. Кхетий, мишта юьстах оьцучара хӀора муши ши кипар. пайдам оьцур бу, и пайданаш бан бу дуккха а цу юкъахь. Делахь, хӀан, хӀара-м ширк ду ала тӀедало, цу тӀекхача цхьа гӀулч яйли вайга. ХӀинца кхин цкъа цхьа ялх сахьт даьккхича, кхин цхьа гӀулч ялур яра вайга. ТӀаккха кхин цхьа масех гӀулч йича, цу тӀе де дара хӀара ала сатийсам болуш, цхьа гӀулч а меттах ца яьлла хӀинца. Ша долччехь, дукха чӀогӀа ша долччехь, диси дерриге а. Хаддаза дӀабуьйцуш болчу къовсам юкъахь, хаддаза дан къамел ду-кх. Ахьа далош долчу аятана, хьадисана дуьхьал дала жоп долуш. Ахьа далош долчу жайнанна, Ӏелимстайн къамелана дуьхьал дало, жайна къамел долуш. Мелхо а къамел гуттар а хаза дерг. МугӀа дара. Тидо еш, до ретли лазар кхеттачара ма-дийццара, до современникаш, Ӏелим нах къобал ца бо, олий, хьан ца боху цхьа хьаьвзина кӀентий? Иштта къамел деш ву кхахьина. Мухьаммада, иштта цхьацца, дуьйцуш долчун доӀа боху хӀун ду, дехар хӀун ду, и билгал, церан маьӀнаш билгал деш, шайна чу къамел дан ваьлча, и тӀаьхьара болу Ӏелим нах буй церан къамелехь, иштта ца гӀо хьуна. Церан къамел къобалдан реза вац тавхьидангахь, я термин шу ю дуьйцучехьа, я кху современникаш буй, церан къамелаш иштта кхин къоге ца гӀо хьуна, гӀалаташ долуш гӀо хьуна. Современникашна реза вац кху шен белха тӀе. Вай леш? Мел простой вац. Современникашна реза воцуш, тӀаккха хьуна хьалхалера Ӏелим, хьай хьалхалера Ӏелимнех къамелаш ду хьуна, хьан чу детташ дерш, далош дерш, жайнеш, охьадоьшуш. Ахьа далийнарг, ахьа далийначун дуьхьал хьуна дало а, дийца а дан а долуш. Цундела, хьал иштта ду. Хьал, киношка, мультикашка хьуьжий хьабохуш болчу нахана моьттуш дерг дуй, и дац хьал, иштта дац хьал. Цундела ду хӀара дерригенах кхеташ болчу Ӏелим наха охьадиллина иза. Вай догахь, кху чохь дӀахьуш долчу жайни чохь вайна ма-дарра Ибн Хьазми къамел а, и хьуджат хӀоттадар хьокъехь, и муха хӀотто, дезаш ду дуьйцуш. Цхьа а цуьнан, я хьуджат хӀотточун, цхьа а цакхетам ца буьтуш кепара. Цуьнан цхьа а цакхетам буьсур боцуш, ахьа цуьнан и билгалдар. أن تبلغه, ахь цуьнан дӀакхачадар, فلا يكون عنده شيء يقاومها, хьуна дуьхьал даккха цуьнан цхьа а хӀума хир доцучу кепара. Кхето везаш ву хьайн хьуджат хӀотточу хенахь. Боху Ибн Хьазмо, Ибн Таймиятал а хьалха хилла волу Ӏелим стаг. Хьовсийша ялх сахьтехь. Дуьхьал даккха хӀума а доцуш висира аьлла. ХӀокху меттехь висира хьуна иза аьлла, меттиг карабой хьажа, кхидӀа дуьйцур дац вай. Дерриге ша ац къамел хьокъехь, я ша ац хаттар хьокъехь, амма вай дуьйцур а дац. Цу юкъара цхьа меттиг, хӀокхахь цхьана кхечу хӀуманна хьокъехь висира хьуна иза аьлла, меттиг ца бити. ТӀаккха маьӀна хӀун ду? Хьоьга хьан ширк ду аьлла, хьоьга билгалдаккхалуш доцуш хӀуманна ахь кхин тӀе хьукм муха до ахь? И ма тамашийна хӀума ду. Мичара хила беза и кхетам, и сонта кхетам? Хьуна и ширк хетар аьлла, ахь муха до цу кепара хьукма? И хьайна хеташ дерг хьоьга доказать дан луш ца хилча, и ахь дина а ца хилча, и хьуна ма-моьтту атта а ца хилча, и доказать дан. Ва цу динан бакъонашах ца кхета хьо тӀаккха, хӀинца мукъана а. Уьш хӀунда хӀиттийна ю, уьш хьан хӀиттийна ю? Уьш дан хӀума доцуш хӀиттийна яц и Ӏелам наха. Я шаьш хӀитторг, дуьйцург хӀун ду ца хууш, билгалдаьккхина белхаш а уьш даций. Я хьуна моьттуш долу ширк дан арадовла лелош вукхара а даций иза. Шаьш деш дерг ширк дац. И ца хилар хьуна дуьхьал дийца хӀума а долуш, ахь ду аьлла дуьйцуш дерг, цунна дуьхьал дийца а долуш. ХӀума ду хӀокхахь. Цундела хьал иштта ду. ЧӀогӀа доккха масал долуш эца пайда болуш цу хила болчу къовсамах. ХӀара декъа вай юьйцург цхьа кху чохь вай дӀабоьдуш болчу балхах кху агӀор дуьстина иза, я кху агӀор хьакхалуш болу пайда вай бийцича дара, а вуьштамма кхечу агӀора яра цуьнан пайде агӀонаш, масал эца агӀонаш. ТӀаккха иштта цунах дерг, хьахо, цунах масал эца, ТӀаккха тидо цунах хилийта, и дара вайна товса билгалдаккха лиънарг, я вуьшта аьлча, товсалера дарс цунах хилар. Вай дарсехь дуьйцуш долчунна боккъал арахь лелаш долчуьнца масал вайна карийна дела. Вай дуьйцуш дерг, я жайни тӀера вай доьшуш дерг, цуьнан дийна масал дуй иза, нахана юкъахь лелаш, вайна гуш, хезаш масал. Цуьнан меттиг карийна, цунах тидо яйта, само яйта лиъна динера вай хӀара. ТӀаккха и цхьа коьрта билгалдаккха лиънарг дара вайна цунах. Салам алейкум, Арман. Вот цо юха-юха цхьа вопрос хаттар цо цуьнга. И дуӀа Ӏибадат маца хуьлу, со галта, иштта дарий иза? ТӀаккха цо Мухьаммада кхин жоп ца делира цунна. ТӀаккха хӀинца комментарийшкахь массанхьа оцу видеош кхулахь яздеш ву, хӀинца беш бу иштта. Оцу хаттарна жоп ца делира цо, типа, и эшийна бохуш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Эшавар аьлча ма, эшна ала вукхунна агӀор меттигаш цу юкъахь бара кхин дика меттигаш, кхидӀа дийца ца оьшу ала меттигаш. И цхьаъ ду, шолгӀа нахана и гӀуллакх гар я наха еш йолу анализ олу цунах. Иза муха хуьлу, даиманна хуьлуш дерг ду иза муьлхха къовсамехь. Масала, шиъ вахийна къовсам беш валахьа, цу шинний агӀор цхьацца шен-шен нах ма бай. И хӀокху агӀор болчарна шениг тоьлла хета, вукху агӀор болчарна шениг тоьлла хета. Ткъа цу юкъахь эца безаш болу пайда, хӀинца вай дийцинчух тера йолу агӀонаш юй, цу агӀор пайда бу ахь эца безаш берг. Нах толар, хӀа, хӀара туьйли, хӀара ийши аьлла, цхьа хӀума ма, цхьа сацам ма, цу иштта долчу хӀумангахь цкъа хуьлуш а бац. Я цхьаьна тӀе вара иштта дерш хуьлуш а дац. Аса юкъара пайда бу хьуна эца хаа безаш берг. Цу тайпа долчу хӀуманна юкъара, я цу хьола юкъара. ТӀаккха шайниг туьйли аьлла, царна дало хӀуманаш карор ду. Вайниг туьйли аьлла, дало хӀуманаш вайна а карор ду цу юкъахь. ТӀаккха ахь вукхо шийнаш кхуьссур ду, ахь хьайнаш кхуьссур ду, кхин хӀума ца хуьлу цунах. Цундела коьрта йолу Ӏалашо и яц цу юкъахь. ТӀаккха иштта шена хетар царна вукхара масала душ далахь, иштта хетар царна душ далахь, вайна кхин хьалхе эшна хета важа агӀо. Иза вай аца дехьа хьостан чохь билгала а даьккхира. Кхин къеггина меттигаш яра важа агӀо эшна хилар. И цхьаъ ду. ШолгӀа хӀара хӀинца ахь далийнарг, я хьахийнарг дика масал дара, и вай хӀинца дийцинчунна тӀе. КхидӀа нийса вай хӀинца дийцинарг хӀара ду-кх. Иза масийтта вукхо хатта а хотта. Масийтта вукхо цу юкъо кхин до сужудах дерг а юкъа Ӏитта а гӀерта. Кхетий, вай хӀинца ма дийццара. И декъа хӀокхахь дуьйцуш дерг хилла ца Ӏаш, кхин а тӀе мелхо хьуна дуьхьал ницкъ бан гӀерташ. Хьо ахь, ас деш дерг ширк ду аьлла, ахь суна билгала мича доккхур дара, мелхо хьуна ницкъ бан гӀерташ, хьо цу тӀе валло гӀерташ, и ширк дац алар тӀе, хьо валло гӀерташ. Хьо гӀехь дӀасацо меттигаш карош. Иштта ду-кх хьал. Ца кхетар вай дуьйцучух. И ду-кх вай бохуш дерг. Хьуна моьттуш долу туьйранаш тӀедоьгӀна дац иза. Хьуна боху ца, юкъара боху ду-кх. Иштта дац иза. ХӀокхахь мелхо хьо дӀасацо а гӀерташ, хьуна атака ян гӀерташ, вари цунах. Ду хьал. Юха тӀаккха нийсонан тӀехь волчун цхьа мискъал зарратал шеко кхоллаелла хӀума ду бохург дац вай иза. Вай цхьана кхечу Ӏалашонна, кхечу масалийн дуьйцуш ду хӀара хӀокху кепехь. Амма хьан некъ шеконе бу, я цара дуьйцург цхьаъ ду, церан цхьа бух хилла бохуш агӀор дуьйцуш дац вай хӀара. Зах царна цхьа бух а хеташ, и дийца хьуна и къарво хала а долуш, шен хӀуманаш далош хьуна ницкъ бан а гӀерташ дуьхьал. Иштта Оццул шен агӀо дийца хӀума долуш долчу хьолан я цу тайпа болчу нахана деш ду ахь и хьукм. Хьайга билгалдаккхалур доцуш болчу нахана, хӀара иштта ду аьлла. Цхьана хьенехо, минехо бахар бохуш долу эладиташ тӀехь бац и некъ, и ду-кх вай, нис, и вай дийцинчун тӀе, нис, цу тӀе масал далий-кх, долуш ду-кх иза. Цундела оцу агӀор масал дара-кх вайн иза юха тӀаккха и къовсам. السلام عليكم ورحمة الله. АллахӀа деш хӀума ду вай. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ХӀума дац, дика Ӏаш ду, дика дерриге. Ӏадлан, муха еза эцу ютуб чохь вай ашкара вуьйцу? И алам ца хаьа суна, со иштта чу ца хьаьжна цуьнан, и ша эфир дӀайоьдучу хенахь ладоьгӀнера ас. Кхалурам хала хир ваьлла ца хета суна. Дукха дӀасаяьржина хила еш ю иза. Цаьрца отрывкаш олу цо, уьш яра цигахь цхьа 10 минутехь, 12 минутехь. Диспут Ингушетия язйина со, ваша сразу хьакарур ю. Или Мухаммад Тамасханов. И кечам чӀогӀа бина, вари, вари, Ӏадлан, иштта собаре вари иза цхьа. ТӀаккха хӀинца и жайнаш ша дерг Ибн Таймий, хӀинца оцу аша къобалбечеран далилаш ду шуна хӀара аьлла хьадалийна дара, вукхо дара иштта. Вукхун, Матуридий, хӀун дара цу Ӏакъидат тӀехь болчу Ӏелам нах, хӀокхо хьадалийна ша дерш вай къобалдеш долу жайнаш дара, хин хьама бара. Бар, кечам дика бар, ас цунах дуьххьара, де хьостан чохь билгал ма даккхара, хӀума гӀийла вацара шен некъа тӀехь. ЧӀогӀа цунах цхьа бӀаьрг бузур болуш вара со, дехьа чохь билгал ма даккхара, цхьа масех хӀума шигара ца далийтинехьара, уьш чӀогӀа цхьа догӀуш хӀуманаш дацара. Иштта хӀума ца хиллехьа, уьш цуьнан цу юкъара шигахь цо ца нисдалийтинехьа, гуттар а чӀогӀа цхьа бӀаьрг буза агӀо яра кечам барал совнаха. Оцо и АллахӀ воцчуьнга кхайкхар хьарам ду аьлла дарий цо иза тӀелаьцнарг? Иза тӀелацарна цецваьлла ю со. Иза кхин тӀе масала эцира цо, цу юьхьанца мелла оцунах даре дира цо, хӀинца и ширк бохуш долчу тӀегӀан тӀера и охьадоссо санна, ширк дац иза, хьарам ду иза аьлла. ТӀаккха и тӀаьхьара Мухьаммада чӀогӀа хьикмате агӀор некъ кховдийра цуьнга. ТӀаккха дика ду, ширк дац бохуш долу ахь бохучун тӀе ша ца вогӀу, и ширк ду аьлла бохуш, ша бохучун тӀе хьо ца вогӀу, тӀаккха цхьа юкъара, хӀара хӀинца дерриге эрна дӀа ца дахийта нахана цхьа пайде юкъара цхьа билгал мукъане дайта вайшинга. Нахе дӀакхайкхадайта. И Дела воцчуьнга дехар хьарам ду аьлла дӀакхайкхадайта аьлча, чӀогӀа дуьхьал велира иза. Оццул цхьана агӀор, шина агӀор, кхаа агӀор, массо агӀор Мухьаммад хьаьвсича, ца веара цу тӀе. Мухьаммада цо мелла юьххьехь ала элира цуьнга, хӀара хӀинца ахь дечунна хир ма бац хьан некъахь беш, ахь деш долчу къамелана хир ма бац хьан некъахь беш реза аьлла. И хир бац билгал ма дай, и цуьнан шена хаьара. Цундела цхьа цу агӀонах уьдуш санна, цу агӀор дуьстича, и тӀе ца лаца, тӀе лаца ца лууш сурт дара-кх хьахуьттуш дерг. И ша юьхьанца и хьарам ду аьллашехьа, хӀинца и хьарам ду, Дела воцчуьнга дехар хьарам ду аьлла, хӀокхунах тӀаьххьара хила болу хилам и хилийта вайга, и дӀакхайкхадайта вайга аьллаш, ца веара-кх цу тӀе реза, ца дира-кх цо. Иза, и кхайкхам ца байтира-кх цо. Мелхо, и ширк дац аьлла кхайкхадайта вайшинга, набохуш. Чекхвелира. ТӀаккха вуьшта хьарам хилар агӀо. И хьежам боллушехьа, и хьежам боллушехьа, и хьежам бац-кх нахана билгалбеш. ХӀинца кхин тамашийна дерг хӀокху юкъахь хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца иштта долу хӀуманаш чӀогӀа дукха ду вайн юкъахь лелаш. цаьрга ладугӀуш болу нах буй, царна цкъа дагадогӀур дац. ХӀокху хӀинца, масала, вай и Дела воцчуьнга дехар ширк ду бохучу хенахь, вай агӀор болчу дешнаха, и Дела воцчуьнга дехар ширк ду бохучу хенахь, церан агӀор болчу дешнаха, хӀан-хӀа, Дела воцчуьнга дехар ширк дац баха. ХӀинца до юьстах ладоьгӀуш кхоловне верг ву, Ӏилма доцуш верг ву. ХӀинца и муха кхета веза хӀокху хьолах? ХӀокхахь ширк ду цхьана наха аьлча, вукхара, уьш нах, уьш ваххабиш бу, уьш боьха нах бу, ширк дац иза баха. ТӀаккха хӀинца ширк ду аьлла вай олучу хенахь, и мегар дац, и ширк ду аьлла дуьйцуш ма дай, вукхара, хӀан, ширк дац ма аьллехь, оцу ладоьгӀучарна кхеташ дерг, хӀан, тӀаккха мегаш хӀума ду-кх иза аьлла, иштта кхеташ ма дай, иштта дӀалелаш ма дай иза наха. Амма меттигахь къовсаме аьлла, юкъадиллина охьахевшича, хӀинца хьала вахьа цхьа жиммал хьала кхечу кепара ма ду, хьайна луъург дӀадуьйцуш санна ма дац хьала, къовсаме хьо охьахиъча, сацош ма ву хьо хӀора меттехь, масала. Амма меттигахь хӀинца билгалдоккху цо, хьарам ду иза аьлла. ТӀаккха бах Мухьаммад цуьнга, ахьа ас деш долчу къамелана хир ма бац, ахьа ладугӀу, ладоьгӀуш реза. Кхин сов ца дийча, хӀокху хьан къамелана хир ма бац, и билггал долуш ма ду. ХӀинца вуьшта дерш вай нахе диллича, хӀинца веккъа и цхьа а ца вуьйцу вай, вуьшта цу некъехь болчеран, дуккха ханичеран болуш болу хьежам ма бай, и хьарам ду иза, лахара барам аьлла. ТӀаккха вайна долу нах, кхаьрга ладугӀуш болу нах, хӀара ширк ду вай аьлча, дац и ширк, шу ваххабиш ду, шу боьха нах ду бохуш. Нахана и кхайкхош буйш, амма ахь цаьрга шаьш баьхна къамел дича, я къамел дича билгал ца далахь, иштта къовсаме ховшийча, даре до цара и хьарам хилар. Ва тӀаккха долу нахе дӀа хӀунда ца олу иза? ХӀара ширк-м дац шуна, эй, хӀокхара пал буьйцу шуна, ваххабиш буйш. Цара ширк ду бахара, ширк дац. Ну, хьарам ду шуна хӀара, мегар долуш-м дац шуна ширк дацахь а. ДӀа ала ца деза цу нахе. ХӀокхара, тӀаккха хӀокху меттигахь дан шайна къамел муха дуьту цара хьовсалаш? Шайна дан къамел муха дуьту? ХӀокху меттиг охьахиъча, хӀан, аса-м ца баха иза хьарам дац. А ширк дац бахара иза олу. Ва ахь маттехула схьа и хьарам дац ца аьллехь а, хьох нах иштта кхеташ ма бу. Ахь ширк дац аьлла, ахь Ӏаддитечара хьарам ду шуна, ширк дац шуна аьлла, ахь билгал ца дича, нах хьох ахь ширк дац бохуш и кӀелхьардохуш хилча, нахана ахь и мегаш хӀума ду боху аьлла ма кхета нах. Ахь и хьарам ду боху аьлла, хьоьца шеко ма ца кхоллало, царна дагад ма ца догӀу нахана. Хьан иштта хьежам хир буй цу хьокъехь. Амма мегаш ду царна иза, иштта тӀехдолуьйтуш нах шайн мукъа кхетийта, юкъа ша жоьпе узош, масала, цхьаъ нислохь. Жоьпе узош бохург ду, масала, иштта цхьана Ӏилман агӀор ша цхьана соне волуш нислохь, тӀаккха ша-м ца аьллера, аьлча хьан ваьлла-кх. Мел дика кӀелхьарволу вори. Ша-м ца аьлла, хьагайта эр ду-кх муьлххачо, цхьана меттехь ша и хьарам дац аьлла. Ша-м ца аьлла, и мегаш ду аьлла. Я, масала, хьанал ду ша-м ца аьлла, цхьана меттехь. Ша ширк дац аьлла-кх иза. Ва ахь и ширк дац алар царна нах хьох иштта кхеташ ма бу, хӀан, бала, бала, аса-м ца аьлла, нах муха кхетар, и нахе дийца деза ас, иза ширк дац аьлла ас, ширк доцун дела. Хьарам-м ду дера боху цо, масала. Кхетий шу? Иштта, и ша ма-дарра дерг дӀа аьлча, шен нах реза хир боцун дела, и нах иштта дин цӀа царна Ӏеха боккху. ТӀаккха хьо и долуш дерг, ахь ма-дарра дерг билгал дича, хьо ваххабист хуьлу, хьо тракторист хуьлу. Иштта хӀара цхьа масал ду, кху тайпа долу хьолаша кхин дуккха меттигашкахь, дукха вайна юкъахь лелаш, дуккха тобанашца, дуккха хьежамаш юкъахь, дуккха белхаш юкъахь, дукха вайна кху тайпа дерг лелаш. Руслан, салам алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Элари цо, хьарам ду элари цо. Ас ладугӀучу хенахь хьарам ду аьлча, ухти, и догӀа вай яхаш, и из къамел дагадогӀу суна, оцу и хьарам ду из олуш, я ас тӀехдалийтинехь, я ас тидам ца бинехь. Элира до, юьхьа элира. Хьалхара цхьа сахьт тӀехделира, оцу чу ваьлча юьхьехь элира. Ширк ду бохуш кхайкхадо иза, хьарам ша мегар ду ца боху иза, Деле дехар, Дела воцчуьнга ца дехар, и дика ду, и вуьшта ду, Дела воцчуьнга дехар хьарам ду, аьлла, элира юха цул тӀаьхьа кхин цкъа, элира, дуй бууш, элира, ахь хӀара, Мухьаммаде боху цо, ахь Дела воцчуьнга дехар хьарам ду бохуш дуьйцуш хиллехь, ша кхуза веана хир ма вацара, ша хьан агӀор цхьа дош аьлла а хир ма дацара. Ахь и ширк ду бохуш долун дела хилла вара ша виста а кхидерг аьлла. ШолгӀа кхин юкъахь ю тӀечӀагӀдира. ТӀаккха шен элчун тӀаккха, Мухьаммад элчун аьлла ма аьллехь, тӀаккха шен хьахийнарг иза хьарам ду цо аьлча, хӀаъ, ду иза хьарам аьлла хӀинца, иза юха тӀечӀагӀа а дина тӀаккха шен къамел дӀадезача хенахь, иза хӀунда ца элира цо? И ду-кх вай дуьйцург, и кхин хьал ду, нах ладоьгӀуш. Нах цхьана тӀеӀаткъам хилар, иза уггар мутаӀеллиман новкъарло еш дерг, уггаре хала дерг и ду. Цундела хила везаш ву мутаӀеллим муьлхха йолчу тобанах, муьлхха йолчу агӀонах цӀена. Цхьана тӀеӀаткъам цуьнан хир боцуш, маьрша хила везаш ву иза, муьлххачу тобанан хьокъехь, муьлххачу нийса доцучу хьокъехь, муьлххачу хӀуманан хьокъехь дерг ма-дарра билгалдаккха. Цхьа тобанний, цхьа наханний, цхьана хьоланний кӀел ваханарг вуй, цуьнан церах хьакхаделларг и лардан дезаш, цигарахь хуьлуш болу тӀеӀаткъам и ларбан безаш, иштта кего дезаш хуьлу. Иза чӀогӀа вайна юкъахь балане дерг а ду иза. Иза Ӏедалшца агӀор тӀеӀаткъам берш хуьлу, шен тобанашца агӀор тӀеӀаткъам берш хуьлу, шен цхьа политикаш агӀор тӀеӀаткъам берш хуьлу, и бес-бесара йолчу цу агӀонашкара хӀора и шен тӀеӀаткъам болу меттиг ларъеш, я цигара шена хуьлуш йолчу цатомах, новкъарлонах, я реза хир бацарх лардан гӀерташ, и дин кего гӀертар-кх хӀара, кху тайпа долчу хӀуманан масалш дуккха а ду-кх вайна юкъахь лелаш. Муха хуьлу? Иза хьарам ду аьлла, хьарам ду аьлла цо, ткъа вукхаьрга шай болчу агӀор даьккхича, тӀаккха иза мела ца аьлларг а хуьлу иза. Хьарам ду ала, и ца ала кхин башха агӀо бацара цуьнан. Цундела иза нисло, хьарам ду алар хӀинца сой цу хьолах кхетаре дилча. ТӀаккха нахе дӀакхайкхам беш, хӀара Дела воцчуьнга дехар хьарам ду шуна аьлла. И цу кхайкхаман реза хилахь, тӀаккха нахе ма ду, вай хьо хӀинццалц хӀун деш вара тхоьга тӀаккха, хӀинццалц мичахь вара хьо тӀаккха аьлла. Хьуна ладугӀуш шорта нах а, лоруш а нах хир ма бу. Цара вай хьо мичахь вара хӀинццалц? Хьан хӀинццалц тхоьга аьлла ма дац, хьан хиъна ма дац, ма дика хӀинца догу, цхьаьнца охьа ма хиънехь, цигахь къурд элехь, я тхо хьехош лелаш вара хьо хӀинццалц эр ма дай хьо. Цундела иштта дуй иза дӀакхайкхам бар кхин хӀума ду, хӀокху меттигехь ши цхьана хьолах кӀелхьарвала веш нисделча, кхуза аьлларг, иза иштта кхин башха дика хьаьжча, ша реза волуш, я ша иштта ала лерина долуш аьлла ца хила а тарлуш ду. Кхайкхам бара иза гуттар а. Цара иштта ца хилча, иза эхь ма баххьа, хаттар ма кхолладаллар, хӀун ампалера цигахь и кхайкхам дӀабан? Хьарам ду аьлла, шен оьхьаза дӀа олуш шийццалца ша, масала, лелла валахь. ХӀинца тӀаккха хӀун ампал ю? Вай, хьарам ду-кх иза, хьарам ду хӀинца сайн къамелаца цкъа шозза, масала, кху олсам юкъа хьахийна ду. Хьарам ду шуна, нах, хӀара Дела воцчуьнга дехар. Шуна ширк дац шуна хӀара, аьлла ду-кх. И ша бохург агӀо кхин тӀечӀагӀъян дика хӀума дара-кх цуьнан иза. Хьовсал, хӀокхо суна цхьа хӀума доказать ца ди шуна, ширк ду аьлла. Ширк дац шуна иза, хьарам ду бен дац шуна иза, аьлла, дӀа ала цхьа а ампал ма яцара, хӀинца вай хӀара дуьйцуш дерг и ца хилча. Иштта кхета-кх со цу хьолах. Аса хаттар дан ма хӀуьттарий? Дер ду. Оцу дисбутехь цо и хьарам ду аьлла признать дина, ну, дӀакхайкхо лууш вац аьлла, кхетира со, ахьа дуьйцуш дерг иштта ду. ТӀаккха хьоьга хаттар ду сан. Ахь, масала, вайшин эфирехь сан ах шо хьалха ду. И конституци, демократи, иза тагӀут ю элира, амма и, тӀаккха и тагӀут хилча, тагӀутан тӀаьхьавазар, АллахӀан низам долчу кхечу низамашца юкъа догӀуша, ца оцу хӀуманна тӀаьхьавазар, иза ширк а ду. Ша тагӀут ю, тӀаккха хьарам ду аьлла, ахь дӀа хӀунда ца кхайкхо иза? Иза хьоьга хаттар ду-кх сан. Такфир де ца бахьана, иза хьарам ду аьлла, и конституци тагӀут ю аьлла, дӀа хӀунда ца кхайкхо? Цуьнга ахь ма-аллара иштта. Хьоьга хаттар ду-кх иза. ТагӀут ду боху, ша хӀун ду хууш дуьйцу ахь, дуьйцург? Дуьйцу. Дийцча, ахь кху кепара хаттар хьан хила йиш а ма яц. Хьуна хӀун дуьйцу хууш хилча. Хьан айхьа мукъалло дина-кх и тагӀут ду аьлла, и конституци. Ас динарг ца боху, ас со хьо вуьйцуш ву. Хьуна айхьа хӀун дуьйцу хууш хилча, ахь кху кепара хаттар хьан кхолладала йиш а яц. ДӀакхайкхо лууш вац хьо и хьарам ю нахе, тӀаккха хаийта. Суна луург ца боху, суна луург ца луург. Хьуна цкъа айхьа хӀун дуьйцу кхета боху ас. Хьуна айхьа хӀун дуьйцу хаий? Ахь кхета боху. Ас тагӀут ю аьлла боху ас? И тагӀут ю, хьуна хаьа, кхечарна ма хаьа, Дала ма боху и тагӀут ю. Иштта шариатски ду, шарӀан ду. Ахь аьлларг нийса ду, ас тагӀут ду боху. Амма и дӀа хӀунда ца олу ахь, хьарам ю, иза тагӀут ю, цунах ларло аьлла. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чу хӀун боху: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». ХӀора умматан элча ма ваийтина, АллахӀна цхьаьна Ӏибадат де, тагӀутах ларло аьлла. И тагӀутах ларло аьлла Дала тӀедожийна долу и декхар, и дӀа хӀунда ца олу ахь, Къуръан чу хьан ма дара? И тагӀут ю ахь признавать деш хилча. Хьажа, хьуна хьайн къамелехь шалхе ца хеза. Хьайн къамел юха схьа ца хеза хьуна. Юха схьа хеза санна, шалха ца хеза хьуна хьайн къамел. Ас и тагӀут ю аьлла боху ахь, тӀаккха соьга и тагӀут дӀа хӀунда ца кхайкхийна боху ахь, и муха хуьлу? Муха хета со хьан къамелах? Вообще, ойла ца йо хьайн дуьйцуш долчу. Вукхо боху и хьарам ду. ТагӀут ю боху. Вукхо ма боху хьарам ду, ну, дӀакхайкхош вац уже. ХӀинца айхьа дийцинарг ма ду вукхо дийцинарг, ахь дуьйцуш дерг. Вукхо хьарам ю признать дина, ну, дӀакхайкхош вац иза. И ду ас хьоьга бохург. Ас со хӀун кхайкхош ву, да? Ас и тагӀут ду аьлла ца боху ахь? Ас и ду аьлла долу тагӀут ахь соьга кхин мича кхайкхади боху? Да, и дӀакхайкхош Ӏаш вац со чохь, дерг кхин хӀун ду сан? И тагӀут дац бохуш ву со. Вукхун долчун цхьа а масал муха далдо суна, вукхо хӀара хӀокхахь емал деш долу гӀуллакх хӀан-хӀа бохуш, дуьхьал болх беш ву. Ас хӀара тӀагӀут дац бохуш, сан болх гина хьуна цхьана. Ахьа лело мегар ду. Нийса хьайн къамел ду. Ахьа лело мегар ду. Цхьа жоп, хьуна цхьа жоп, вай, ас иццехь тӀагӀут ду аьлла боху, хӀинца лело мегар тӀедели, хӀинца гуттар а шалха ма ду хьан къамел. И запись йолуш ма ю. Ас хьоьга тӀе мегаш яц аьлла, дӀа хӀунда ца кхайкхо хьоьга? Хаттар дича оцу хенахь ахьа элира, цхьана агӀо, иштта политик агӀо лело мегаш ю туда-сюда. Ас дӀакхайкхийта яьлча. И хьан чохь запись хила езаш ю хьуна, ца яц аьлла дӀа а тосур ю хьуна. И ду ас хьоьга дуьйцуш дерг. И мегаш яц аьлла, дӀа хӀунда ца кхайкхо ахь? И лелош ма буй вайн юкъахь нах, и конституци, и тӀагӀут йолушехь. И ца хууш нах бу тӀе дӀаалахь цаьрга, и мегаш яц хьуна, и тӀагӀут ю, и ширк ду шуна цунна тӀаьхьабазар, такфир де ца боху ас хьоьга, хотя бы хьарам ю, тӀагӀут ду, ширк ду аьлла, иштта дӀакхайкхаде боху хьоьга. Хьарам ду, хьарам, ас аьлла бохуш долу къамел хьагайтахь суна хӀинца, шайна дагадеанчу хенахь схьа а догӀий, цхьанхьа цхьаъ аьлла олий, цхьана юкъара цхьаъ, юкъахь, цхьана къамел юкъахь дина цхьа къамел тӀера цхьаъ лаьцна хир ду ахь, нагахь иштта ахь ма боху далахь. Ну, къамел, дерриге къамел хьагайта, тӀаккха ахь бохучу хетамехь ас аьлла ца аьлла, иза хьагайтахь, и цхьаъ далахь. ШолгӀа далахь, и тӀагӀут ю, и хьарам ду, и мегар дац дӀа ала боху, дӀагӀуллакх суна иза дӀааьлча ду айхьа. И тӀагӀут ю, и лело мегар дац, и хьарам ду. Ас аьлла боху иза, ас аьлла боху, хӀинца тӀаккха хӀинца кхин цӀе элира суна, а? ХӀинца хӀун ду ахь? ДӀа цӀанвелла со? Хьан цӀанвелла хьо хӀинца? И дара ас бохуш дерг. Со дӀакъовлу ду вопрос. Вай хьалха кхин хӀун аьллера ас тӀаккха? Хьалха со нийса ца кхетта хуьлуьйту вай тӀаккха. Ахь хӀинца хьан бохуш и хилча нийса ца бетта хуьлуьйту вай тӀаккха. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ала, виста меги? Наверное, мега. Хабар дуьйцуш, къамел деш ваши иштта. И дарас. Тхан ваша чохь цхьа шо, иштта академера дӀайолаелча, иштта болх беш. Цхьана шарахь тхуна хезаш дерг, цхьа боху. И дукха тхуна даима хезаш дерг. Хьуна хӀинццалц, Ӏадлани и Ӏакъидат хьуна хӀунда ца веза ма ца хаьа суна. Цхьа шо мел кӀезга и дуьйцуш Ӏаш ма ву иза. Со вела. Асан, шен хаза даканца дийца иза мичара хиъна тӀаккха. Хаза дийш дац иза. Аьлла хаза дийш дац цунна иза. Муха? Хьан аьлла хаза дийш дац цунна иза. Хьан аьлла яхаш къамел ца дира цо? Со ву цунца къамел динарг, хеза дац цунна иза. И ба, ну, ца хуьлуьйту вай, со нийса кхетта ца хуьлуьйту вай. Цо хӀинца хьан бохуш хилча, нийса вопрос закрытый ду. Юха-юха кега ца дан. Аса кего лаахь, аса запись хьатосур ю. Ну, цо нийса хӀинца хьан бохуш хилча, тӀаккха Ӏадитта мегаш ду и вопрос цунна лаахь. Тасахь запись, хьатасахь тӀаккха. Запись ю ма хьатасахь запись. Ну, кего лаахь, хьатосур ю аса. Проблема яц. Кегеш ву, хьо ву, хьо чу хаттарш, ну, кегеш ву, хьатасахь. ТӀаккха такфир ца до бохуш, цхьацца бойуш яц, иштта къамел деш. Юха-юха, юха-юха гӀерташ. Малла ма де, Ӏадлани, Ӏадвити, Ӏадвити, цхьа кхечаьрга ладогӀа, и воцу кхин цхьа вац ладогӀа. Ву кхечаьрга ладогӀа ас суна. Суна лаьа, короче, иштта, со де ву къамелаш хала ма ситу да, даха. Ас боху, хӀинца хӀун разница боху, хьажал, вай шадерш цхьана окопе, хьо цхьана окопе, вай шиъ цхьана окопе чохь ву боху ас. И Ӏадлан ву вай цхьана окопе чохь. Аш до иза такфир? Оха ца до кхин, вай ма-дарра хуьлучу тӀехӀотто иза. Ну, хӀун разница, хьуна хӀун бен ду и боху ас? А, всё равно, цхьа тешам бац шуьга, шух боху. Такфир деш хилча, схьабохуш бу те тешам? Ха, цо и ала хӀун дан валла хьой, цхьа хӀун яа динарг къонах ву ала хӀун дан валла хьой. Ну, цо эр дуй, цхьа жимма шеко хилча, ас цуьнга лаам догӀур дацара боху ас. Цхьа жимма со шек хилча. Ну, цо алахь цхьа дийр ду боху ас, цо алахь, ас шу тӀехьалаш къинтӀера дехьа со, ас къехар ву шуна. Салам алейкум ва рахматуллах. ХӀара запись хьаллатера ца хуучу чохь уллехь со воцу дера, иштта цхьа хӀинца хьаха доккха бохуш ара со иза. Иза вистхиларг, мила гур ца со, кего гӀерташ вац со. Запись ем мисуьйгахь дала Ӏадуьту вай боху, цхьа шалха хабар дийцина санна дуьйцуш ду иза, наӀо ду иза. Тхуна хезна дац иза, дукха хан йоккху ладоьгӀуш Ӏаш долу. Тхуна хезна дац Ӏа дуьйцург. Хьайн дийца дуй, хьайн делахь дийца. Цхьа я ян, цхьа я карапасина. Цхьа явна ши хабар дуьйцуш таг вина, чуьра аргӀур шо, иштта лела ца до и хӀума. Хьайн делахь дийца, хӀума дийца. Запись. ХӀинца хьа лех, ас кху чу хьалато мегаш ю иза? Чу хаза лууш бу кху чу, маси мел билгалвала и хаза лууш и запись. Ас кху чу прям хьалато ю, хӀинца хьа лех иза. Шу реза делахь. Иштта чӀогӀа шу хаза лууш делахь иза. Хьаллатий, хьаллатий. Цхьана хӀума лууш дац кхузахь. ДӀа олуш ма яцара эфир вроде бы. Дела, хьо муха боху ца, Хьалха аса минут 5. Аса запись ю. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Хьагайта. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. И запись вуна хезна чохь, цу хенахь сан къамел деш ладогӀна, Ӏадлан, и тагӀут, конституци тагӀут ю аьлла. Ала боху шайн Ӏадлан дан доцуш долчун дуьйша муха, мичахь ю конституци бохуш, Ӏадлан белгалдаьккхира цигахь. Хьан ду аьлла ши аьлла боху, хьанга дӀакхайкхо дийр ду шайн бохуш. Цхьа государство дӀа а хӀоттийна, цхьа пачхьалкх хилла, церан конституци лелош хилча цхьаьнгга дӀаер дара бохуш иштта. Аса ладогӀа аса къамел. Ӏадлан цхьа харц вац шайн деш къамелехь. Алла реза хуьлда, чӀогӀа пайда бала суна хьох. Цхьа Ӏарбо маттахь ала а олий, уьш гоча а деш цхьа, и къамелаш дац, цец ца дуьйлу. Бухбала бе, далил дала дийш, хьал ду-кх иза. Ши аьлла ма ца волий, ши олучун да бухбала беза. Ӏарбо маттахь цхьа ала аьлла, иза гоча а дина, да, къайлавалар иза. Иза дӀа ца деза. Цо хьадуьйцуш долу Ӏадлан ша гуттар дика билгалдоккху ду цуьнца, сагат дац. Билгалдоккху, дӀадуьтур ду иза. Ша вац, хӀума шеко яц. Цундела аьлла, дуьйцуш а ду. Аса-м ша хаттар, Цо и запись хьалохчу юкъана. Дот цхьа хӀума эр дара аса, цо и запись хьалохчу юкъана. Валлахи, такфир дар агӀо, аса тӀаьхьа ла вуса дац, такфир ца деш верниг а, да, кафир хеташ аьлла мегар долуш. И со кхеттарг хӀун ду, и хьайн доггахь боккъалла, аса нийсонан хьан деллалца, аса нийсонан тӀе хьо кхочуш ца хилар. Валлахи, хӀинца суна хӀума аттарийн цӀера кадийр олучу уьш, царна а ца дина и такфир, кхин дуьнен чохь кафир тӀаккха хир а ма вац, царна а и деш ца хилча олий, и ма аттар суна. Амма ас билггал боккъалла а сайн дог ас нийсонан хьан диллинчул тӀаьхьа, валлахи, со тӀекхаччалц гудар, баццан ца безаман тӀе а тевжина ас царна и такфираш деш хилар. Ас суна хӀума аттарийн царна хьалха бевлларш, уьш бу и боьхалла йолуш, уьш кафирш бу, тӀаьхьахӀиттинарш, хӀунда аьлча суна бевзарш бу, безарш бу царна юкъахь, масала, цхьа Ӏуьллу рядовойш эр ду-кх вай, гергара нах бу. Иштта ца хетара суна кафирш, хьалха бевлларш хетара суна. ТӀаккха хӀинца аса нийсонан хьо тӀе волавелча, валлахи, цхьа шен кепара хуьлуш хилла, и ца безам дӀа а баьккхина, деккъана и дог нийсонан хьа а диллина, хьо тӀе кхача ца ваьлча, тӀе кхочуш ца хилла аса нийсонан. Цо элира шуна. ДегӀан лаамаш хьалха бийлар, уьш хьалха бахар, и ду-кх, и кхерамин тӀе вай хӀинццехь, хӀинца-м хьалха аца хила болуш къовсам юкъара хиллачух ма хьахадара, и цхьана тӀеӀаткъам бохург дуй. И санна хӀума ду иза. И тӀеӀаткъам хьуна, хьайн цхьа бевза безачаьрца хуьлу, цхьа кисана хӀума дӀахьочаьрца хуьлу, цхьана тобанехь валахь цигара хуьлу, иштта бес-бесара ма хуьлий, тӀеӀаткъам нисса цхьана ара. Хьо Ӏедале цхьа белхало хилла, цхьа муфтиятехь болх беш хилла, цу тӀехь чекхдолуш дац иза. И тӀеӀаткъам бу иза, и ца безамо тӀеӀаткъам бойту хьуна, я ахь хьайна тӀехь куьйгалла до, дерриге хӀума нисса диллина, дерриге хьайн болу тӀеӀаткъам дӀа а теттина, нийса дерг хӀун ду цкъа, и къастадо ахь. Хьайн дегӀан лаамаш ши, хетарш ши, моьттарш ши, хьайн луурш ши, уьш юьстах а дехкина. ТӀаккха хӀокхо аьллачух ала чуьра со аса-м хӀинца волучу хенахь, цо и хаттар дича, и долу хаттар а хӀунда дира цуьнга? И тӀагӀут бохург хӀун ду хаьий хьуна? И ша йолу ампал вай, и ша болу лазам вай, вай хӀинца къамелехь ма-диццара, и шаьш дуьйцучух а кхеташ боцчу нах хилар дуй, цуьнан тӀера хуьлу. Цкъа дикка хьалха ду Мисрехь волуш, цхьаьнца хуьлу сан къамел. Цхьаъ вуьйцу цо, иштта вай къомах волу, цо дӀа хӀунда ца кхайкхадо, цо тавхьид хӀунда ца юьйцу, цо кхин хӀунда ца дуьйцу. Ванах, тавхьид юьйцуш вац иза боху ас цуьнга. Вац бах, хезна дац шена бах. Дац, дика ду, ас цӀераш йохуш хӀинца, ас кхин кӀорге дийцахь, мила ву хуур ду шуна, цундела цхьаъ ду-кх ас. Цуьнан хьехамийн цӀераш йоху ас. Иштта хьехам хезний хьуна цуьнан хезна, иштта хезний хьуна хезна, иштта хезний хьуна, масех хьехамийн цӀе йоху ас хезна шена. Ай, хӀун ю, тавхьид яц иза? А, дика, вай лаве, хьовсалаш, мутаӀелим ву шу. Дика, вай лаве. ХӀан, ям ю тавхьид. Кхин хьехамийн цӀе йоху, и хьехам хезний хьуна цуьнан хезна. А, и тавхьид яц. Ю, вай лаве, хӀан, ям ю. Вай тавхьид хьуна до, цхьа салас усула яц, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб аьлла бохуш, байракх яьккхина, иштта хила еза моьтту шу хьо и тавхьид. Хьуна тавхьид хӀун ю ца хаьа, дийцам дуьйцу ахь, хӀун ю ца хаьа хьуна тавхьид. Цуьнан бохург дара сайн цӀе, тӀагӀут, ас тӀагӀут ю бах конституци, яра и демократи, яра иза. ТӀаккха и тӀагӀут ю аьлла, дӀа хӀунда ца кхайкхадо бах? И муха, ас тӀагӀут ю бохуш, дӀа кхайкхина ца хуьлу ас иза тӀаккха? ТӀагӀут ю бах ас и, дӀа хӀунда ца кхайкхадо бах? ТӀаккха хӀокхахь цхьа дукха хӀума далахь. ШолгӀа аьлча, академи, масала, дешар ду вай, я кхин хӀун ду, кхидолу дарс дерг ду. А хӀун ду ас юкъахь дӀакхайкхош дерг? Дуьйцуш дерг хӀун ду? Ша тӀагӀут хӀун ду? И Делан дин Ӏаддитар, Делан шарӀ Ӏаддитар, тӀаккха Далла деш долу Ӏибадат Ӏаддитар дац и тӀагӀут, масала. И тӀагӀутан декъа законах хӀоттаделла ма дац. И тӀагӀутан хьо муьтӀахь хиларца, ахь деш долчу Ӏибадатца, хьан долчу дегатешамца, оцу ерриге агӀонаш ма ю цу юкъа йогӀуш. А вай юьйцуш хӀун ю тӀаккха? Вай юьйцуш йолу агӀонаш хӀун агӀонаш ю? Вай я до академия дешар дина дӀахьуш болу болх, хӀокхара кӀел когаш туьйсуш дӀахьуш болу болх. И цу чохь дуьйцург и тӀагӀутан тӀе кхойкхуш ду вай? Я цу тӀагӀутан тӀера нах юхабохуш бу вай болх? И ду вай дуьйцуш дерг дерриге, цхьа доцу дешнашца аьлча, цхьа вай бех беш болу кхайкхамаш бу уьш, цхьа доцу дешнашца аьлча, иштта хӀара санна долу хьал ду иза. Ша дуьйцург хӀун ду ца хууш, ша ког мича туьйсуш бу ца хууш, лелош ду и хӀуманаш. Цундела олуш ду вай, ванах, хӀара когаш, хӀара эфире дахана когаш тийсар, я и видеош кечъяр ца хаьа суна. И шуна ца бохуш, и шаьш и тӀагӀуш ду бохуш болчу нахана. Ма ца го церан эфире вахана къамел деш цхьа а цкъа а. Ло эр ду, масала, цхьа ларлуш хилча, масала, хӀокху чу ваьлла, хӀокху чохь оццул къамел деш волу стаг ларлуш ма вац. ТӀаккха хӀунда ца воьду цкъа мукъана, хӀунда ца хеза хӀорш, кху шаьш кафирш бу, мушрикаш бу бохуш болчу нехан, дийнахь, буса шайн болх дӀакхоьхьуш Ӏаш болу уьш. Церан эфирашка бахана, цига царна и тӀагӀут хилар, и ширк хилар билгалдоккхуш, цаьрца и къовса гӀерташ. Цаьрца и къовса волавелла, цара микрофон дӀаяйина хилла а, масала, и хьолаш хӀунда ца хеза? И хьолаш хӀунда ца хуьлу? Вай и тӀагӀут, цу тӀагӀуте кхойкхуш дерш вай долуш санна, и берриге болх, и берриге гамо, и берриге, цхьа суна и ницкъ а ала мегар долуш, и вайна дуьхьал хӀунда туьйсу и когаш? Дика ду, галваьллехь а хьуна сан некъ, масала, нийса ца хетахь а, хӀун ду ас деш дерг, ахь дуьйцуш долу и хьукм стагана, цхьана стага билгалваьккхина, тӀе ца доссадар бен. Ахь тӀагӀут ду бохург, масала, я ахь ширк ду бохург, ахь куфралла ду бохург, и дац бохуш ву со? Я иза къайлакхоьхьуш ву со? Я дӀахьуш болу болх цу тӀехь бен кхин мича тӀехь бу? Академи а дин дешар дац и кхара дуьйцуш долу цу тӀагӀутан дуьхьал са? И цу тӀагӀутана, цу ширкана, цу куфрана дуьхьал бен кхин мича агӀор дирзина ду и дешар? ХӀинца хьовсалаш, кхечу агӀор доцу хаттар хӀоттийча вай цу хӀуманна. ХӀинца дешар ду вай дӀадоьдуш. Чекх ца даьллехь, диъ жайна, пхоьалгӀа жайна чекхдолуш доьшуш ду-кх вай. Аца пхи жайна юкъахь, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц ладогӀий, цхьа меттиг схьалаций, ялае вайна дуьхьал, хьажал, хьо нах ширке кхойкхуш ву алий, хьо нах керстаналле кхойкхуш ву алий, хьо нах тӀагӀуталле кхойкхуш ву алий. Ялур юй цхьаммо нийса цхьа меттиг? Ялур ялахь, ялае иза. Ялийначунна вай баркалла хир ду-кх. И сайн, я иза аьлларг юха эца, вай баркалла хир ду-кх цунна. ТӀаккха иштта яло суна меттиг лаьцахь, тӀаккха вац-кх со цу тӀагӀутан, цу ширкан, цу куфран гӀо деш вац-кх со, цунна дуьхьал бен. ТӀаккха хӀунда ю и гамо, и ког тийсар, и болх суна дуьхьал, и до, и тӀагӀуталла шаьш лелош болчарна, царна дуьхьал йоцчул, царна дуьхьал йоцург йоцчул аьлча дукха кӀезга хилар иза. Цигахь ца хеза цаьрга хаттар деш стаг, я цаьрца къовсавала воьдуш стаг. ХӀокхахь вайца ду дерриге, дерриге дов, гамо ерг, тӀом берг. И ду-кх тамашийна хӀума. Схьалатайта запись. Схьалатайта. Микрофон дӀаяьллаш там. Юха хьахезаш ду шуна шадерг. Сан юха хьалатайта шуна. Сан юха хьалатайта шуна. Сан юха хьалатайта шуна. Дон, Ичкери ваша, и низам шарӀ дац, и нийса кхетта хьаксан чулацам бохучунах. ТӀаккха и конституция яц, цо хилла. Из ша конституция у нас юьйцу, администрацию дуьйцуш. Из тӀагӀут юьйцу, иштта нийса кхетий со. ШарӀ дац бохуш дерг, ас аьлларг, дӀакхайкхийна. Цхьа светский дац, цхьа демократи яц, шарӀ ду, цу тайпара дӀакхайкхийна ца хилар. И дара ас дийцинарг. ТӀаккха и иштта хилча, керстанал хуьлу иза. Цу тӀе а йолу, цара бехказло яц бохучара, цара куфралла ду, цу хилла уьш кафирш бу цу куфралли тӀехь. ТӀом бина цара цу куфралли бухахь, цу тӀехь, цуьнан дуьхьа, цу тӀехь бахана велла уьш, цундела уьш кафирш бу боху цара. Масала, и цара хӀун кхайкхина суна ца хаьа, амма конституци бохуш сан вахьа дерг дехар, цу тӀехь яздинчу статьяш йолуш хьалха дуьйна ца хьайохуш. Цу тӀехь, масала, 62 хьалхара статья чохь яздина ду, гӀазкхийн маттахь яздина ду иза: единственным органом законодательной власти является парламент. Юха 63-гӀа статья чохь яздина ду: парламент — постоянно действующий высший законодательный орган. Эггана цигахь мегаш дерг доцург закон деш йолу орган, высший, единственный, ша цхьаъ бен йоцуш парламент билгалдина ду, и кехат ду ша низам. Иза тӀагӀут луш яц иза. АллахӀан цхьанна а меттиг лелла вац оцу низам чохь. Просто хьан къетам хаа лууш вара со. Цу хьокъехь. Именно оцу конституци хьокъехь, эс дерриг хи хаттар дуьйцуш дерг, мишта дац. ТӀаккха, масала, тахана и цхьа, и конституци дӀахӀотто еза, хьайоккхуш хилча, адамашка хаьттина, референдум йина, дӀаяккха йиш яц бохуш долу къамел харц ца хуьлу, значит, их, да, АллахӀ, хьакъ доцуш долу хӀума, иза харжа меттиг и леладар, иза мегаш ма дац, иштта нийса ду иза? АллахӀ харц дина долу хӀума леладар мегаш дац, амма и леладар и кеп меттиг, муьлхха Ӏалашонна хьаьжжинчу, хьоле хьаьжжина, дуьстийш ду хӀума. ХӀинца конституци вай дӀахӀотто аьлла билгал дика. ТӀаккха иза дӀахӀотто гӀерташ цхьа хилча, и дӀа, хӀинца хьалха дуьйна хьаеана вай иза. Иштта дӀахӀоттийнарг и харц елахь. Амма и дӀайоккху хилча, адамийн хаьттина бен, къомийн хаьттина бен дӀаяккха йиш яц бохуш долу къамел. Иза бусалба динца догӀуш ду я дац аьлла билгал дина и ибарас. Йиш ю, йиш яц, лазам дина. Дала деза билгал даьккхина долуш ду. Делахь, и цу къамелан тӀехьа шен цхьа билггал болх бо, шен цхьа дӀахуш, гӀуллакх доцуш, хӀума хилар кхин хӀума ду. Ӏалашо и шарӀ, и конституци хир ца хилар, Ӏалашо иза йолуш, цхьана маршонан, цхьана гӀуллакхан беш болх балахь, и цхьана гӀуллакхан тӀекхача, цхьа политика, цхьа хӀума лело дийш хуьлу, и хир гӀуллакх ду. Амма кхузахь кхайкхам билгал дина ма ду, АллахӀе шен цхьана бен хьакъ доцуш долу хӀума, хӀокху парламенте дӀаделла ду иза. Иза цхьа чу даьхна. Иза цхьана Ӏалашоне кхача, цхьа лело бен некъ хуьлу, цхьана Ӏалашоне кхаьчча некъ хуьйцур болуш, я цу тӀехьа дерг хуьйцур долуш, агӀонаш хуьлу. Дела, ну, оха долу дешнаш царна деш ца хуьлу цу хӀуман хӀукм. Ша берриге шен бухаца цу стаг дуьстина, цигахь лууш дерг, лелош дерг, цхьаннарг, хӀун доху, хьан доху, деш хуьлу, цу хӀуман хӀукм. ТӀаккха конституци дӀахӀотто яц боху дуьхьа, я ю, амма временно лело йиш ю бах, я ца хуьлу со цунах хӀинца. Да, ю, или вначале хӀинца политический, там, маршоне кхача, иштта дальше, или конкретно Ӏаьржа байта билгалдеш, хьаьрча дика дара иза. ХӀунда аьлча кхузахь АллахӀан цхьанне бен долуш долу хьакъ, цхьана адамна дӀаделла догӀура хьалха, то есть пачхьалкхехь арам дерг, хьанал дерг билгалдан, мегаш дерг, мегаш доцург, иза хӀокху парламентас ас харжам бен бан, цунна бакъо дӀаелла ду, и бакъо АллахӀе бен яц. Къуръан суннат чу кхойдина, чохь Дала, пайхамара мегаш дерг, доцург билгалдина, иза хьаэцо, чу хӀоттийчу. А кхузахь парламенте харжам байта бац, царна луъург иза закон ду бах, иза ширк ма дуй, тӀаккха ас дуьйцуш дерг и кехат низам ду хӀинца. ТӀаккха оцу ширк, оцу низам царна, цхьана Ӏалашоне муха кхочуш, и временно муха лелайо. ХӀинца и тавхьид дуьйцуш урок яц дӀайоьдуш, именно ширк мегаш ца хилар, АллахӀе цхьанне бен кхайкха мегаш ца хилар, тӀаккха АллахӀе цхьанне бен долуш долу хьакъ цхьана кхечунна приписать дар, иза мегаш ца хилар, и ма дуй мел дерг хӀинца дуьйцуш дерг. Кхин Ӏаьржа аьлла билгал хӀунда ца толлу ца кхета со, АллахӀ шарӀ боцу дерриге а дӀахӀутту. ХӀара кӀай дуй, я Ӏаьржа ду, юха хӀун боху билгал дуй хӀара? Ас юха хаттар ма дира, масала, и конституци билгал дуй, хӀунда жоп луш ву со? И дӀахӀутту аьлла билгал ду, хӀинца иза ду. Цул тӀаьхьа да. Ма ду шу. Кхин долу хӀинца дуьйцуш дерг, до хьукм тӀедоссадар ду. И хьукм тӀедоссадар, и кху дарсехь, мусу дарсехь дуьйцуш ду, хьукм тӀедоссадар, цуьнан шен хьоле хьаьжжина, шен бехкамаш, шен Хьукм доссадар ца бахьана, ас боху, хӀинца хьукм тӀедоссош дац вай, и некъ дӀакхехьа мегаш бу, хӀинца ширк, конституци. Время лело мегаш ю, временно маршонна кхача и ду, цхьа хьукм тӀедоссош ма вац. Лело гӀерташ вуй, цунна лело ца мега аьлла. Или мегаш ю бах, лело, и ду ас дуьйцуш дерг. Цунна бакъ я дуьйцуш дерг, цунах гӀуш ду хьукм. Цунах гӀуш ду и хьукма, и хьоле хьаьжжина. ХӀун ду лелош дерг, мича дуьхьа, мича кхача, муьлха кхин некъ, бохуш долу хӀуманаш царна дуьстина хила дийш ду иза. Хьан ю меттара, цхьа тӀолар дешнаш хьаэцна, тӀолар хӀуманаш хьалаьцна. Аьлча цунна хӀун лаьа аьлла ца ло иза, хьан тӀедоссош дерг хьукм долу хӀунда. Хьукм хуьлу иза, Ӏамийш дац бахахь, Ӏамийш ду бахахь. Амма цунна и цхьана Ӏалашоне, и шарӀан гату, шарӀан га хьо кхача ца ло, масала, и цхьа кхидолу некъаш хуьлу, цхьа чекхваьлча а бен, тӀаккха шен мегаш ала буху цунна. Иштта хӀунда ша хӀунда бухе дуьйна, ша даьхна вац деш, да тӀолар, схьаяцна, дийцаш. Цунах и хьукм дар хуьлу дуьйцуш. Аса объяснить ма дира, и конституци дӀахӀутту и билгал дехьа, иза вай кхетта, тӀаккха хӀинца хӀара временно, как бы, цхьа цель боху маршонна кхача, и лело гӀерташ ву иза на практике хӀара тагӀут лело гӀерташ ву. Иза тӀаккха и временно лело мегаш ю иза. И маршонна кхочуш валахь, миччахь кхочуш валахь, хӀара тагӀут йолу билгал ма дуй вайн. ТӀаккха цхьа а и лело гӀерташ ву, иза маршонна кхача. А цель Делан дош лекхадаккха, АллахӀан цхьана Ӏибадат дан, Дала Къуръан чохь боху: «Ва лакъад баӀасна фи кулли умматин расулан ан иӀбудуллаха ваджтанибут тагӀут». ТӀаккха уггар коьрта хьалха ма ю АллахӀан цхьана Ӏибадат дар, тагӀутах ларвалар. ТӀаккха цунна йоккха доккха хьалха ю, я тӀе йохуш ма ву кху чохь, ширк дан мегаш ца хилар, хьалха пайхамар, Ӏалайхи салам, ширк деш хилар нах, тахана уьш лелош хилар. ТӀаккха хӀара конституци тагӀут хилча, тӀаккха и уггар йоккха хьалха йохуш долу хӀума хилча, тӀаккха цунна царна цхьа маршонна кхочуш, кхечанхьа кхочуш болуш, и муха лелор ю. ТӀаккха и мегаш дац, цхьа дӀакхайкхо ца деза, и кхерам хӀума ду аьлла. Кху чохь болчарна хазийта мегаш ца хилар. Вай вайна юкъахь лелаш хӀума ду, вай къоман юкъахь хьалаайдина вопрос ду иза. Цундела цхьа мохь тухуш ду вопрос обсудить дина, хӀоранна аргумент кхин цхьа билгал яьккхина, цхьа нийсонан тӀе кхача озвучить дина дукха иштта дерш ца хуьлу цу чохь, миччанхьа дала. ХӀунда аьлча тагӀут билгал ахьа дина, аса дина, и тагӀут, и мегаш дац аьлла билгал дан. Ша хӀун спорный вопрос, яххуш вац хӀинца, ахьа тагӀут ду, ша, и билгал дан, и хӀун ду, и хӀун ду. Мелхо шарӀан хӀоттор ду, шарӀан тӀекхочур ду бохуш долчу лелош болу некъ бу ахь дуьйцуш. ХӀукму стенга гӀерташ ву. ХӀинца ахь бохуш дерг, цхьана а и ахь юьйцург, и ахь бохуш долу тӀагӀут, цхьана дӀахӀоьттина дац. ДӀахӀоьттина дац. Нагахь дӀа шарӀ хӀоттор ду бохуш долчу. Цу шарӀан тӀекхача, вай беш болу некъ дуьнен чохь. Цу дуьнен юкъара хьолаца, масала, кхача ца ло вай, юха ара-иккхина, Ӏаж байракх тӀехь дӀавелча кхача ца ло, цхьа некъ лело беза бохуш беш болча, цу некъан тӀе дан гӀерташ ву хӀукму, хӀинца ахь юьйцуш дерг, цхьана а йоцуш йолу хӀуманна тӀе дан доцуш долу хӀума ду ахь дуьйцуш дерг. Ахь хӀукму стенга гӀерташ хета. Амма муха ду цуьнан хьукм тӀаккха, хила ца хила. ТӀедоссош хӀукм, хӀукм тӀедоссор. Хьо тӀедоссош ву, хьан тӀедоссош ву, цхьана бух бац буха, бух хьаьжча. Цхьана тӀедоссош ву хьо хӀукм. И термин хьалаьцна, термин хьалаьцна, бахьана тӀагӀут бах, тӀаккха хаттар дина, тӀагӀут ду аьлла, тӀаккха хьо боху тӀагӀут ду. Ас дарс яхьа, хьо дарс яхьа дуьйцуш вац, хьо боху, хьо нагахь дарс яхьа луш, ас нийса хӀума масал далийра, Делан вахчун дехар хӀун ду? Ширк ду. Ткъа Делан вахчун дехар ду мила? Мушрик ву. Ткъа дуьхьа бацин Делан вахчун дехар мушрик вуй? Вац, и хӀума ду. И хӀума тӀедоссор ду, и хӀума ду. Дика важла. ТӀаккха и ширк деш ву, масала, и мушрик ву бан, амма и Ӏаббасин хӀукм дац ло, цунна дӀакхача ма дезий. Ас боху, хӀара ширк ду, вай тӀагӀут ду, хӀара билгалдина, цу чохь яздина, вай билгалдина, тӀаккха хӀара мегаш дац аьлла, дӀакхачийта бах ас. Иза мегаш дац аьлла билгалдеш вац со. И проблема. Со хӀукм тӀедоссош ма вац. Хьан ян? И соьга дӀакхачийта бах, соьга ца кхачийта, дӀакхачийта. Кху чохь дац билгалдеш ма дац, мегаш дац аьлла. Наоборот, и Мухьаммад шо кхача, мегаш ду бохуш билгалдеш ву. Билгалдеш ву, билгалдеш вац со. Мегаш ду бохуш, мегаш дац бохуш, билгалдеш вац со. Мегаш дац аьлла билгалдеш вац, тӀаккха вала, шу ю, и мегаш дац. Ширк, ширк, тӀагӀут мегаш дац аьлла билгалдан. Цигахь хӀун ду, цецвала? Ширк мегаш дац, тӀагӀут мегаш дац. И ду аса ала бохуш. И ала бохуш, ахь хӀинца ахь аьллера ала дезаш ву со иза. И ахь ала бохуш, хьан там ши. Цунна мичара хьавена иза. И ду аса ала бохуш. Я ала боху, нах ала алларг дӀавуш дезаш вац со. Сан ала дезарг бохуш. Цу чо ала дезаш ала иза. ДӀавуш ву хьо. Я, кхетана ала хьай. Вставай, вставай. Яркая запись. Чекхелес. Ну, это полная яц запись. Это хьан запись, сабар. И да, эра дум ла, Максим. Так, ю. Это хьа. Куда ты хьалванан? Хьа, ац канал чохь хилла, и шун дат, и со дӀаязин, маца хилла дӀаязин дуй иза. Сабар дел, сон хьожун. Февраль, 24-й год. Февраль, будет 28 февраля 24-й, туса, может, вот где-то февраль бат хьажа. До 28 февраля 24-го. Хьан канал. Хьажа ца. Полный запись. Алло. Са вач, и къамел массарна хезна ма ду, и къамел асла ду, чохь. Цу хенахь аьллачул сов даьккхина кӀеззиг хӀун боху хӀинца Ӏадлан? Цунах дезаш вац со. ХӀинца эхь мукъарло ду, ахь дуй, ахь бан бохуш дерг, со харц кхетта, ахь бохуш дерг нийса ду. Цу хенахь боху цо, харц ду, и куфрал ду. ХӀинца боху цо иза, хӀун разница ю цу хенахь аьллачун, хӀинца бохучун, и билгалдаккха? Дика ду. Ала дара ас. Цо оцу запись тӀехь, шуна хаза ма хезира, ас и мегаш яц лело дӀаала аьлча, цо цхьа маршоне кхача, цхьа шарӀе тӀебаха, туда-сюда аьлла, иштта и мегаш яц аьлла цо билгал ца дира, цо тагӀут ю аьлла билгал дира, амма и лелор, хӀинца лелош йолу и конституци яц, и цхьана Ӏалаше кхача, цхьана Ӏалашо кхача, иза как бы, магош яра цо доцца аьлча. Хьажа, хьажа, хьо Ӏарбу маттахь аяташ дало. МутаӀаллим валахь, оцу хьа суна, къамел деш ма вай. Со простой бусург стаг ву. Аха, дика ду, простой бусург стаг хуьлу. Во. Ну, тагӀут ду хаьа суна, ширк ду хаьа, кхин тӀехдаьккхина Ӏилма долуш вац со. Просто и Делаца накъост вай ца везий хаьа суна, тагӀутан тӀаьхьа вай ца везий хаьа суна, и тоам бу аьлла хета суна оцунна тӀехь. АлхьамдулиллахӀ. Велина? А. Дика ду. Хьо простой хилийта хьайна лаахь, хьайна лаахь боккъал бусулба а хила, хьайна лууча гӀур хила. Айхьа дуьйцуш долу, айхьа хьадалош долчу къамелах, айхьа хьадалош долчу къамелаха хьо кхеташ ца хилар ду хьан галдаьлларг. Ахь соьга дигахь деш долу къамел тӀехь хӀинца аса вешо эли, хӀинца со ала гӀерташ верг. Ас хӀинца а боху хьоьга. Ахь хьукм, ахь конституци аьлча, ас тӀагӀут ду боху. И тӀагӀут ду аьлча, и мегаш дуй, даций хьан шолгӀа хаттар хӀунда ду ца кхета со? ШолгӀа хаттар хӀунда ду хьан? Ас и тӀагӀут дац бохуш хилча, дара ахь соьга дийца дезаш, и тӀагӀут муха дац, и мегаш муха ду, масала. Ас и тӀагӀут ду боху, автоматом и мегаш дац, кхин цигахь кхин хаттар ма дац. Ас тӀагӀут ду бохуш хилча, со валлалц ладуьйгӀур ву, ладугӀу. Иштта дош ло. Со ладугӀу шуна, дика, что хьадийца. Да, ас хӀун дийца, со дуьйцуш лаьттача, юкъара ваккха тӀаккха. Юкъа хьайн дийш долу дош тӀехь дӀахадийначу тӀера, цу тӀера хьалоций, хьо суна юха цхьа 10 шо даьлча, юха кхин цхьа кхел запись йохуш вогӀур ву, и ма элира аьлла. Ахь соьга цигахь хӀинца хоьттуш дерг конституци боху, ас и тӀагӀут ду боху. И тӀагӀут ду аьлча, хьан шолгӀа хаттар хилар, и билгало ю, и билгало ю, хьо тӀагӀут бохучух кхеташ ца хилар. И билгало ю. Ахь хьайна куфрал девза, кхидерг девза боху, ахь хьо просто бусулба бен воццушехь. Ну, хьуна и девзаш ца хилар, хьуна просто термин евзаш хилар билгало ю иза. ХӀунда аьлча, и тӀагӀут ду ас бохуш хилча, кхидӀа хаттар хила дезаш дац. Селхана, масала, селхана томур ац, къовсамехь ас кху чохь буьйцуш болу. Ширк ду и дац, ма ду дӀадоьдуш долу хаттар. И ширк ду, вукхо аьллачул тӀаьхьа, кхин хӀокхахь кхин хаттар ма дац. Чекх ма даьлла хӀара. Ширк ду шуна, хӀинца мегаш дац ала цига, цигахь вопрос дац иштта. Ширк ду я дац ду вопрос. Ширк ду аьлла билгалдаьллачул тӀаьхьа, хӀинца и нахе мегаш дац ала. Ой, шайна лаахь, мегаш а хилийтахь, ширк ду хӀара. И ду хӀокхахь коьрта дерг. И ша дуьйцу кхеташ волчунна, ширк дуй билгалдаьллачул тӀаьхьа, кхеташ дуй, мегаш дуй дац. Иза ду ахь дуьйцург. ТӀагӀут ду хьоьга, хьан хозуьйту запись тӀехь вай, сан хаьа, суна цхьа иттуза ма элира хьоьга, тӀагӀут ду, тӀагӀут ду. Кхин хӀун дан деза? ТӀагӀут ду аьлча, хӀинца и мегаш дац аьлла дӀакхайкха де боху ду. ТӀагӀут ду бохуш, кхин хӀун ду и дӀакхайкха дар бен? ТӀагӀут ду бохуш вац хьо. Ахь дуьйцу дерг хӀинца хьоьга цигахь ма дийццара. ХӀинца юха, иза къамел юха дар бен кхин ма дац хьоьга. Ахьа суна конституци, Делан шарӀ доцург тӀагӀут хилар хаттар ду, ас хьоьга тӀагӀут ду боху. Амма ахь цул тӀаьхьа тӀедогӀуш ду шолгӀа хаттар ду, хьуна и хаттар къасто ца хаьа, деш доллушехь. И шолгӀа хаттар ду, хьо хӀинца хьукмаца хьан тӀедоссош ву. ТӀедоссош дерг ду ас хьоьга. Иза шен хьоле хьажа веза, шен меттиге ца хаьа суна, иштта кхин дӀа ду иза, иштта деш дац и хьукм. Амма хӀара и Делан шарӀ доцург тӀагӀут ду боху, ду те, цигахь хаттар дац. И лелош верг и тӀагӀут ду, цигахь хаттар дац. Хьуна цхьана хьукм дан араваьлла аса, соьгара жоп даьккхина. И ас тӀехь ду и дерриге. Ас тӀехь ду иза. И иштта тӀедоссош и ца хилар. Хьуна ца хета, айхьа дуьйцуш дерг, и хьукм тӀедоссош, и хьуна ца хетарг ду. Хетарш дац хӀара, хӀара ахь деш долчу къамелан тӀаьхье иштта ю. Ас цу тӀе жоп делла хьоьга. Ас соьга хьалхара вистхилча вешо ма аллара, сайн болуш кхетаман тӀера цхьанхьа, цхьа хӀума хьийзо дезаш вац со, цу хенахь хилларг, я хӀинца хилларг, ахь суна записи адрес хьадуьйцу. Чохь адрес ца дийцчи, я цу чохь йина гела, и билггал цу чохь ю хьуна хӀинца. И ас дӀаяьккхина цу чуьра дӀа а эр яц хьуна. Йоккхуш хилла хьан сайн цхьа гӀалато билгал яьлла, ас дӀайоккхуш хилла, ас билгал дийр ду хьуна. Ас хӀара дӀайоккху хӀокху тӀехь, иштта тара хилла сайн аьлла. И иштта масалш цу чохь долуш а ду хьуна. Со гӀалат ваьлча, и дӀа ца йоккхуш, отметить йина, хӀокху ас хӀара нийса аьлла шуна аьлла, билгал дина. Со цхьаммаш къайла даьхна, и кхетам сайн хийцинехь, со галваьллехь, и вукху агӀор хьийзочерах вац со. Ас цу хенахь хилла болу сайн кхетам бу сан цхьа хӀума хийцаделла дац. Цу хенахь хьоьга делла долу жоп а ду сан, хьоьга хӀинца делларг. А, дӀа хӀунда ца кхайкхадо, мигир дац хӀунда ца олий боху, и хьо, ахь дуьйцучух кхеташ ца хилар, со бехке ма вац. Ас ала мега, шолгӀа вопрос хӀунда делира ахь бохуш дерг дац, цунна жоп дала мега ас, ахь бакъ волахь. Ну. Мегаш ду, хьажал. И ас шолгӀаниг хӀунда аьлла хьоьга, и мегаш дац аьлла, дӀа ала, дӀакхайкхаде, дӀахьеха. ХӀунда аьлча, и лелош, и тӀагӀут йолушехь, и лелош нах болун дера вайн юкъахь, Къаьсттина Закаев ву, цо 92 года Конституци чохь язйина шен демократический юкъ бохуш, оцу парламентана АллахӀан хьакъ дӀаделла а долуш, шен тӀегган хьаязйина, чукхуьссуш йолуш, и дӀаяккха йиш а яц, къоме хаьттина бен ма, и вайн юкъахь и тилар дӀадажош долун дера, цундела и тилар долун дера, дӀахьеха аьлла ас хьоьга, соьга хьеха ца аьлла ас иза. И вайн юкъахь дуй, и тилар дӀакхайкхаде, и хьарам ду, и нах нисбе аьлла. И цундела аьлла дара шолгӀаниг. Ас, Закаев, и нах нисбар. Закаев пачхьалкхе ма яц. Хьажа, хьажа, и шу къамел, шу кхетам бац, шу коьрта чохь долчун тӀе ца кхиало со, и ду шу тамашийна дерг. И аьлла ас, хӀинца ахь до къамеле хьажа, и аьлла ас, и дӀакхайкхаде аьлла ас. Хьо сан, ас дӀакхайкхо дезарг хӀун ду дийца, мила ву ца кхета со. Хьо сан шайх хилчи, сан шайх ву ма ца до соьга и къамел, масала. Ахь и дӀакхайкхаде, важа дӀакхайкхаде, сан шайх ву ма ца до соьга и къамел. Мила ву ца хууш, хьан вогӀий, дагадеанарг, набарх ваьлларг хьан сама волий, бӀаьргаш хьакхабой, хьан чу оьккхий, хӀинца ахь хӀара дӀакхайкхаде, важа дӀакхайкхаде. Ва ахь хӀун дӀакхайкхо деза дуьйцу, дийца дезаш ду суна? Я и ас кхайкхош дерг, и ас кхайкхош дацахь, и дӀакхайкхо некъ хьуна бац иза, ахь хӀунда ца кхайкхадо иза? И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, ахь суна цхьа цӀераш царна суна нах ма бийцахь, цхьа нах. Уьш нисбе. Ас хӀун де нисбе уьш, соьга хьо ца нисво, хӀокху чу веана ву. Кху чу баьхкина боцуш болу, ахь буьйцуш, ахь ца буьйцуш, ас муха нисбе? Кху чу веана ву, хьо ца нисло соьга. Ас дӀакхайкхийша соьга ладугӀуш долуш вуй хьо? Ас хьоьга боху, хьо де, хьо нийса ца хилар. Ахь ма ца дугӀу соьга ла. Хьан тӀехь вац со? Ахь хӀун де боху? ТӀагӀутан тӀехь ма вац аьлла аса. ХӀун ду цига харц? Со тӀагӀутан тӀехь волуш ву. Хьо вац, нах бу боху ас. Нах тӀе оцу тӀехь базарна кхойкхуш нах бу боху ас. Хьо ву ца боху. Ткъа уьш юха тоцан хьехар де боху ас. Ахь дуьйцуш долу тӀагӀут дӀакхайкхо. ХӀей, хьехар бен сан дерг хӀун ду? И тӀагӀут бен ас дуьйцуш дерг хӀун ду? И нах, и дӀакхайкхийна, ас тӀагӀутан тӀехь бала а леш, кхин нах бала а болуьйтуш, дӀакхайкхийна лаьтташ дин пачхьалкхехь ма бу хьуна. Цига хӀунда ца воьду хьо, цига хӀунда ца до ахь хьехар, цига хӀунда ца олу ахь дош а, цига чохь хӀунда ца йолу диспут а, ас цунах ма ца кхета со тӀаккха. Иза тамашийна ца хета шуна? Ас аьлла, Адлан, хьо вайцига чу вистхуьлуш вара, ахь цаьрга ца элира иза мегаш дац. Вайцига чу Закаевн канал чу ахь ца элира цаьрга, шу конституци тӀехь ду, и запрещённый ю шуна. Цаьрга вистхуьлуш ву, но вместе с этим уьш тӀехь болу конституци, и мегаш яц ахь дӀаолуш а дац цаьрга. Хьо цига чу вахана ца хилахь, со эр а дацара, но хьо цаьрга эфир чу вахана вистхуьлуш хилча, ахь цаьрга уггар хьалха ала дезаш дерг, и ширк ду шуна аьлла дӀаала дезаш ву хьо. Иза умолчать де, да? Кхин хӀуманаш иза аравелира хьо, маситтаза. Уггар хьалха со и ала дезаш ву. Дела цхьаъ варе кхайкха дезаш ву, хьо уггар хьалха. Со Дела шиъ варе кхойкхуш ву. Со Дела шиъ варе кхойкхуш ву. Ахь эццахь ца элира бах ас, уьш тӀехь болу оцу заблуждение яц цо. Хьехар ца дира ас цу чохь кхин хӀума ца аьлла хаьий хьуна, ас цу чохь кхин хӀума ца аьлла хаьий хьуна, къаркъа хьарам ду ца аьлла хьуна, ас цу чохь сигахь вуй мегар дац ца аьлла, насвай мегар дац ца аьлла, кхийо мегар дац ца аьлла, ва Делаца, Дела воцчуьнга кхайкха мегар дац, Дела воцчуьнга кхайкха мегар дац иза ца аьлла, зераш мегар дац иза ца аьлла, ас ца аьлла, миллион хаттар карор ду хьуна цу чохь, ахь хӀун дуьйцу? Царах касаемо прямой вопрос дар, цундела бах ас. Уьш къаркъа ма бац цу чохь. Уьш оцу конституци тӀехь бу, цундела аьлла дара цара. ХӀунда цу чохь къаркъа муш стаг вац цу чохь? Я сигахь вуй стаг вац, хӀунда вац? Ца хууш стаг вайн наговаривать дийр ма дац, цу чохь ву вац. Конституци тӀехь буй билгала, и канал ерш, уьш оцунна тӀехь буй хаьа, тӀаккха уьш юхатоха ца беза оцу хьарам хӀуманах. Хьуна хаьа иза, и хьуна билгал хаьа, и хууш долу ахь ца аьлла, цундела хьуна ду и ахь дуьйцуш дерг, хьуна догӀу иза. А суна ца хаьа и билгал, и хьо шу кхийдаш долу дерг кӀоргенашка со ца кхийдало, суна и билгал ца хаьа. Я хӀинца ца хаьа суна ахь дуьйцуш долу билгал. Суна хууш долу билгал дерг цхьа гуттар а кхин дерг ду. О, и дукха а хууш Ӏаш волу хьо, соьга ладегӀна, цига ладегӀна, ван веана хьо суна, и запись еш, хьайн цхьа Ӏалашо чекхъяккха лелаш волу. И ахь динарг дукха декъаза хӀума ду. Ас Дела цхьаъ варе кхайкха аьлча, тагӀутах ларло аьлча, иза декъаза хӀума ду. Ас хӀун ду цига, харц ямарт хьан алахь, цхьа билгал де, цхьа хӀума ас аьллачунна тӀехь. Боху, иза хьуьйза дӀа аьлла ду хӀинца, цхьа къамел юхадойгӀу дан деза. Ас соьга баха ца бохуш, и билгал хаа хууш волу хьо, цига чохь соьга а, цаьрга а ладоьгӀуш, Ӏа ца Ӏаш, ахь дӀа ала дийш дара, ахь куьг айча хьо а латур ма вара. Ас аьлла ма аьлла, эчохь дукха ас аьлла, эчохь, Адлан. Суна ца хезира, ахь хьо эчохь ву, аьлла, вуьшта аьлла хьуна. ХӀинца хьо со чохь хилла лаьтта дуьйцуш вай, хьо хӀинца дехьа ма лелха, дехьа сел ца лелха, цхьа къамел даш. Ва меттига эр дара, хьажал, хьайнах хӀинца хьо ву чохь, аьлла лаьа суна хӀокхахь. Ас дӀакхайкхо до шуна, хӀокхо ца кхайкхо до иза. И тӀагӀут тӀехь ду шуна шу аьлла, дӀакхайкхор дара, ас тӀехь суна хезира ма вара хьо тӀаккха. Ас, машааллах, эр дара. Ахь мегаш дуй царна конституци лело хӀинца, я дац? И боху. И ду ахь тхохур деш долу, дина долу хаттар. Хьо суна цхьана нахана тӀе цхьа ярлык тоха олий цунах, араваьлла ву хьо соьгара цхьа дош а даьккхина. Ас хьоьга хьукм дуьйцу, хӀуманна хьукм. КхидӀа мегаш дуй дац, ахь соьга хаттар муха до? Мегаш дац дера тӀагӀут лело. Всё, да, вопрос закрытый ду, да, дац. Хьо цхьа нах дийца волу, хьо нахаца и тӀедоссо хьо гӀерташ волахь, и кхин хӀума ду. Иза цу нахаца дийца деза. Иза мишта тӀера лелош ду, хӀун ду, мила ду, и кхин хӀума ду иза. Дика ду, тӀаккха эфир чу а валахь, аьтту балахь нах санна, оцу вайн сий чу, и цаьрга хатта мегар ду оцу конституци дӀахӀоттош буй баций хьайна лаахь бац, заставлять ца вац. Сагатдеш хӀума дац иза. Вай тагӀут дац, сагатдеш хӀума дац иза, вайн юкъахь тагӀут. Сагатдеш бу ас сайн беш болу болх, эй. Хьан кусехь бан безаш ма бац и болх, хьан кусехь, хьуна ма безар бан безаш ма бац. Аллах ца бохуш кепара беш ву иза тӀаккха. Аллах тагӀутах ларло аьлла, массо а элча вайтах цо. Со цунах лар ца луш ву, ас лар ма ло боху цунах. Кхайкхам бе аьлла, Аллах дӀакхайкха де. ТӀаккха и соьга аьлла дуй, суна дуьхьал дуй, массаьрга аьлла, массаьрга. Массаьрга аьлла далахь, аса академи дешар дина со и кхайкхам беш ву. Хьагайтал хьайн кхайкхам ахь. Ас цу тӀагӀут хьокъехь, цу тавхьид хьокъехь, масех жайна яздина, гуш а дина, хьагайтал айхьа гуш динарг, айхьа яздинарг. Ас цу тӀагӀутал хьокъехь, со хьуна вахь бугар баш варт болх бу, хьагайтал хьайн болх. Муьлха гу вайшиннах хӀинца, кхочуш динарг, ца динарг хьожа вайши. Йист яккхий вай дӀадолийначера. Хьадийций, Ши болх би бин, болх билгал баккхита, сабаре со ваш бехцин. Ас кӀезиг бен хилча, а харц хуьлу иза, конституци мегаш хуьлу, я хӀунда ду и хаттар, со кхечу ма вац. Ас кӀезиг болх бен хуьлу, масала, а тагӀут мегаш ю конституци. Харц хуьлу, нийса хуьлу ца боху ас. Ас хьо, а кӀезиг бен, масала, а именно и тагӀут, цаьрга ца магийла дӀа ца аьлла, цара и лелош хилча бан ас. А дукха болх бан, именно вайн юкъахь йолуш йолу момент, а иза къуманчо вай деш хилча, царна хьалха, церан эфир лелаш хилча. Ас кхин ву ца аьлла хаьа, именно хьоьга, хьо хьалха чу веана волуш, я хӀинца хьо чу веана волуш, ас именно хьоьга ца аьлла, и ахь деш долу такфиралш, и ахь лелош долу хӀара болх бац, доггар цхьа дош лош вукхара, ши дош вовшах деш, чоккхе цхьаьна ладугӀуш вукхо кхин дуьйцуш, иза и хьарам болх бу хьуна, иза цхьана динца бохуш болх бац хьуна, ас хьоьга ца аьлла. Ас тӀехь хӀунда ца вогӀу со бехке, масала? Ас массо а эфир чу олий, и тагӀутах ларло олуш, и алар бен кхин олуш хӀума дац дукхахьолахь. 99%. ТагӀутах муха ларвала вай дийца хьо нахана тӀехь? И лело ца мега, и конституци аьлла, дӀа ала. Ахь и аьлча кхета ма ца кхета уьш, ахь и аьлча кхета ма ца кхета, оцу Адлан, оцу боднеш хьалваьккхина-кх со, Аллах реза хила цунна, оцу академи чу а валий, дуьххьара курс тӀера дуьйна дӀаволло, а хӀинца диъ декъе екъна оцу академи, со вац ширк деш, курс. И тагӀут тӀехь. Хьо ширк деш ву ца боху со ваша, хьо ширк деш ву ма ца боху. А хьуна хуур ду-кх, нахана а хуур ду-кх дуй, шаьш деш дерг ширк дуй, и Дела вовзар, и тавхьид Ӏама дичхьанехь. И куьйгах кӀергаш яхкина, цӀе баьхча, кӀергашкой жайнаш ихкина лелаш болчара деш дерг ширк дац тӀаккха. А конституци бохуш дерг хӀун ду ма ца хаьа нахана. И цхьана цӀа, и довзийта, тӀаккха кхетар ма вай, хӀора а тӀаккха ша хӀора а ма дуьтур ма вай. И статья чу дӀа а оьшу, эфир чу лелаш ву-кх со, масала, вай, и ца дӀакхачо. Ва хьо дукха вахарг, ахь и статья ешарх кхеташ вац боху. А, Б, В, А, Б, В, Г, цкъа алфавит Ӏамо еза оцу берашна дуй, йоза дӀадеша Ӏама. ТӀаккха бен кхеташ дац и адам, ахь Ӏоллу гӀо юккъера оцу Ӏадлан ма-аллара, Ӏункар дерзийна, и Къуръан дӀаделча, оцу тӀаьхьа дерг хӀун ду ца хууш болчарна кхета ма ца кхета уьш. И Ӏилма, оцу истокаш тӀера дуьйна дуй, и тавхьид цкъа Ӏама дан долийча, тӀаккха хуур ду-кх оцу нахана иза хӀун ду. Иштта Ӏамо дезаш дара-кх вай, ма чӀогӀа пайда бала. Запись хазийти шу, так, важдак билгалде. ДӀадерзадала. Хьажа, статьяш дӀаюьйш, дӀакхайкхош ву боху ахь хьо массо а эфиршкахь, суна вайна вац, хьо цхьана эфир яц ца хаьа суна. Я со кхин эфиршкахь ца хуьлу. Дика ду. ХӀинца суна хӀара цхьа запись ца хаьа, суна кхачаме ду хьуна. Хьо ду, валио. Хьалистала. Цхьа запись гайта суна, чӀогӀа хазахетар ду суна, дац, яц ца баха, хила там бу хьан цхьайтта. Ахь дуьйцу тӀагӀутал, вахьа хевшина, и тӀагӀутал бен кхидӀа а доцуш. Цунах дахар ша дерриге а дина, лелаш нах болуш меттиг ма яй. Цига церан эфир чу вахана, хӀинца ахь кху чохь йоккхуш йолу, гӀовгӀа яьккхина запись юй хьан суна гайта цхьаъ. Цу тӀагӀутал тӀехь дӀакхелхаш, цу тӀагӀутал тӀехь дуьнен чу а бохуш, лелаш болуш. Нахана вахана хьо цхьана цкъа эфире. Муьлха эфир ю цхьа, масала? Эфирш-м дукха ма ю кху чохь. Масала, тха суна цунна хӀинца. Хьуна ца хууш, суна ца хууш, мича ю? Хьуна ахь билггал ца яхар ду, масала. Ассаламу алейкум. Ши хаттар дай, иша яйцун. Ӏумар, хезий хьуна? Хезаш ву. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. 2002 шо тӀекхаччале дӀакхелхина болу нах тӀагӀут тӀехь кхелхина хуьлий аьлла соьга. 94-й по 2002-й. Ас оцу хаттарна жоп делча, тӀом хир бу бух балуш. Просто хуьлий я ца хуьлий аьлла? Пайхамар боху, алейхиссалату вассалам: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». АллахӀан дош лекхадаккха нийят долуш тӀом бинарг Делан новкъахь ву боху. Делан новкъахь ву боху. Делан дош лекхадаккха тӀом бинарг вуй, иза Делан новкъахь ву хьуна, тӀагӀут дӀахӀотто нийят долуш, Ӏалашо йолуш тӀом бинарг, иза тӀагӀутан новкъахь ву хьуна. Церан даг чохь дерг суна ца хаьа хьуна. Амма шариӀат дӀахӀоттош бара хьуна. ШариӀат дӀахӀоттош бара. Амма са тахана атеисташ бевлла, даже нах бу, и вай Ичкерехь хилла. Тахана берш ма бицахь, 94-й по 2002 году дӀакхелхинарш, тӀагӀут тӀехь кхелхина хуьлий я ца хуьлий аьлла? 100% мело бу ала йиш ма яц иза. Хаттарна жоп ло. Ас жоп делира кху хьадис далош, Делан дош лекхадоккхуш верг, пайхамар ма аьлла, алейхиссалату вассалам, Делан дош лекхадоккхуш верг и Ӏалашо йолуш Делан дош лекхадаккха, иза Делан новкъахь ву боху пайхамар, алейхиссалату вассалам. И боху аса. 94-м по 2002 хилла йолу конституци и ма юй? И конституци дӀахӀотто тӀом бинарг Делан новкъахь ву аьлла гӀерта хьо, и хаттар луьгар ду. Ас хьоьга, и конституци дӀахӀотто вай цхьаьна дац ца бина тӀом. Вот и ца бина, и Делан новкъахь ву, Делан дош дӀахӀотто. ТӀаккха хӀинца шолгӀа хаттар ду. Оцу ахь буьйцуш оцу Закаев вара цара, цара оцу конституци царний цу тӀе а тевжина, цхьа адаман суд йина я цхьа адам чудоьллина цу конституци тӀехь, цхьа хӀун дина цара, я дара? Оцу конституци чохь и бакъо дӀаелла ю, АллахӀан хьакъ кхечунна дӀаделла ду, и тоам болуш бу. И цара, и бакъо елла ю цара, и суд йина яц цара. И цара къобалдеш ду. Цара къобалдеш ду, и бакъо дӀаелла хилар парламентан. АллахӀ волчун, АллахӀан хьакъ кхечунна дӀаделла. Ӏумар, оцу парламент Ца кхетара хьо? ЧӀогӀа нисше, дукха чӀогӀа шен метте хаттар дара, меч. Ац, хьоьга аса дина долу хаттар, 90-й годашкахь болчеран, церан дацара иза иштта? Муха дара церан иза? И АллахӀан бакъо дӀаелла ю ца боху ахь хӀинца хӀокхеран? Йо. А дочеран и бакъо дӀаелла яцара, церан ма яра иза, церан и конституци. Массеран яра дӀаелла. Массо а цунна тӀехь бара, дӀахӀотто лууш тӀом бина массара. Миш дӀахӀотто лаар ца лаар дац, хӀокхахь ерг хӀара ю, тӀом ма иштта бина. إنما الأعمال بالنيات. Ниятаца царна гӀаттар вац гӀаттош. ТӀаккха дика ду, хьажал. Дика ду. ХӀинца ахь буьйцу тӀом бина буй, массо а ала тӀаккха. Дика ду, дика ду, хьажал тӀаккха. ХӀинца ахь буьйцуш болу вайсий, масала, уьш, тернечка хьаьжжина хьо, цигахь ца догӀу إنما الأعمال بالنيات боху, цигахь лелаш дац. Цара маттаца гучудаьккхина шайн, шаьш хьан тӀехь. Маттаца гучудаьккхина. А догахь Джовхарара, и ша дерриге маттаца, кехатца гучудаьккхина ма дара, цигахь дерг хӀу дара. Цара шаьш оцу тӀе дӀабохург гучудаьккхина, масала, я Джандарбиев шарӀ дӀакхайкхина, ша исламский конституци вводить деш шарӀ дӀакхайкхина, цул хьалхарниг исламский ца хилар билгалдеш. Дика ду. И цо дӀакхайкхаяллалц белларш уьш мичахь белла тӀаккха? Аса юха тӀаккха боху, конституци дӀахӀотто ният долуш, и демократи дӀаваьлларг, Делан дош лекхадаккха дӀаваьлларг, и шиъ цхьатера вац. Аса ахь дӀаваьлларг хӀара именно, хӀара конституци, дика ду. ХӀара конституци дӀахӀоттош ма яц конкретно саг. А хӀара именно хӀара конституци дӀахӀоттош вара иза. Цунна тӀом бина цо боху, иза муртад, кафир хуьлу. Амма и Делан дош лекхадоккхуш хилли, тӀаккха и Делан новкъахь ву. Ахьа санна тӀейожош елахь и конституци, массарна хьо ву царна тӀе харц ву, со вац. Массарна а бохуш, до юкъара воккхуш волу цхьа ши стаг ма вийца, массарна а бохуш, и шу хила девзаш ма дай хӀинца. Массарна а ву ца бай цо. Вай тӀаккха хӀинца хӀокхахь болу, ахь буьйцуш болу вайсий чохь берш, уьш массо а цу конституци тӀехь бу аьлла, и хьуна мичара. Закаев ву вуьйцу, и тоба ю ас вуьйцург. ХӀинца вайсий ю, цу чохь берш. Уьш цу представитель бу информационный. А цу чохь дӀа хӀунда ца кхайкхина, уьш цу тӀагӀут тӀехь бу бохуш, тӀе къамел деш вац? Ас цу чохь дӀакхайкхина цара. СубхьаналлахӀ. Ахь хӀун кхайкхийта боху, хьо соьга и дуьйцуш вац. ХӀун дина аьлла хьо дуьйцуш со? Ма хӀиттий. Соьга цу чохь ахь хӀунда ца кхайкхийна, уьш ас тӀагӀутан тӀехь ма бу бохуш вац, цу тӀагӀут йолчу царна, цу тӀагӀутчун юкъе вахана бохуш дуьйцуш вац соьга. Ас хӀунда ца кхайкхийна? Вот, боху ахь соьга. ТӀаккха ахь уьш и тӀагӀуташ тӀехь хилар, ахь муха боху, и сацам догахь берш, 90-х годашкахь берш, уьш цигахь церан нияташ ца хаьа хьуна, хӀокхахь болчеран нияташ муха хаьа хьуна боху. Цхьа къамел шалгӀийнаш ма ю хьан боху ас. Оцу хенахь тӀом мел бина, конституци дӀахӀоттош, хӀокхара санна хьакъ кхайкхош, тӀом бина цара. Ша век подряд. Мел бина, ша век подряд. И ца бина аьлла, вуй хьан подряд аьлла. Хьан получается, хьо тешал деш ву, конституци дӀахӀоттуш, Ӏалашо йолуш тӀом бина аьлла. Хьо вуй тешал деш ву? ДӀахӀоттар, ца хӀоттар, кхузахь вопрос. Не, хьан дела ца, ответственность хьан чекхвала до конца, а бохучун тӀехь. Соьга ма бай, со чекхволу. Суна ца хаьа, муьлх мила вара. Ну, ас Делан дош дӀахӀоттуш, и Делан дӀакхелхина бах, тӀагӀут конституци дӀахӀоттуш, и тӀагӀут конституци дӀахӀоттуш дӀаваьлла бах. Ахь конституци дӀабевлла бах, конституци дӀахӀоттуш, хьайн тӀе лаьцна ответственность. Дика ду, ас айса боху, цхьанна, цхьа хӀума, цхьанна дешан тӀехь вусалш элош тхуна. Массо конституци дӀахӀотто, тӀом бина цара, бини? Ца бина, и шуьга хаьтташ ду иза. Ас ца бай, ца бай, дика ду, дика ду, хӀа, хӀинца ял хилийта, лар боху. Уьш тхан хӀукм де ма бари, уьш конституци дӀахӀоттуш. Дика ду, дика ду. ХӀинца кхин хаттар ду. ХӀинца сперва. Вай, со хьо лаьцна волуш ву, кхин лаьцна волуш вац. Массо конституци дӀахӀоттуш, Ӏалашо йолуш, дӀабевлли уьш, ба, ас дина. Массо хьо цхьаллиг цхьаъ ца ваьлла, соьга хаьттича, шуьга хаьттича ваьлла иза. Ахь хьоьга хаьттича, цхьа зен ган шуьнан бу уьш муртадаш, аша хӀинццалц кхайкхийна ма ду уьш муртадаш бу, Ичкери байракх тӀагӀутский ю бохуш, шу хӀинццалц хьадаьхкинарг ма ду, хӀинца и жима къайлакхе цхьа келлачу агӀора, и къайлакхе девлла шу. При джахили бел бу, 2007 шо кхаччалц кхелхинарш, уьш при джахили бел бу бохуш лелла, шу ду, шу хила Ӏакъидат ю иза. Шу хӀинца йолуш ерг ю иза, аша хӀинца до цхьа нах, хӀинца мелла дуьхьал хир болун дела, къайлакхе гӀерташ дерг, ахь ша беш ю бохуш, ахь юкъара дохуш, дукха дика хеташ ма ву со, хьо ала гӀерташ волчу. Цундела суна конкретно хаттар ло, и конституци иштта, и конституци дӀахӀоттийна, и конституци вайн цу Нохчийчу еана волу, масала, Джохар хьокъехь, и мила хилла тӀаккха? Цунах ала. ЧӀогӀа дика хаттар ду, хьажал. И советский, и даже цул хьалха волу со даже. И Советский Союз юкъахь, безбожный СССР юкъахь арми генерал волуш хенахь, бусалба хилли иза, ца хилла. Конституци йолуш хилли, ца хилла. Цул тӀаьхьа цо шарӀ дӀахӀотто аьлла, дӀакхайкхиний, дин кхетам хьа а беана. ТӀаккха бусалба хилла хьуна эццахь иза. МашаАллахӀ, эццахь бусалба хилла иза. А иза хӀокху умматехь муьлхачу Ӏелам стаг боху, и хӀинца ахь деш долу такфир, и хьан дина цу Джохаран, масала? ХӀара хӀинца хьоьга кхин дӀакхего хӀума ду. Дала хӀокху тӀехь вай диччи кхачо ма е, хӀара ахь юьйцу боьхалла гучуяьлла. Советский Союз атеистический арми юкъахь служить дина болу нах, уьш бусалба бу, безбожный. Афганистан бусалба нах бу уьш. Уф, да, даже церковь. Нах бийца, конкретно бохун дела, хьо конкретно хаттар ду ас делла. Гин суна кхин нах ма бийца, суна Ельцин ма вийца, со Джохар вуьйцу ву. Джохар вийца, Джохар кестина. За личность лаьцна, цу тӀехь цхьа бух ботта херчу ву. Къуръан суннат лаьцна. Со хьо личность лаьцна. Ас дӀаэлла. Къуръан суннат чохь вазвина вац Джохар. Къуръан, пайхамар, алейхиссалам, бах: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». ТӀаккха ас хаттар до, и цул хьалха конституци дӀахӀоттош хенахь, Делан дош лекхадаккха нийят долуш вара араваьлла иза, я вацара, оцу хьадисо ма бах, и ала ас ве тӀаккха. И бу кхунна бух. Хьан ала хӀинца соьга, иза хьан цу цӀахь мел ваьлла, иза цу цӀахь ара мел ваьлларг вара иштта ваьлла. Шуьга хаьттича вацара. Цу цӀахь ара мел ваьлларг вара иштта ваьлла. Шуьга хаьттича вацара. Аша и цара, и кехат тӀехь конституци хилар, и хьалаайбина байракх хьаьжа ца хилар, и юьхьар лаьцна, шуьга хаьттича вац, и Делан дуьхьа ара ваьлла. Иза, и конституци дӀахӀоттош признавать ца до ахь иза, со ца кхета. Вай до ас, ас признавать до, цундела ахь деш долу хьукманаш ду, хьо айхьа хӀун дуьйцу кхеташ вац. Ахь деш долу хьукманаш. Ишалхо мунис ма цхьатера. Вай тӀаккха муха хила бах, муха хила бах, ахь уьш цу хенахь кхайкхинарш, хӀинца Джохарс, и кхайкхияллал дӀакхелхина болу тӀемалой, уьш берриге керста буй тӀаккха? Ахь бах, уьш, ас ала, уьш массо а керста бу, ас бах, шарӀ дӀахӀотто нийят долуш, тӀом бина, пайхамар хьадисехь хьан ма дарра, иза Делан новкъахь ву, и тагӀут дӀахӀотто нийят долуш дӀаваьлларг, и шарӀ дӀахӀотто аьлла нийят. Дика ду. Аса шарӀ дӀахӀотто аьлла нийят царний жӀарна сужуд доккху. Нормально дуй иза? Сан нийяте хьаьжжина дуй иза? Хьуна хьалха жӀар ю хаьий хьайна? Аха, хаьа дера. Ахь хууш далахь, тӀаккха дин чуьра ара воккху. ЖӀар ю бохуш, ахь сужуд мо до жӀарна. Дин чуьра ара воккху, тӀаккха и Хьуна хаьа, жӀар ю, конституци муха хӀоттийна? ЖӀарна хаьа хууш, сужуд дахь. Хьуна конституци юьйцу, Къуръан дина лелийна цара. И конституци, Къуръан думаш лелийна цара тӀаккха. И ва, аса уьш дин ислам кхетам ца хилла цара, амма кхин хьан беана цара тӀелаьцна, алхьамдулиллах. Хьо вац, хьо тӀелаьцна, хӀунда хьийза, субханаллах. Цара оцу вайн тӀелаьцна, хьо тӀе ца лоцу, кхетам. Дика ду, тӀе ца лоцу уьш ара. Ну, дочара тӀелаьцний иза. И тӀелаццалц уьш муьлш хилла аьлча, Делан дош айбо гӀертнарг бусулба хуьлу боху ахь суна. ТӀаккха Делан дош айбо гӀерта со, сужуд дина ас Делан воцчунна аьлча, тӀаккха со керста хуьлу хьан хӀун ду хууш дина ас иза. Хьажа, шалгӀенаш, кхалгӀенаш ма ю хьан къамел, ай хӀун дуьйцу ца хаьа хьуна. Я хууш яц хьан кӀелхьарвала гӀерта хьо. Хьажа, ца кхета хӀун ду хӀокхахь? Ца кхета хӀун ду хӀокхахь? Хьан нет, иштта, я дуьйцу, ша кхаччалц дерг дуьйцу, кхидӀа дерг. Цабур ден жаӀарна аьлча, сужуд деш, хьан нет, муха Делан дош лехтахь, и ала соьга. Ой, са муха, ала, са может иштта кхетам хир бу. Муха. А конституци царна Делан дош лакхадаккха нет муха, и муха тӀаккха. Конституци йолуш Делан дош лакхадаккха нет муха. А хӀун дуьйцу? Делан шарӀан дуьхьал йолу конституци. Конституци шен маттаца, шен дегӀан меженца, шен Ӏамалца и дӀахӀоттош хиллехь, иза оцу новкъахь дӀаваьлла ву. Нагахь санна Делан дош лекхадоккху шен маттаца, шен Ӏамалца и дӀаваьллехь, тӀаккха и Делан новкъахь дӀабаккха ас хьоьга. Суна даг чохь дерг суна хоьу церан. Суна цхьа хӀума дина ма ца, по одиночке хьаваличи, да? Цара шайн маттаца гучудаьккхина, суна ца хаьа, шайн маттаца гучудаьккхина хаьа суна. Вай цу чуьра верриге вистхуьлуш хезна хьуна, шен маттаца конституци дӀахӀотто гӀерташ, конституци, масала, ю. Ас Закаев ву цо мукъало дина видео. ХӀора запись вай. Закаев ша хьабаха, ша конституци дӀахӀотто. Запись ладугӀа. Адлан, Закаев ша шен баккхалони мукъало деш, ша конституци дӀахӀоттош хилар. Мича хӀоттуш ву, Ӏумар? Хьажа. А, мила хуьлу тӀаккха Закаев? Запись ладугӀа. Ас жоп дала. Вай, сан хаттар цхьанне хӀуманна тӀехь со ийзалуш вац хьуна. Цкъа хьайга деш долчу хаттарна бухахула и дан ца гӀерташ, жоп ло, ас делла, ша вега жоп ма делла, ас тӀехула а хьуна. Хьайн дегӀ сехьа вада меттиг буч, кегош ву, нах кхетар боцу кепара. Жоп ца делла. Конституци дӀахӀоттош, и ала хотя бы, хӀинца дийна волу иза, вайна юкъахь волу. Хьан ву вайши кхуза, хьан кхочу вайши. Кхин дӀа къемат де кхаччалц дӀа ву вайши тӀаккха. Демократ дӀахӀотто лаьа шен бохуш. Дог хьан бохуш ма, буххан тӀера хьан бохуш ма вай хӀара. Дог буххе ву вай тӀаккха. Дагдохуш хӀума ца хилла, хӀинца стаг ма хаьа вайн массарна. Иза мича ву Ӏа? Тобур ден, хилла ца хиллехь боху, хӀара ма ду ахь хьийзош долу хӀилла. Хьуна хаа ма хаьа, хьо лаьцна, хьо мича тӀе кхочуш, хьо бердах эккхаш вуй. Цундела хьуна хӀинца хӀара дийца ца лаьа, муьлххачу агӀор хьовзийна, шалха къамелаш дина. ХӀара догахь болу некъ, хьажа, догахь болу некъ нийса бала. Догахь болу некъ нийса балахь, тӀаккха хӀара иза дӀахуьлу, догахь некъ галбаьлла балахь, хӀара иза дӀахуьлу, цундела хӀокху бухе ваха везаш ву, тӀулла кегий деш дац. Ас дӀа аьлла жоп делла хьуна. ХӀинца соьга хаттар дай, да? Делла, собар де, цунна общий хаттар делла, вад ма гӀерта. Вад ма гӀерта. До а хаттар, ас хьуна кӀордалла жоьпаш ло хьуна, цкъа со чекхвалийта, юкъ-юкъара. 92-й год яра боху ахь, Конституци. Мича кхаччалц? ХӀун мича кхаччалц? Маца кхайкхийна цара дӀа? Поточнее де, и хаттар со ца кхетахь бохучунах. Конституци яра церан, тӀаккха шарӀ дӀакхайкхийра цара боху ахь? Маца кхайкхийра цара дӀа? Яндарбиевас 96-й год дӀакхайкхира. 96-й. Дика ду. ТӀом маца болабелла вай цӀахь? 94-й. 94-й год, 96-й год кхаччалц беллаш муьлш бу ала соьга? Конституци бохьа белла бу хьуна уьш, и конституци ю хьуна церан нийяташ, Делан дош дӀахӀотто хилла хир ду хьуна, амма хӀокху айбанага тӀагӀут ду хьуна. Муьлш хилла уьш ала соьга, доцца чекхдаьлла иза тӀаккха. Шен багцани, шен Ӏамалцани, ша конституци дӀахӀоттош ву аьлла билгалдаьлла буй, масала, даг чохь дерг ма ца хаьа, бай? Ба, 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 иштанаш хилла бац. Иштанаш хилла бац. Уьш конституци билгал и дӀахӀотто, маттаца а мукъалло деш и дӀахӀотто лаьа бохуш, я Ӏамалца гуча а доккхуш, иштта тӀом бина бан яц цара. Уьш хӀун яхь буьйцуш берш? Вай, боху хьоьга ахь иштта и бахи аса, ю, и соьга алийта гӀерта. И дӀахӀоттош, и ца хилча, ас муха олу и дӀахӀоттош ву? Хьан ала, и дӀахӀоттош вара аьлла конкретно? Йолуш ю, хӀотто оьшу аьлла, хӀоттайна йолуш ю, цу конституци тӀехь хӀоттийна яц, пачхьалкх кхайкха, цу тӀехь. Ас иштта деш дац, ас иштта дац. Ахь соьга де ма ала, ас ца деш дерг. Ас деза ца боху, ахь деш. Хьуна хаьа бохуш. Суна даг чуьра ца хаьа ладугӀу, ахь юьйцучу правилашца иштта бен хила йиш яц, не возможно. Ас бабу баьлла, яц ба, сан маттаца дерг, ас Ӏамалца гучудоккхуш дерг хаьа йиш ю хьуна, суна билгал де аса и правила ю аьлла цхьана. Ас аьлла. Вай билгал деш ву-кх со, ахь тӀагӀут боху дӀакхелхина кафир ву бах. ТӀагӀут, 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 тӀагӀут. Дика ду, дӀахӀоттош хилла нах бен вац иза, вуьшта цу бохьа хиллехь, мегаш ю-кх и тӀагӀут, тӀаккха хӀума дац иза. Мегаш яц иза, и дӀахӀотто Ӏалашо за неё тӀом бинарг, и ву тӀагӀут дӀахӀоттош верг. И дӀахӀоттош, и ца хилча хӀоттош ву бах. Ахь буьйцу болу вайца ян тӀом беш ма бац цхьана. Уьш хӀунда хилийта ахь кафирш? Шен маттаца царна Закаев ваша дӀагӀотта вала бохуш, мукъа деш. Ахь ма баха, хӀинца маттаца тӀе хӀунда вай? Маттаца аьлларг, Ӏамалца гуш аьлларг, ас дӀа ма баха. Даг чохь дерг ца хаьа. Кхета со, хӀинца дӀабаха ахь иза. Ца баха, цул хьалха дӀааьлла хьоьга дукхаза. Хаьа суна дукха хӀумаш аьлла ахьа кегадеш, цул хьалха. Дика ду. Маттаца царна, хӀинца кхечу агӀор хаттар до ас хьоьга, хьажалахь. Стага тӀагӀут бохьа ву, цу тӀагӀутан и реза ву, и гома ву, цуьнан даг чуьра дерг суна хаа веза дац. ХӀун тӀагӀут ю хӀокху пачхьалкхехь, масала, хӀокху пачхьалкхехь ерг тӀагӀут ю-кх, шарӀ дац хӀокху пачхьалкхехь ерг. Аса, со цу пачхьалкхан, цу Ӏедалан, цу паччахьан со реза ву. ХӀун ду сан хьукм? Сан даг чохь шорта хӀумаш хила тарло, сан даг чохь Делан дин толадар, дӀахӀоттадар, ша делла хӀума хила тарло. Ну, сан хьукм хӀун ду хаа лаьа суна. Со хӀокхахь тӀагӀут долуш пачхьалкх ю, тӀагӀут, цу пачхьалкх, и тӀагӀут тӀечӀагӀъеш, цу тӀагӀут тӀехь хӀоттийна, кхоьллина пачхьалкх, паччахь, Ӏедал ду. Со, масала, юьстах Ӏаш хуьлуьйту вай. Я цу Ӏедалехь хуьлуьйту вай со, цу Ӏедалехь ву со. ЧӀогӀа дика хаттар ду, со Ӏан тӀе ваха гӀерта ву со. ЧӀогӀа дика хаттар ду. Со мила хуьлу хӀинца? Ас жоп ло хьуна, хьажалахь. Ас хьажим шуьйра лур ду хьуна жоп. Хьо нах, масала. Жоп ло, хьайн агӀо йовза, тӀаккха шуьйра дуьйцур ду ахь. Ас жоп хьуна кхоччуш ца дича, хьо хьайна лууш дерг хьадаккха ма вуй, ас хьо, именно, хуьлу ца хуьлу эр ду хьуна ас. Ас и эр ду хьуна, кхера ма кхералахь. Ну, ас цул хьалха кхин цхьа хӀума эр ду хьуна. Хьажалахь. И демократи хӀун ю а ца хууш, цигахь Делан хьакъ кхечарна дӀаделла ду а ца хууш, нах буй, и, масала, выбораш, болу кхиберш, царна такхир деш дац, хӀунда аьлча и хӀун ю а царна ца хаьа дера чохь. ХӀинца кхин цхьа бехказло ю-кх цунах. Сабур де. Шариатехь мегаш дуй, даций ца хаар дац. Цунна и ша демократи, цунах дерг хӀун ду ца хаьа цунна. Ша демократи, цигахь шариат довза ца деза. Именно чохь долу правилаш ца йовза цунна. И демократи шарӀ ма дац, и Къуръан ма дац иза. И ша и муха функционировать еш цунна ца хаьа. ТӀаккха и ца хааре терра. Дац ма хаьа. Цунна такфир ца до. Хьажалахь. ШарӀ дац ма хаьа, цунна Къуръан. Хьажалахь. ТӀаккха хӀинца ахь реза ву бай, хьуна санна и Дала бохучунца доцу кхечун куьйгалла деш, и демократи, оцу хӀукман, оцу низаман реза а волуш хьо вуй, масала, оцу тагӀутан дуй, и ша довза а довзуш. ТӀаккха хьо дин чуьра ара волу. Довза а довзуш. Хьайна кӀелхьарвала меттиг буьту, ахь юха буьтий? Асвад. ТӀаккха Закаевна а довзуш дуй иза 100%? Цунна демократи ца йовзуш ву, и хӀун ю, муха болх беш ю, цхьа хьоьлла соьлла дика ма хаьа, цунна хӀокху политико. Дика ду, дика, дика ду. ХӀинца ваьллий хьо жоп дела? Ваьлла. Ваьлла. Сан кхин хаттаран муха йистелла ца кхийтти. Со Ӏедалехь ву, масала, цигахь дерг а тӀагӀут ду. Суна цу чохь дерг хӀун ду ца хаьа, тӀаккха керста гӀуллакх со ца хуьлий? ХӀинца-м хаьара, массарна почти ала мегар долуш. Хьуна-м хаа ма хаьа, ас дӀа ма аьллий. ХӀинца хаьара, хьал ца хаьара, хьал. Ас хьуна хаа дезаш дерг. Хьо ца гӀуллакх царна дӀакхачо иза. Хьо кхечо ас бохуш, и демократи, и ца хаьа цунна, и чохь дерг Делан хьакъ кхечунна дӀаделлий ца хаьа цунна, и ша, и функционировать муха еш ю ца хаьа цунна и система. И тагӀут ю аьлла билгал, и мегаш дац, Делан хьакъ кхечунна дӀадала мега аьлла, ахь простым языком бусалба саге дӀааьлча, мегаш дац, хьаэр ду Делан цхьаъ веш волу бусалба сагас, любойчо. Амма царна ца хаьа, чохь яздинарг хӀун ду, и муха ю функционировать еш. Цундела ахь дӀа а олу, хьажал, хӀара Делан хьакъ, хӀокху кхечунна дӀаделла хьуна помимо Аллаха аьлча, и сразу кхета, простым языком ахь дӀааьллачул тӀаьхьа. Все, уже всё, вопрос закрывается. Дика ду, дика ду. ТӀаккха хӀинца и конституци, и Делан хьакъ цу чохь дерг хӀун ду ца хууш болу, и жовхӀарна тӀаьхьахӀиттина болу, и цхьа Ӏовдал нах бац, цхьа устагӀий хилла кхуьш, значит, ахьа дуьйцучун. Цу Ӏовдалчу нахана и дӀахӀоттийна, и жовхӀар зеанал иза конституци, иза Къуръан ду моьттуш хилла теша, интересно, я Библию моьттуш хилла царна ду. И цунах хӀун аьлла хета хьуна? ХӀинца хьо цхьа подробно суна вац цара хӀун хилла, хӀун лелийна, хӀама хӀун аьлла, хьо до цхьа хӀара и важий бохуш, хилчий, ца хилчий бохуш, царна тӀе ма дийцара. Конкретно суна хӀинца дала цхьа масал дала, ас дӀаэр ду, оцу хенахь суна хилла подробно ца хаьа, ас дӀааьлла тагӀут дӀахӀотталуш верг шен маттаца, я шен Ӏамалца гучудаьккхина, и дин чуьра ара волуш дӀааьлла, и мила вара конкретно суна ца хаьа, Делан дош деттохуш нах бара цӀахь. И конкретно дуккха а бара. Ну, царах мила-мила вара суна ца хаьа, масала, тахана болу атеисташ бара, я догӀу гӀазкхий а дехьа бара нах а. Уьш бацара хьо, масала, тагӀут тешаш вара хьуна уьш конкретно. Хьажа, кхин хаттар ло ас хьоьга. Масала, Делан дош лакхадоккхуш ду аьлла, ара волу-кх со. Делан дош лакхадоккхуш ву аьлла, ара волу со, коча жаьхьара а воьллина. ТӀаккха хӀун аьлла хета хьуна? Ахь коча оьллинарг жаьхьара вуй хаьий хьуна? Вай, ца хаьа суна, иза ца хаьа. Хьуна хууш хилча, коча муха яьлла соьга? Вай, и ца хууш, и конституци юй ца хууш, ма бац Джовхарар цу кӀелахь. Хьай хьуна оццул Ӏовдал хӀунда хеташ, хьуна бакъал устагӀа хетачух тера дуй уьш? Ас бахьа бахьа Дудаева сан начале и Советский Союз юккъахь волуш, и конституци дӀахӀоттош, и дин кхетам ца хиларе терра, и Делан дин дӀахӀоттош вацара. Цул тӀаьхьа шен кхетам хьа ма беана, ша дӀахӀотто деза хьа элира цо баха ас йогӀу, тӀаккха ас ца баха и бусурба дин чохь вара. Я кхин берш дӀахӀоттош берш. Вацара, иштта ма хилла, ай, баха. Муха? Бахи? Муха? Муха? КӀеда ала ма нах кхетар боцург. Ай, кафир вара баха и хан кхаччалц. Ас хӀун баккхий? Ас баха ма баха, дин чохь, и баха, Советский Союз юккъахь генерал хилла волу саг бусурба муха хуьлу? Цул тӀаьхьа шарӀ дӀахӀотто ма аьллехь, тӀаккха уже бусурба дин шен кхетам кхеттахь, бусурба дине тӀевирзина и дац. Бусурба дине И Советский Союз вступить ма дина генерал, тӀаккха бусурба ву хьуна вуй саг? Хьажа, и суна дегдити, шайх Ӏусайминар, Ибн Базар дина боцуш йолу хен. Хьуна дерг ас хӀунда дуьйцуш ду? Ас хьо мел дукха хаттар жоп делла. Мик ду, а то чу, хьо хила хьийзош, до. Со лаьцна ца луш вахвелла, шина хаттаре. ДӀа ца дерзи, хӀинца кхин цхьа подробнош, цхьа мелла кӀорги капнутта, цхьа фантазировать деш дуй. Иштта хилча муха хуьлу, иштта хилча муха хуьлу, иштта хилча муха хуьлу. Дера, ма дика кхеташ ву со, ахь лелочух. ЧӀогӀа дика кхеташ ву со. Ас хьуна жоп делла, хӀинца ахь суна цхьана шина хаттарна жоп ма, и всё. Асан, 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 хьажа, хьан делла аш дац. Со, хӀора аз да, мутаӀелим воцча дац, чӀогӀа гуш ма ву со, окху дац, шен делла долу хаттарна жоп ца луш, ша да хьийзаеш дац, ма дари хьан ца луш, ма дари хьан олу ду, ила цхьа ма дари дац, билгал доккхуш вац. Цо хьуна дац, дӀаалита дац, ладугӀа цхьа минута, сатуха, цу Дудаевна дац, цу конституция кхайкха ма кхайкхина, цунна юхаийтун, цу конституция кӀела а уьттун, шин шарахь дац, юха 96-й год тӀекхаччалц, ахьа билгал даьккхина долу, шу тӀекхаччалц, цига дӀакхелхинарш мел бара аш, шен нийяташ хьаьжжина, далахь тӀе цӀера дац аш, такфир деш бо кадыровцаш, церан нийяташ хьаьжжина дац, аш бусулба бу шуна, ахьа дийцарехь дац, кхетахь дац, хьийза ма ди, ма дари хьан. Гучуваьлларг вуй, и ду хьуна даг чохь дерг ца хаьа, ас дӀа ма аьлла, Кадырова шен Ӏамалца, шен дашца гучудаьккхина шен куфр. И куфр Кадырович бу, Кадыров вац, Кадыров. И ша берш бу буьйцуш, аш царна дац, кафирш бу, иза ду олий, аш такфир до, хӀинца ахьа дийцарехь, а иштта дац, церан нийяташ хьаьжжина, уьш бусулба бу я. Царна юкъера цхьацца кафирш хила а мега, амма царна юкъера бусулба нах а бу, иштта ду ахьа деш долу къамел. Тхо Ӏовдал дац кхуза ладугӀуш дехаш. Дика ду, дика ду, ас ца хаттар дан мега хӀинца? Хьайн ма дарри дац, хьайн эвлара чотка хьо. Дика ду, Адам, хьийзаш ву, хьо Ӏилма а дуьйцуш ву, хьо Ӏилма а цхьа дуьйцуш ву, хьо дац, цхьа мел, цхьа Комментариш ма ен со, юкъара ваьлла, къамел, Аднанца къамел деш ву со. Къамел дайтийша, хьо уничтожить кху чохь. Адам, Адам, ас къамел дан мегаш ду кху чохь, я дац, а хаттарш тӀе, суна хаттар дан луш вац со цхьа микрофон. Ас хьоьга, хӀорш верг ара валийтина, ас хьан хаттаршка ладугӀур ду, хьуна кӀордаллал жоп лур ду. ХӀорш верг ара валийта сабар хӀунда деш, цхьа низам дац, цхьа бакъо латто ца еза кху юкъахь. Ахь хӀоттийна долу низам дӀадохуьйту вай тӀаккха. Хьо реза вуй, ахь хӀоттийна долу низам дӀадохуьйту вай. Ахь дина, ахь хаттар ма дина хӀинца, уже мел хевта, ах сахьт ду мел ду къамел деш, хаттарш деш, хӀун ас со цхьа хаттар дайта, масийтта хотя бы, цхьаъ хотя бы дайта. Дел 11 хаттар. Со ваша, хаттар дале, баьхка била, хаттар дале, цхьа жимма хьахдайтан соьга. До, кхул хьалха иштта цхьа къовсам хилча хенахь, цхьа ваша ворхӀ чу ваьлла, иштта цунна хоьттуш, валлахӀи, билггал ала мегар долуш, оццул цуьнга ладегӀарх, цу, кхин цунна Ӏалашонна тӀаьхьа ца кхиъна, кхин цо билггал хӀума а ца даьккхина, иштта дӀадерзийнера и хабар. ТӀаккха цо иштта хӀокху кепара, хӀокху дешнашца, шен вкусехь, иштта цхьа дешнаш дала дешина аьлча, Ӏадланаса кхул дукха хан йоцуш билггал даьккхира иза, иштта дешнаш карадина, цунна дешаш кепара дешнашца, цо вуьйцуш волу Ӏелим, цо вуьйцуш волу заман чуьра Ӏелим стагегара и билггал даьккхича, цо хӀун дира цунах? Цунна хьалхара могӀа бала бе, тӀаьхьара могӀа бала бе, къайла ма кхехьа бохуш, и цхьа нехан уллехь ладоьгӀуш болчу нахана дац цхьа, хӀара цхьа къайла кхоьхьуш ву-кх аьлла хетар долуш, иштта цхьа хьийзош долу, цхьа хан дӀаяьлла аьлла гӀерта со, иштта цу хӀуманах адам Ӏехадала. Цхьа хӀума дуьйцуш дуй, и хӀума билггал даккха, валлахӀи, охьа Ӏан йиш йоцуш хьо, иштта ладоьгӀуш Ӏаш ду, ма-дарра аьлча. Кхин берш бац цхьа, я билггал доккхуш дуй цхьа, и билггал даккха, цхьа керча ма дехьа, валлахӀи, ахь дуьйцуш долу ма тӀаьхьа дац. Керча ца деш. Хаттар де, бара, хаттар де тиш со. Со харц калита, тӀаккха хӀокху хьакхетамца, ну, со ас хаттар дан мега кхузахь цхьа. Цхьаммо хаттар деш, вукхо деш, дӀаяхьа ца мега иза? Хьо харц ву ца боху хьоьга, ма-дарра, керча ца деш дийца боху. Дика ду, дика ду. Иза ас хаттар дан. Адлан, Закаевас видео тӀехь, шен сайт тӀехь, хӀинца ши 23-й годан шу хьалха а даже, шен хуьйза, пачхьалкх муха вале, цу тӀехь юха а повторить деш, на Конституции 92-го года, хӀу олу, шен чохь и массо а статьяш йолуш, и Аллахьан хьакъ парламентан дӀаделла а долуш, источник власти народ йолуш, ша дерг, иза тагӀут хилар Абдулхалим Садулаевас, хӀу олу, цо а даже оцу шен аудио тӀехь билгал дина, со галчван 2005-гӀа шо ду иза, иза, и тагӀут ша, и конституци ша дӀахӀотто гӀерташ ву аьлла, оцу бух тӀехь. Хьан бохуш вуни, шен маттаца, видео тӀехь, тешал, шен сайт тӀехь, массарна а, цуьнан заместитель волу Алим Пашас, тӀаккха хӀинца, цо и дӀахӀотто мегаш ю я яц, и цунна иштта лела мегаш ду я дац, хьарам дуй иза аьлла, билгалдехьа, и хаттар ду-кх. Хьо до эфир йолочу хенахь хилла долу хаттар тӀе юха хьаьвзина, цу тӀехь юха ма веа хьо. Оцу хьан ши шо хьалха. Хилийта, ваийтина юха хилийта, сан хаттар ду-кх иза, юха тӀаккха. Бакъо ю сан хаттар ду. Хьан нахана хьукманаш дац деш. Ас хьукм деца бац, цо мега, и ца мега, цунна хьарам дуй, и дӀахӀотто бац. ТӀаккха ца мега дера, тӀаккха ца мега. Всё, вопрос закрытый ду. Дика ду, хӀинца ас лой хьоьга хаттар. Хьалол. Со билгалдаккха гӀертарг, хьан некъах со дукха дика кхеташ ву. Ас и хьо кху чу валий, дуьйцуш лаьтташ а бу, дика дукха девзаш а, хьо воцчунца дукха хилла, и дерриге тӀехдаьлла ду. Собар делахь, со хьо кхетавар яц, сан коьртан Ӏалашо, хьо чохь беш кхетийта деш, ас геш ду хаттар. А конкретно хаттар делахь. Дика ду тӀаккха хьайна аравалахь, со дийца гӀерташ ву, билгалдаккха гӀерташ ву. Хьо дӀасахьийзош волун дела. А конкретно хаттар, конкретно жоп луш доцун дела. Деш ма дай аса. Аллан, йоззон, давон. Арвели. Иза угар аттег ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, бехк ма биллара, вежарий. И Мухьаммад Аслан аьлларг хьалатвойша, шен хала дац, вежарий. Мухьаммад Аслан вартеш. Хьовсалаш, со билгалдан гӀертарг хӀун дара хӀинца. И вай хьалхара ваша вистхилча, иштта кхеташ делахь а кхин башха сагатта а дацара иза. И ладугӀуш, иштта кхеташ бацахь аьлла, и цуьнгара хазийта билгалдаккха гӀертара со. Амма иза цхьана агӀор хьовзош, вукху агӀор хьовзош, цхьа юкъара къамел деш, общий къамел деш, шена кӀелхьарвала меттиг буьтуш, жоьпаш луш ву и суна дехьа-сехьа лелаш. Амма билггал цо хьаюьйцучу правилашца, цо хьаюьйцучу правилашца билггала и Джовхара шарӀ дӀакхайкхадар дуьйцу ахьа, и цул тӀаьхьа уьш кафирш бу. Цул тӀаьхьа уьш кафирш бу. И цул тӀаьхьа хӀунда бу хаьий шуна? И цул тӀаьхьа дерг цхьа жимма элин кийга ца дан хӀоккхул хьан тӀедалийча, и кхаьчна долун дела, билгалдаккха гӀертара со, цхьана меттигах тасалур цхьа дукха шуьйра ца хилийта. И цул тӀаьхьа бу уьш кафирш. Дуьхьал шолгӀа тӀамехь хиларш, 2007 шо кхаччалца, уьш а берш кафирш бу, а цара буьйцуш болчу, ас хӀинца чу веанчу буьйцуш болчу кхетамна тӀехь. Иза цара хӀинццалц къайлакхехьна дац, хӀинца къайлакхехь боьлла уьш. Цара хӀинццалц къайлакхехьна дац. Деккъа Ичкери байракх ахьа хьалаайчи, и тӀагӀут ду, и лелош верг тӀагӀут ву, кафир ву бохуш, лел дукха гина ма бу, и нах девзаш ма ду и хьал. ТӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа берш хӀунда хуьлу хаьий шуна? Цул тӀаьхьа берш, хӀокху шарӀа и кхоччуш хила ма деза 100%, шен нисса хила ма деза, и шарӀ дацахь, цу юкъахь цхьа процент а шарӀанера доцуш хӀума делахь, тӀаккха конституци ма яй иза, масала, тӀагӀут ма дай иза, Делан шарӀанера доцург. И цхьа хӀума Делан шарӀанера доцург делахь, и пачхьалкх тӀагӀутский ю боху цара. ТӀаккха дика ду, хӀокхара бохучуьнца вай дуьстича, и кхара дуьйцуш долу Джовхарара и шарӀ дӀакхайкхийначу хенахь ма ца хилла иза, и 100% шарӀ. И 100% шарӀ цу хенахь ма дац иза. ТӀаккха и кхайкхийча кехаташ тӀехь, и официально даьлла ма дац и цу тӀе. ТӀаккха уьш аццехь хила ма ца Ӏа, дӀакхайкхадаллалц тӀе хила ма ца Ӏа, цул тӀаьхьа дуьйна уьш а берш кафирш бу. И цхьаъ ду. ШолгӀа, до вайсий аьлча, цигахь, цу чохь мел верг. Ас и хаттар ди, чо воьди до Закаевна де, яц цунна, цо меттачохь хьахийнарг запись чу ма йиллинехь ладогӀа йиш йолуш ма ду. Меттачохь ма боху цо, вайсий чохь къамел деш вара, цу чохь берш и тӀагӀут тӀехь берш бара, хӀинца ма дара дешнаш ца суна. Цу маьӀне боху цо, цу чохь берш тӀагӀут ас тӀехь бара, цаьрга дӀа хӀунда ца элира, дӀа хӀунда ца кхайкхира, ма боху цо соьга. А цигахь берш, цигахь хила йиш яц иза хӀинца. ХӀокхо дуьйцуш долу, «Иннамал аъмалу бинният», Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю аьлла. Цигахь хила йиш яц иза, а до Джовхарина тӀехӀиттинарш цигахь нияташка хьаьжжина ду. Иза цхьа Джовхарина тӀехӀиттинарш уьш кафирш бара дера, тӀагӀут бохьа ма кхелхинера уьш алахьа, верриге цхьа реза хир воцуш хьал хӀоьттина хӀинца долун дела. Хьал доцуш хьал къайла ца кхерца, хӀинца и хьал хӀоьттина долун дела. Ца хаьа ма бахара сайн даг чохь дерг, бухтан деш ма ву сан тӀе. Ӏамалций, шен маттаций цо гучудаьккхина дацахь, ас даг чохь дерг сайн хаьа ца аьлла, вайн сий чохь милла а валахь. Шен маттаца гучудаьккхина аьлла, и Закаев ву. Ас и тоба яра Закаев, и коьртахь берш, ша вега вацара. ХӀа, субханаллах. ХӀинца ша вега вацара. А хӀинца къаьстина вай дера. До Джовхарина тӀехӀиттинарш. Сан разъяснить дан йиш яц хьоьга? Яц дера, яц дера. Ас муха боху? Яц. Ма дац. Хьажа, хьан йиш ца хилла. Ахь Джовхаре дерг ас хьан хаттар дича, ахь разъяснить деш, хьан ма элира соьга, нияташка хьаьжжина, иштта хилларг, иштта хилла, вуьшта велларг, вуьшта хилла. А меттигахь вайсий, цигахь общий. Хьан хӀинца вайсий чуьра хаьа хьуна, хӀинца хьан вайсий чуьра ца хаьа боху ахь, а хӀинца хууш хилла хьуна хӀинца. Цхьа къамел дац, цхьа боху ас цуьнга. Цхьа некъ лар. Ас жоп лой, ас хӀун бара? Дика ду, вайсий чуьра коьрта боху, боху яхьа. Ас хӀун боху, али ас хьоьга? Ца лаьа, ас боху, али. Ас хӀун боху, дӀа али тӀаккха? Закаевс ша конституци. Давай. Закаевс ша документашкахь мукъало деш ша. Дабур де, жоп лой, хӀун боху, ас хӀун боху, цу тӀе волий со? Вайн сий ма ю цунца, цунца веза ю и вайн сий. Сабур де. Закаевс дукха видеош масса меттахь мукъало дина ша и демократический конституци дӀахӀоттош хилар. И вайн сий чуьра админаш буй, и цунна, и поддерживать деш, цунна гӀо деш бу вай там. Хетий хьо? И цунна подчинение бу уьш доцца аьлча. Цунна тоба нах бу уьш. И демократи шайга дӀахӀоттош, уьш бу ас аьлларг, и чохь болу эфирехь хилла нах бац ас дуьйцуш берш. Дика ду, вайнций чохь болу и админаш, уьш кафирш бу боху ахь? Уьш хӀунда аьлча, и Закаевс кхайкхош йолу демократи дӀахӀоттош, цу тӀехь гӀо деш, накъостий болун дела. Иштта боху ахь? Уьш оцу демократи боху жоп. Суна цара Делан дин дӀа ала ца лоруш, ас ала жоп ва ас. Ас цул хьалха элира вай, демократи, и болх муха беш ю нах санна кхечу вуй, и саг цу чохь Делан хьакъ кхечунна дӀаделли. ТӀаккха динчу хьалха элира ма, хӀинца веги кхечу. Ас жоп ва? И кхечу хууш вуй, дӀакхетти оцу хӀуманах. И кхето гӀерташ, ас дукха къамелаш дина хьуна чохь. И кхетти, и муха болх беш ю. ТӀаккха динчуьра ара ваьлла, аса кхечу вац, цунна ца хаьара, и демократ, цунна просто дӀа выбораш ю, хьалхаваьлла кхорш, кхин тӀехьа лаьтташ хӀума дац цу тӀехь аьлла. Иштта цунна кхетам балахь, тӀаккха и динчуьра ара волуш вац, цунна дӀакхачо деза, и муха болх беш ю. Ша демократи. Субханаллах. Оццул цхьа хьийза дан, и хьийза дан эхь хӀунда ца хета хьуна, иза тамашийна. Ва ахь соьга цхьа кхетам, и кхечу вац, ма ца боху, хьийза хьал ма боху. Хьийза дой, хьийза дой, къамел ма де, лартӀа вистхила. Деш дерг зугцо дуьйцург, а деш дерг. Ас хӀума ца ба, ас дӀа ма ба, дац, хӀун ду мел ду, разъяснять деш ма ву со. Хьийза дой, соьга ма бехк ду, хьервал сан. Эфир ма ю. И эли ахьин, дика ду. А кхидӀа? Ахьа, хӀиджим хьал боху, хӀунда гуттар ма де, ва, аса ца аьлларг дуй, хьайгара договаривать деш. Сан кхин спорить хӀума дац, дӀа аьлла шуьга, дӀа олуш дерг. Договаривать ма де, сан цӀерах дац, аса дӀа хӀинца только что сун бухтан деш ма вара, ас аьлла доцург. Эфир хьаллатича хууш ма ду, ас хӀун боху. Дика ду. ХӀинца дӀа али ас, и ахь аьлларг, и бухтан ца деш, и ахь аьлларг али ас. Алло. И ма хуьлу ца алийтам гӀертар хьо. Ахь соьга жима хьалха бохар, и хаар ца хаар дуьйцучу хенахь, и жима хьалха бохар, хьо кхечу записи ладогӀа йиш ю хьан. ХӀинца массарна хууш ду иза бохар ахь. До жовхара болчу хенахь ца хууш хилийтира ахь, а хӀинца массарна хууш ду бохар ахь. Бохар я иштта, я бухтан ду иза? Бардам дукхачарна хаьа бар хьалхачул и бохар ша иза. Дукхачарна бохар ахь, я массарна бохар? Дешнашах. Багар хуу, валдер, хьан дешнашах би ас кхе хьанах таслур ву, со хьуьйс къамел деш. Ас конкретно дӀа ма ба, и хууш вай, демократи хуу ю. И тӀаккха хӀинца ца тӀехь и ду сан конкретно жоп. Ахь хӀинца боху. Ахь хӀинца боху ца боху ас. Ахь жима хьалха хӀун бохар боху ас? ХӀинца массарна хууш ю и демократих дерг, хӀинца хууш ю бохар. ХӀун йистар я хьайнца? Ас конкретно дӀа ма ба, и муха ба, ас муха дӀа ма ба, ас хӀинца. Нисделларг ас тӀехь дуьйцу хьоьга. Бохар я ца боху? Хьайн дугӀу тӀедало ма гӀерта, со хьан тӀехь ван, билгалдайтахь, со и цунна мах хадабе, цунна тӀе наговаривать дан ца гӀерташ. Вай, со наговаривать деш муха хуьлу, хьоьга хаттар со деш хилча, ахь и бохар я ца бохар? Хьайн дош бохар, ас бохар, амма хӀи массарна ца хаьа йиш ю ба, ас йо ма ба конкретно. И ца вай, массарна ца хаьа, муха хуьлу, хьо шал къамелаш деш хилча, значит. Ахь къамелах довести веш, иза багара эхь йиш ю со. Ах сахьт хьалха соьга, ах сахьт хьалха соьга, хӀинца массарна хууш ду демократи хӀун ю боху, а хӀинца массарна хууш ца хила йиш ю боху ахь. Шал къамел дуй хьан тӀаккха, значит? А, Закаеван конституци, политический хьокъехь лело мегаш ю бара, запись ас хазийтира. Хьан шал дуй и къамел тӀаккха? Ас уточнить ма дира чу ваьлла, цундела ахь вуьшта дина аьлча, ас Ӏаддитвой дика ду, тӀаккха иштта и шал дика ду. Са и шал, иза ладуьйгӀир вай хӀинца, и юха ца кегдо вай. ХӀинца и са шал хила. Ахь шал ду боху, суна коча ваьлла, хьайх дина къамел дан, хьо шалх ца хета хьуна. Дика ду. И са шал ас аьлларг тагӀут лело мега ма ца аьлла, аса массарна хууш ду аьлла, иштта аьлла, ас юха цул тӀаьхьа ас уточнять деш, ахь тагӀут цхьана агӀо лело мегаш ю бохуш дуьйцуш вара хьо. ХӀа, дика ду. ТӀаккха хӀинца ахь хӀун бохура? Массарна бохура я ца боху? Массарна хӀинца хууш ду бохура я ца бохура? ХӀинца ас аьлларг дийци, ахь аьлларг дийци, ас ала ма элира, юха уточнить ма де ас хӀинца. Ну, тӀаккха шал къамел ду хьан, значит? Хьан ду-кх шал къамел, сан хӀун ду иза? Багара ихна ма бан ас хьо юха. Аслан, хан хӀун ду ахь, хьайн хан хӀун ду ахь? Делахь ца йой, тама цуьнца цхьа алашо йолуш ам. До ладугӀуш буй царна, и хьал довзу. Иза ладугӀучарна хӀокхо лелош долу и шалгӀенаш дехкъослуш, дехкъослуш, и шен йолуш йолу позици, и ма ярра, ас позици дӀабаха конкретно, Аслан. И демократи хӀун ю хууш валахь, и нагсан, и чохь яздина закон шадерг, тӀаккха и дин чуьра ара волуш дӀабаха, и ю сан позици. И хууш вацахь, цу дӀакхачо деза, и чохь хӀун ду. Ас конкретно дукхуза озвучить дира иза. Аса выводить веш, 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 цхьана хӀуманна багара даьхна, это массарна хууш ду аьлла. Хууш ду бохура, чу записи ладугӀа, а хууш ду бохура хӀинца. Ас вахара, ас уточнить ма дина, Адлан, хӀинца уточнить ма дина ас. Ас хьо лаьцна дина, ас хьо лаьцна дина, ас уточнить. Ас хьо лаьцна ма лаьцна дина, уточнить. ХӀинца хӀун уточнить, хьо цхьаьна лаьцна ма лаьцна дина. ХӀинца цхьа ма дийца, хьай до къайл кхоьш деш дийца. Ма дара хьай Ӏакъидат йолзийта боху ас. Ахьа йолзийта, Закаевн конституци дӀахӀотто мега боху. Дуьйцу вацара ас цу лакха эфире, ас запись дӀагайта, дӀа хазийтар ве. Ду хилийта иза, хазийтина ахьа. Вот ахь конституци дӀахӀотто мега боху. Аса и ца мега боху, юкъ ши агӀо юкъ, тӀоккха билгалъяла. И вай агӀо юьйцу тӀехь ду вайшин къамел дуй? Дика ду, хьажал, диц ма дийла, ас, иншааллах, къематдийнахь Аллахьан хьалха, хӀокху нахана хьалха тӀекхойкхур ву хьо. Аса конституци дӀахӀотто мега бахар, ахь ца мега бахар. И къамел ду вайшин мукъа дӀабуьйш бу къовсам буй? Вайшин, иншааллах, Аллахьан хьалха, батӀа дӀакхочуш мега. И Закаевс мегаш яц аьлла, цул тӀаьхьа со уточнить дича хӀинца элира ахь, окху эфирехь мегаш дац. Цул хьалхара эфирехь ахьа цхьана агӀо мегаш ду, цу тӀехьа лаьцна ду бохуш дуьйцуш вара. Цундела чу ма ваьллий со повторно вай уточнить. Цул хьалха хьаллиг цхьа дош сан хийцина дац. ХӀокху чохь ладоьгӀучара со вист а хилла хьалха дира хьуна тоьшалла. И хьан кхетамаш хир бу иштта, и шалгӀенаш йолуш. ХӀинца хьан къамел а ма хиллара. Хьан кхетам хир бу иштта шалгӀенаш йолуш. Амма сан къамел а, хьалха дерг хӀинца дерг цхьана мискъал зарратал хийцаделла доцуш цхьаъ ду хьуна. И ахь лелош йолу кеп, аша лелош йолу кеп, аса ца лелайо цкъа а лелийна яц. АллахӀ ларвойла цунах. ДӀадерзай вай, и тагӀут, конституци дӀахӀотто мегаш яц. Ай, дӀадерзай вай, дӀадерзай вай, Зухран тӀера 2007 годе кхаччалц белларш, прижахили белла бу аьлла. Прижахили белла бу, 2007 годе кхаччалц белларш, шинне тӀамехь белларш, прижахили белла бу, уьш кафирш бу, царна Дала гечдойла ала мегар дац аьлла дерзай вай дӀа. Хьан гуш даккхал хьан ма дарра. Ас ца бай, хьо и алит херч. Ас бохуш ца хилча, хӀун олуш ду аса? Хьуна лаьа и алит ас. Дика кхеташ ду ахь бохуш дерг. Хьо муха кхета, хьо даг чохь дерг хаьа хьуна, хьо мила ву, ойла а ву, хьо мила ву. Со даг чохь хаьа хьуна, муха хаьа хьуна, и объяснить де. Хьо даг чу дерг дуьйцу, хьан дуьйцу правила, ма кхета, хьуна объяснить, правила. Деш дерг ма боху. Ахьа Ас со конкретно шен маттаца, шен Ӏамалца гуш долуш долу Хьажа. Хьажа. Закаев хьахийча, шен тӀагӀут бохьа кхелхаш ву иза, тӀагӀут бохана, тӀагӀутан гӀо деш ву, вайсичу админша, кафирш хилла. Шен маттаца хьаволуш ву иза. Аха, дика ду, дика ду. А Жовхара маттаца, кехатца дин къомана охьадиллина и конституци. Цо шарӀ дӀахӀотто деза элира маттаца. А цига хьахийча, цига иннамал аъмалу бинният доху цига. Жовхарс видео шарӀ дӀахӀотто деза элира маттаца. Закаевс конституци дӀахӀотто деза боху. ДӀахӀотто деза и массара боху. ДӀахӀотто деза массара боху. Валлахь, Закаевга хатта хьайн бохуш долу, дӀахӀотто деза иза аьлла. Цо боху хьуна дӀахӀотто деза. Ну, хӀоттийна дац. Цо я вукхо. Цо ца боху шарӀ хӀотто деза. Валлахь, хатта боху. Хатта боху, ца боху. Я а дуьйцу бухтан деш ву хьо. Ас дӀагайта видео, цо и ца бахий. Ма йица, хатта боху цо гӀо. Лично сон корчу ду, мах тухуш нахе дӀакхайкхош хилча, дуьне мел ду. Хьукм деш, хатта ца видео гахьна, хьукм муха ду, цундела хьо. Цо и ца мега, билгал де барас. Ву бохуш хьукм дац иза. Ас хьоьга иза мегаш дац аьлла, дӀаала бара, хьехар де тагӀут. Хьо такфир дан тагӀут ду аьлла хьукм деш хилча, ахь цуьнга вистхилла волуш, цо и аьлла ца волуш, видео гахьна хьукм муха ду, муьлха шарӀ ду иза. Амма конституци ма яц хӀара. Конституцино и талла толли видео, цуьнан там тӀекхоьллина ю яц хьожий бен, ма ца до и хьукм видео хьажий. А шарӀан гахь мегаш яц. Ахь лелош дерг хӀун шарӀ ду? Я конституци яц, я Къуръан дац, ахь лелош. Хьуна хӀун де вай, хьуна хӀун догӀу тӀаккха? Хьуна я иннамал аъмалу бинният ала вай? Я хьуна кафир ала вай? ХӀун ала вай? Ас дина долу къамел царна тӀаккха ас боху, мах хадо йиш йолуш вац хьо, ваций тӀаккха? Ву де, а иштта эфир чу ма до иза къамел? Чу ма до иштта чу олий къамел? Боху ас, ахь дина боху, ахь ца дина. Ца дина, ахь видео хьаьжна боху, ахь хьо йицъяь. Эфир чу дина, YouTube чу масса ма дина, ас сан олла. Или через интернет и дича хуьлуш дац иза. Аса ани дац къамел хуьлуш. Ахь дийцара. Ма дина, ну, ахь ла видео доьгӀна, доьгӀни, ахь видео, аудио, дукха ю цигахь. Видео, аудио доьгӀна, цхьаъ ю. Цхьаъ ю, цхьаъ ю. Кхин хила йина хила йиш йолуш ю. Ахь цуьнга дина хаттар боху ас хьоьга. Ахь ца дина. Ахь хьо хьукм деш ву. Ахь муха до и хьукм? Билгал де боху и. ДӀахӀоттош ву цо, ша мукъалла деш ду. Ахь билгал де ца боху, ахь кафир тӀагӀут ду боху. Цунга ала билгал де. Вай, субханаллах. Ас изначально цу хаттар чу веана ву, со такфир дуьйцуш ма вац кху чохь. ТӀаккха цунга хӀунда ца до хьайн хаттар, кху чохь ву ма вац, ахь дуьйцу? Хилар дуьйцу хьайн выгодно долчун, вайсичун админша цхьана кафирш бу хьайн выгодно долчун. Юха цхьа хӀуманна тӀе лаца ма лаьцна, хьо и дийца веана. Хьо цхьа кхидерг. ТагӀутах лардо бохуш, дӀаала боху, кхин хӀума дац ас бохуш. И дийцира вай. ТагӀут ю иза, Ӏайха мукъалло дира. Ас цунах лардо аьлла дӀакхайкхаде боху, кхин бохуш хӀума дац ас. Хьуна дийцира вай, хьуна иза къайдахь лууш ву хьо. Хьо до цхьа 90-шка дӀа а вахана, цхьана хӀуманна тӀехь со лаца а лаьцна, сан багара цхьа хӀума а даьхкина, иштта со кего веш ву хьо. А тагӀут мегаш дац аьлла, и дӀакхайкхаде аьлча. Валлахи, хьо хьайн дош болу, цхьаллиг ца хьуна. Хьоьгахь дош болу, хьан йолчул Ӏакъидат ю, иза гучуяккхаш ву, им боху ду хьуна, хазийта, аса дукха дика йоза ю, и тагӀут мегаш яц аьлла, дӀакхайкхаде, и дехьа со волий хилийта. И тагӀут мегаш яц, и ала йиш ма ю вай дац. Кхайкхийна аьлла, реза хила, хӀинца реза хила, дӀа ма дирзира вай шинна, хӀинца юха. Со волий хилийта, но и тагӀут ю, и конституци мегаш яц аьлла, Закаевс вахча. Закаев вахча валахьа, мегаш яц, иза дӀахӀотто ала, иза дӀахӀотто. ДӀаделлина иза. Ассаламу алейкум. Кхидерг дара хӀинца. Ахь кхидерг дийцу, со тагӀут дуьйцуш вара конституци, хьо кхидерг дийцуш ву. Кхин дийца йиш йолуш дац кхузахь. Ну, сан йиш ма яц, и дийца чу веана вац, со тагӀутах ларло аьлла. Хьан йиш бац яц, хьан хӀинца со кхана сахьтехь со ву йиш йолуш ладоьгӀуш Ӏаш ву хьо, хӀинца хьайн дийца хӀума доцуш хьо лацар тӀе даьлча, со хӀинца йиш яц. Ахь хӀун лоцу, ас тагӀутах ларло аьлла, и бен со бохуш ца хилча. И хабар чу веана ву со кху чу. Вай мел йоьду, лога Жовхаран тӀехӀиттинаша, цигахь иннамал аъмалу бинният ду хьан. Жовхар вийцинарг со вац кху чу веана, хьо вара сан багара цхьа нах тӀе чу валла. ХӀинца дӀаводаг де хьуна тӀаккха. Ца де а тагӀутах ларло аьлла, со харц ву кху чохь. Вай, и дӀа ца даьлла, ларло. ДӀа ца даьлла, и цунца веана, ну, со дӀа цу тӀехь кхача хӀунда ца бо ахь? И со цхьа лаца лууш ву, как бы, харцо а, там, билггал хилийта цхьана агӀор. Ас даиман олуш ду шуьга, ас даиман олуш ду шуьга. Оццул лакхарчу махь еза, иштта охьадиссина цхьа жимачу стигалара. И аша аьллачун тӀехь дӀадолуш, аша хӀоттийна хаттарна жоп хила, и хаттар доло йиш йоцуш, шу дист хилла, кхин цхьа вист хила йиш йоцуш. Иштта дац, и цхьа жима охьадисса. Тхо ду адамаш. Тхо ду. Лакхахь хилла, лакхахь хилла, ладогӀа цхьа. ЛадогӀа хьенех, хьо лакхахь хилла, и Джовхарар уьш болчу хенахь, хӀинца ахь кафирш бу бохуш болу нах, муртадаш, зиндикъаш, масана бу уьш. Уьш болчу хенахь хьо мичахь вара, ахь хӀун де, хӀумма диний ахь? Со дуьнен чу ваьлла хаьий хьуна вообще оцу хенахь? Мила? Со дуьнен чу ваьлла вуй хаьий хьуна оцу хенахь? И конституция. Хаттар ду-кх, хьо вацахь, вацахь, аса со дуьнен чохь ца хилча, ас хӀун дан деза? Хьоьга хаттар ма дайра, со дуьнен чохь вацара алан, ахь вацахь. Вацара йо? Ас йо, бан тагӀутах ларло аьлла, и бен ас бохуш хӀума дац кху чохь. Вай тагӀутах ларло бохуш чохь. Мас бутт бу хьанах чохь дуьйцуш долу. Хьо нийса ца веана, йо. ЛадогӀа, хьо нийса ца веана. Хьо дӀо ахь буьйцуш берш буй, церан канал чу а валий, цаьрга дийца иза, хьо кху чу нийса ца веана. Цига ас хаттар дича, ца кхетира цигахь, ас хӀун дуьйцу. Цига вахана цхьа запись хазийтахь суна, аш цига ца кхетира. Ара вай оха тагӀутах ларло бохучу хенахь хьо дуьнен чохь вац. Оха тагӀутан дуьхьал тхо лаьттачу хенахь хьо дуьнен чохь вац, тӀаккха хьо муха вогӀу чу ца кхета, субхьаналлахӀ. Хьо нийса ца веана. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Ва алайкум салам ва рахматуллах. ТӀаккха Закаевга дӀаала, и ларло. Вежа вистхула мегар дара, дика хан яра. Цунна хаьа оха, цунна аьлла, тхайн некъ болчу агӀор дӀа а Мухьаммад Асан. Тхо хьаьнга а хьо дуьнен чохь. Ахь ала иза, оха аьлла. Просто хаттар дича тӀаккха соьца конфронтаци хӀунда дахана шу? Ша дӀааьлла аьлча дӀадаьлла ма дуй иза тӀаккха. Ас хьоьга хӀинца дӀабоху, дӀааьлла, хьоьга аьлла, кхечунга аьлла, муьлххачунга дӀа а олуш, Ӏаш ду, Ӏийра а ду. Кегош Ӏаддан ву такфир, до Джовхар сар, оккха хӀара дича вукху важа диц бохуш, 90-гош дӀа а вон, кегош. Со и дуьйцуш веана ма вац кху чохь. Ас такфир, даже оцу запись тӀехь старый ас хазийтина йолу, со такфир дуьйцуш вац, со хӀукм дуьйцуш вац, хӀара конституци ю, и лело мегаш яц аьлла дӀаалар, хӀара билгалдар, и дара ас эццахь дийцинарг, хӀинца дуьйцуш дерг. Ас вообще такфир тема хьахийна яц кху чохь. И спорить дан чу ваьлла а вацара со. Оха и юьйцучу хенахь хьо дуьнен чохь вацара тӀаккха, дика ду. Оха и юьйцучу хенахь, оха и дӀакхайкхочу хенахь. Суна бехк ма ца, бехк била йиш ма яц хьан. Вай хьуна бехк буьлуш дац тхо. ХӀинца хӀун олий, тхуна ма дийцахьа иза, тхо оцу хенахь, тхо лаьттачу хенахь боху хьоьга. Тхо лаьтташ долу дуккха ма ю. Тхо дуккха ю ас тӀехь лаьтташ, хӀара группа йолу дуккха ю, ахь бохуш долу хӀума ду, и догӀу чохь дуьйцуш дерг, нисса и дуьйцуш догӀу чохь. Хьо тахана чу а веана, тахана дуьнен чу а ваьлла, айхьа ма аьллара, хьо тхо Ӏама дан гӀерташ ву. Кхечанхьа нийса ца веана, хьо нийса ца веана, ахь дуьйцуш берш буй, кафирш-мафирш, царна вай цаьрга дийца иза. Ай, ца хетта, ца хетта, мо хаттар, ю хатта хатти, жоп лийцун. Дан ца кхачира. Конституция мегаш яц, дӀакхочуш хир ду-кх цунна тӀаккха. Жоп лийна, жоп лийна, оцан дахьан ца кхачина, милуш бу аьлла, хьайн ца кхийча, цунна дӀа ма дерзийра, жоп лийна. Вац, и жоп далийна, вац, просто шена дезарг даьккхина, до кел запись я веана ву иза витинаш. Мухьаммад Аслан вистхила хьо, хьалхе, вистхила чорна. Ас тагӀутах ларло аьлча дезарг даккха муха хуьлу, Ӏаддан муха боху со кхечу хӀума вац юха тӀаккха. Ас тагӀутах ларло дӀааьлла аьлла, аьлли, юне, под конец, хьайгара. О, со ваша, и дуьйцуш, 1200 аьлла-кх цо, и тагӀут ду. Ас суна тӀе харц хӀума хуьлу шу ахь, шена тӀедаккха веана иза. Ас тагӀутах ларло аьлла дӀааьлла. Довзалуш вала. Академичу дӀа а вазла хьайн. Ӏилма Ӏамаде, тӀаккха кхетар ву. Вайгахь Ӏилма Цу хаттаран жоп, цу хаттаран жоп дала, жоп дала, цуьнгахь кхетам бац со ваша, адам. Кхетам бац, цуьнгахь Ӏилма дац, цуьнгахь хӀума дац. Просто эрна хае иккху дуе, кхин хӀума дац. Ӏилма ийша ма дац, цхьа жим дуьйнал ийшарца дац, дуьйнал дац хьуна дац иза. Кхетам ца хилча, хуьлуш ма дац иза, дуе, Ӏилма дац, хан яц, жима ву, кхин хӀума дац. Мухьаммад Аслан витинша, висалачвара. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вежарий, удеш ду вай муьлхха. Шу ладоьгӀуш, самукъадаьлла Ӏаш ву аса, Алла реза хуьлда. Дика хӀума ду аша къуьйсург, дика хӀума ду. Дела реза хуьлда. Бусалба дин дезаш къуьйсуш ду-кх иза, дехьара а, сехьара а, Дала мукъ лахь, цхьа цӀена еза хир ду-кх иза, иншааллахӀ. Далла сайн, цунах сайн болу кхетам. Ала лаьара суна иштта, вай вашо билгал дахкар ду хьуна, билгал ма дахкаре, жима вара боху цо ша, я цу хенахь дуьнен чохь. Ца хилла ша боху цо дац. Ткъа цу хенахь, тӀаме ара болчу хенахь, вай цу хенахь керста вара чу веана вайн дац. ТӀом бара, хала зама яра, тӀаккха цу хенахь тӀом беш болу нах бац, цара яра тӀагӀут ду шуна, шух тӀагӀут яра дӀа ца долалахь. Шуна гӀазот ду шуна аьлла дац, вай юмаш вай дийцаш дуй, цу хенахь дукха хӀума галдер дара вай. Конституциял хьалха дац дукха хӀумаш дара вай цу хенахь къийса. ХӀинца долуш ду иштта дац, вай я конституция яц, я шарӀ дац, я аьтту бац лело, я важа, я хӀара. ТӀаккха вай Ӏалашо хӀинца шу вай мохк буй схьабаккха, деоккупировать бан. АллахӀа боху вайга: «Ва джахиду фи сабилиллахи би амваликум ва анфусикум». Шуна дика хууш ду иза, хӀунда аьлча Дала боху, шайн даьхнашца боху, синошца де боху вайга АллахӀа джихӀад. Цкъа дуьххьала я и шарӀ дӀахӀотто, я и конституци еш верг, масалан, я цунна и конституци дӀахӀотто гӀерташ валахь а боху ас дац. И дӀахӀотто вай мохк бу, вай сапарат мохк бу, деоккупировать бан безаш бу вай иза. ТӀаккха коьрта Ӏалашо Ӏадиъна вай цхьа къийсамаш бац, иш, цхьа тӀагӀут ю конституци, хууш ду вай массара, тӀагӀут ю дац. ДӀааьлла а ду, вай аса олуш ду, тӀагӀут ю конституци, вай бусулба дин тӀедаккха, вай шарӀан тӀедаккха дезаш. Олуш ма дуй вай иза дац. Цуьнан Дала тӀехь къахьоьгур ду вай. Но хӀинца вай конституци йийца, коьрта Ӏалашо ю вай йийца еш. Вай цӀий гӀаьсте ду. Иза вай кочара дӀа муха воккхур вай? ХӀун дича, муха дича, и джихӀад муха дича нийса хир ду? Мичахь дича нийса хир ду? ХӀун дан деза вай кхидӀа? Вай Ӏалашо вайн вевзаш ма ю вайн, дийца дезаш дац вай. Цхьа основной долу хӀума дийца а ца дуьйцуш, вай хӀинца конституци йийца, я кхидолу хӀумаш дийца. Вайга чӀогӀа вон хьал ду шуна дац. ЧӀогӀа вон хьал ду. Хаа дезаш ду вайна хӀумаш. Дуьйцуш ду иза дешначу наха, дуьйцуш а ду, нийса дерг хӀун ду, харц дерг хӀун ду. Цхьа хан зама кхаьчча, Дала мукъ лахь, дӀахӀоттур ду вай шарӀ. ДӀахӀотто ният ду вай. Хьалха хилла ду вайгахь и ният. Цу тӀехь вай оцу джихӀад тӀехь ойла ю вай, вай хӀун дича бахьа ду, вай рицкъ муха вовшах кхетабар бара вай, муха вовшах тухур бара вай. Барт муха хир бара вай. Бертахь хаза и копар ара муха кхуссур вара вай, дац, цу тӀехь ойла еза вай. Бертахь била вай, дац, чӀогӀа кӀадвелла ву со, дац. Къамел дӀадерзадо ас, шуьга ладугӀур ду-кх ас цхьа жимма, иншаллах. Аллах реза хуьлда. Мухьаммад Аслан, Кадыровч дуьйла тӀом бан ма гуш ма дац Адланас, бусурба ма бу уьш. Харц хӀума йиса Ӏумар хӀинца. И тӀом бен дӀакхелхинчун дац, валлахи, тӀом бен бохуш, запись валлахи, боху харц. Ма дийца харц. Валлахи, боху харц. Ас юха олар. Оха царна дуьхьал, тхо царна дуьхьал лаьттачу хенахь оха дуьнен чохь вац йо, ахь харц хӀунда дуьйцу? ХӀинца Абу Закаре дӀа ма кхелхина ши шу хьалха дуй. И цо и Кадыровч дуьйла хӀунда тӀом бина шен чуьра хӀунда ца волавелла бохуш, цунна тӀаьхьадечу хӀун варий? Цо такфир дина бохуш, шен чуьрчарна а бохуш, бухтан деш ду хӀула тӀе. Хьажалахь, Ӏумар, Ӏумар вуй хьо? Хьажалахь. Цхьаъ далахь. ХӀинца ахь дина долу шолгӀа тоьшалла дуй, кхуьнан, иншааллах, хӀорш берриге хӀокху чохь берш, теш болуш, ас къематдийнахь Аллахьан хьалха кху хаттарна хьакхойкхур ву хьо. Цига дуьйцур ду ваша иза. И Ӏад дуьту ваша. Оцунах вахьбел бух ма бой, шарӀе даккха даже. Цхьа проблема яц цунах. Фатва ма кафирш бу бохуш волу Кадыровч бац, уьш байа а волу, ша берш фатва ду, ша берш байа а халахетар де тхуна, хӀокху чохь вайга вац, массарна халахетар де тхуна, вова, уьш байа а байа. И халахетар де хьуна Абу Закарияс, и ца ладел, Адан эфире. ХӀинца ахь де иза, Абу Закария, хӀинца ахь де иза. Абу Закария, хӀинца ахь де иза. И халахетар де, и лаца далир Аданиг. Нах ма бахийта хьо гӀо. Нах ма бахийта хьо гӀо. Ас ца вайтина, хьо вац, ша вахана, дуьйна хьайначул дуьйна дац. Иза Дела дош. Не, и вита, иза и витвег. Хьо ву уьш байа уьш хӀинца. ЛадугӀа, хьо хӀинца уьш байа чуй Адлан, са могит бохуш. Ас могит хьуна уьш. Ас могит хьуна, байа хьуна. Адлан, ас могит хьуна мег уьш тӀаккха. Асан, цу микрофон дӀаяйи, дӀаяйи цу микрофон. Асан, хьан висхал валла. Къамел деш ву. Хьан висхал валла, цу микрофон дӀаяйи. Хьо царна дуьхьал лаьттачу хенахь хьоьга юха а боху, хьо дуьнен чохь вац накъост. Салам алейкум. Ва алейкум. Омар, хьо шу яьлча, массара питана ма ду. Корта ца дина хьуна, румаш. ХӀун лаьцна ца кхелхина? Абу Закария, цо уьш хӀума байина бохуш, цо уьш Абу Закарияга долу доьналла дуй вайга? Государственник сабур дина, собар ца до, чу ваьлча, питана до, нагӀо, чу ваьлча. Эс Абу Закарияга долу доьналла дуй вайга? Цуьнга дац цунна Абу Закария, багӀийта лаьцна, уьш багӀийта лаьцна. Дуй вайга? Цуьнга дерг ца дац цунна, иза къонах. ТӀаккха хьайн сипег биллалег дӀа а олий, а тӀехьа и доьналла дац. Охьа чу луца муха? Валла, кхин доьналла дац цунна. Кху чохь со цхьа а кхеро гӀертар вац, кху чохь. Со цхьа а кхеро вац. Со ме дица хьуна. Кху чохь кхеро гӀертар вац, иза лартӀехь вац, эфир чу бен бохь муха бетта. Ши бег биллий. Ах, и цхьа ду. Деш мел ца деш, а тӀехьа вовча. А тема ас деш ма дел. Цхьа тема, хьажа. ТӀе вай къасти цунца, цунга гайта хьайн доьналла дац хуьлу. Хьо Закаев, хьо Закаев къобал веш вац. А Закаеве шарӀ дӀакхайкхаде бахийта, хьо хьакъ долуш вац. Закаеве шарӀ кхайкхаде я конституци йийца, хьакъ дерг цунна юххехь лаьцна болу нах бу. Ва Ӏадлан ма вийцина, Ӏадлан шайх вац, хьуна фатва дала шайх вац. Хьо мутаӀалим ву. Ва хьо питана стаг волун дела ваьлла, хьо массанхьа лелаш ма ву, питана шеш. Ва хьуна хьо войса, Ӏадлан, хьуна ца лой фатва, ас хьуна делла-кх, валла, байа и шаберш, и халахетар де тхуна. Хьуна кхин хӀун оьшу? Такфир дой, ца дой, дуьйцуш дац хьо, хьоьга байа баккхуш ша берш. Ас хӀун дийр ду, дита? И цо дина долу тоьшалла, хӀинца жима хьалха кхин цхьа тоьшалла дира цо цунна, суна, хӀинца хӀара шолгӀа тоьшалла ду. Ас цу шинна тоьшалла, иншааллах, шу дерриге теш долуш, цига дӀакхойкхур вай, Верховный суде чулур ду вай кехат. И дӀа тӀехдолуьйту вай. ШолгӀа дерг, ас и ца магийнан дела, аьтту боцуш висина. Хаттар ду сан, ладугӀу? Хаттар ду. Сан хаттар ду хьоьга тӀаккха, хӀинца. ХӀинца ас и хьайна магийча, дӀавахана и чекхдоккху ахь? ХӀинца ас ца магийнан дела висина ма вай хьо? ХӀунда ца до ахь аьлча, ас мага ца до боху. ХӀинца суна хьан кхийча дерг ас мага. Ас дукха хаттаршна жоп делира уже. Аха, хӀинца. Дин долу къамелан жоп ло лучше. Кадыровча со вайча, со лама ца делира иза. Делан новкъа дӀакхалха волу. Делла дош, чу дина долу, цхьа нах, жоп дала дезаш. Маршо муха йоккхур ю? Кадыровча хьеба мегаш ма дац, цара дика ду. Ас и магийча, дӀаваха гой ахьа тӀом? Ас и магийна, ас и ца магийна. Аллаху акбар. Хьо муха вуьту, хьо и бахьана долуш, и мегаш, ас магош ца хилча аьлла висина хьо хилча, хӀинца хьуна маго волу со и нахана ца магийна, хьуна магадо ас иза. ДӀавуьту оцу. Абу Закарин дина къамел дидо вай дуьйцуш дерг, со Ӏа дуьйцу, со кхузахь ма вуй, хьо со. Абу Закария, Абу Закария велла йо. Велла хьо. А, велла вийцина, дӀакхалхина. Давай. А, дӀакхалхина вийцина, и ду. Дига аьлла дац, ну, со. Хьуна и запись хьалатор ю кху чохь, оцу тиша. Хьайниг латин. Дукха латин. ГӀойла бара. Кадырович, дуьхьал тӀом бина-кх оха хьоьга, амма боху дуьнен чохь воцчу хенахь бина-кх оха. Со хьоьга дуьйцуш ву. ВорхӀе Делан нахана хуьлуш безачарна. На эмоциях ма дийца, Аднаниг дуьйцуш ву со. Со хьоьга дуьйцу, оха бина-кх царна дуьхьал тӀом. Хьо дуьнен чохь воцчу хенахь. Ахьа эхь хӀунда ца кхетий дийца? И цаьрца тӀом бича дац аьлла, эфире аьлла, тӀаккха цунна лехун лийра иза. Вай, и дита, хьоьга хӀинца бохуш ма ду иза. Хьуна эхь хӀунда ца кхета? Вай, хӀинца хьоьга, хӀинца цо и вийцина, хӀинца ца давало. Хьуна магийта гӀерташ верг хьайна ладогӀа, хьайга боху. Цо и вийцина, хӀинца хӀун давало, ала, хӀинца дан хӀума дуй, Ӏумар? Цо и вийцина, цунна дан хӀума дуй? Аллаху акбар. Суна цхьа тӀехтоху гӀерташ, шун шаьш динарг шаьш гучудовла. Цо и вийцина, цунна дан хӀума дуй? Хери ловзарш хилла кхунах, Аслан. Хуман бух бу, хуман бух бу дӀагайта. Хьо питане стаг ву, Ӏумар. Бух болуш къамел ду и дӀагайта. Бац, бух бац, хьо питане стаг ву. Хьо вола, хьо ницкъ ву, хьо шайхаш балош, хьо мутаӀелимаш балош, хьо вола. Закаевский прокуратури? А, со ницкъ ву, хьо вола. Ницкъ ву, хьо вола. Аслан, цу микрофон цӀа дӀаяйе, дац. Валлахи, цхьа бере хӀума хилла кхунах. И темаш, и тема цу юкъа ца йоккхуш, тема ца йитарх дац, Аслан, хьоьга жоп ца долий, цу дӀававий, тӀаккха юха хьан дийца ма ваьлла, юха хьан ва латег вац, цу къамел ца дойту, и хьо вист ца хуьлуьйту, хьан ала, хьан ца улита, дӀававийча, дац, тӀаккха хьоьга ладугӀу дара хьо. ДӀавайина аьлла, цуьнан авторитет ца яла. И вист хилийтар ю-кх авторитет. Цо дуьйцург хьажа, цхьаъ дуьйцу, важа дуьйцуш. Хьо вистхила ма ваьлла, хьалатега йоӀ, Аслан, дӀававина вац хьо, вистхила ма ваьлла, юха хьалатега йоӀ цунна микрофон дац. Хьо тӀаккха. Ма латойша и хьал, хӀунда латуш вуй? Цхьа бере ловзарш хилла кхунах, субханаллах. Вежарий, со билгал дан луург я билгал дан гӀертарг, ша и некъ бац, цхьана стаг ма вац, я цхьа стаг вац. ХӀара вайна хӀо метте чу варха, хӀо ша вай нахана юкъахь дӀалелаш, и кхетам дӀабаржош нахана, и кхетам чу буьллуш, и кхидӀа дерг массарна тӀе некъаш хьокхуш, шай лелаш ма бай хӀо. Аслан, тхоьга ца лаьа кхи ладугӀуш. Хьо хьайн болх беш шу хьоьга, тхуна хала ду-кх цунна ладугӀуш. Со ала гӀертарг, и ладоьгӀучарна и довзийтар и хьал. И хьал довзар юкъа ца Ӏалашо со. ХӀинца иштта цхьа аьлча хийла сайна дагадогӀу делахь со цхьа гӀовгӀа, цунах самукъадолуш лела аьлла даг ма дахара олий, хуьлу-кх суна иза. Аллахьан гуш ду-кх иза, и кхетийта бен ца Ӏалашо яц и. И кхетийта, и ца вуьйцу ас, цо буьйцуш болу кхетам буй, или вайн юкъахь лелаш долу лазар ма дай, доккха ун хилла вайн юкъахь лелаш долу лазар. ТӀаккха и цара дуьйцуш долу, хӀинца цо хӀокху чохь берш теш бу-кх, хӀинца иштта дуй аьлла, цхьаьнгге ас тоьшалла децар бу сайна, айса бохучу ахь дан. Ну, и ас боху нийса делахь, дацахь а, теш хӀоранна шен-шен кхетам царний теш бу-кх, хӀинца хиллачу къамелан. Цо мел муха дӀасахьийзадо иза. ТӀаккха и со лаца гӀерташ долу хӀума, и цхьа хӀоранга и лаца, и кара ма ца до иза, дуй ца хаьа цунна иза. ТӀаккха хӀорш гӀайра хьал сайна девзан дела лаца гӀертара со иза нахана, хӀара ма дарра, хӀокхара буьйцуш болу кхетам и дӀахезча, нахана кхета атта хуьлу цунах тӀаккха. ХӀинца хӀокхара болх беш долу цхьа Вайси, Закаев вари, уьш кафирш, муртадш дӀахуьлуш аьлча, нахана, хӀа, уьш бу уьш аьлла, Церан кхетамехь, масала, церан Ӏакъидатехь и нийса гӀуш бохуш, кхидӀа цхьа нах хӀоттаделла дац иза олий хета. ХӀара-м дожа вахаран тӀера дуьйна хьадогӀуш ду, тӀаккха хьо вел доги юха ведойш аьлча, тӀаккха цигахь кего гӀаьртина, цигахь إنما الأعمال بالنيات хуьлу. ХӀинца цигахь церан ният шу ду ца хаьа, Делан дош дӀахӀотто араваьлла, дӀакхелхинарг, иза ас тӀагӀут бу хьан, ас конституци бахьана дӀакхелхинчехь, иза шен ниятехь хьаьжжина хуьлу, и конституци дӀахӀотто кхелхинарг вуй, цуьнан араваьлларг, иза кафир ву дера боху, иштаниг-м дӀа вон ма вац. Иштаниг вон ма вац. ТӀаккха хӀара до шен цхьа хӀилли агӀор дуй, шен кхетам гуча а ца боккхуш, цу хаттарал кӀелхьарвийла гӀерта. Цундела и цуьнан кхетам гучубаккха гӀертара со, нахана кхета атта хир долуш цу некъах, цу Ӏакъидатах. Вуьшта деккъа цуьнца Ӏалашо яц и, цхьаьнца цхьаъ дийцари, къийсари, хӀара цхьаъ валахьара, масала. ХӀара кхетам, хӀара ун хилла вайн юкъахь лелаш долуш дерг ду-кх хӀара. Цундела и билгалдаккха хи бен ца доккху вай, и дара. ДӀадерзаде, Ханнел, дӀаерзаде. ВаллахӀи, даршка ладугӀуш ас Ӏакъидат академи диъ жайна дӀа ца даьлла сан. Хьоьга ладугӀуш. Хьоьга ладугӀуш волу стаг, и санна болчу нехан питанах дуй, цхьа да галвер воцу хьан сан. Цара Ӏайта ма аьллинехь дуй, и мила ву хаьа сразу, хьоьга ладугӀуш волчун. Оццул дуй, хане, эрна хане яр ду, сан болчу нахе ладегӀар, цаьрга царна жоьпаш дан. Кадыровична дуьхьа тӀом бан мегар дац бохуш, харц стаг ца дара, ца гон цо дуьйцуш хилла дуй. АллахӀан гергахь жоьпе хир ву ша дуьйцучух. Цхьа а кхетам боцуш, цхьа бер цӀоз дукха дуй, Ӏарбойн маттахь цхьа ши дош Ӏамийна, цхьа а кхетам боцуш стагана кхо цхьа Ӏарбойн маттахь цхьа аьлча, кхунга цхьа Ӏилма ду моьттуш, цхьа а кхетам боцуш Ӏеха волуш ву цаьрга. Амма хьоьга ладугӀу волу, цхьа а Ӏехам волуш вац. Сразу кхета-кх цара буьйцуш берг кур буй массо. АллахӀ реза хуьлда. Арлан, цхьа хаттар дала мегар дарий? АллахӀа дуьнен тӀехь массанхьа дӀахӀоттий боху шариӀат. Боху дера. ТӀаккха именно эс Нохчийчу а вахана, цигахь дӀахӀотто дезаш ду и шариӀат, хьо волча дӀаволавала мегаш вац. И шен тӀера дӀаволало хӀунда аьлла реза воцуш ца гон, до вуьйцу Закария. Шен чуьра дӀа хӀунда ца волавелла, шен чохь кафирш, муртадаш бу бохура цо шен къамелехь, и цара вуьйцу Закарияс. ТӀаккха шен чуьра муртадаш цуьнга алсамо байалур ма бара, цхьацца беттан тӀе гӀайба буьллуш, цхьацца буьйсанна, деваша волчу, неноша волчу, воьдуш буьйса йоккхуш цхьацца. Цуьнга алсам байалур ма бара уьш, араваьлла, царна гӀуш ца Ӏуьттуш. ТӀаккха араваьлла Ӏуьттуш далахь, и гӀазкхичун хӀунда ца Ӏоьттина аьлла ас, и къамел долуш ду, гӀазкхичун хӀунда ца бина и, и хӀунда ца до иза? И гӀазкхичун и урс хӀунда ца Ӏоьттина аьлла, иза хӀокхарна новкъа даьлла, и Ваня кӀелхьарваккха гӀерташ, арабевллаш тӀаккха видеош кечйина, Абу Закариян, джихадан, муджахидан, со дуьхьал ву, ас вуьнан дина тӀом ма бе аьлла, ас важа аьлла, кхин аьлла. Вай долуш ма ду сайн къамел. Векъара хууш хилчух тера дац шаьш и хедош ерг, сан чохь долуш дуй къамел. Ас Инстаграм чохь сохранить йина йолуш ма ю, иза цкъа еш йоцучул цхьа Дала яйтира соьга сохранить. Йина ца хилахь, хӀокхара гуттар а кхечу агӀор кегор дара иза. И шен чуьра дӀа хӀунда ца волавелла, шен чуьра муртадаш? Ша боху цо, и шен чохь бу и муртадаш, я гергара дукхахберш боху цо, бу боху муртадаш. ТӀаккха балахь, и шен чуьра муртадаш хӀунда ца байина цо? ТӀаккха хьала ваха араволуш валахь, и араваьлча, и гӀазкхи ма бу, гӀазкхи хӀунда ца бина и тӀом гӀазкхичун царний, и аьлла, и гӀазкхи ве аьлча, новкъа деана алилан, кхо шен ца вицлуш воцуш. И чуьра ара хӀунда вала аьлла тӀера дӀадара кхеза. ДегӀан лаамаш бу-кх, амма дац. И джихад долчу хенахь, и тӀом бан безачу хенахь, и оцу хенахь, хӀорш дуьнен чохь ца хилла, я цхьана юьстах бовла Ӏийна хӀорш, я цхьана дӀабахана, цхьа шайна цхьа бахьанаш хуьлу цуьнан. Оцу хенахь хила ца хилла, хӀинца хьа а баьхкина уггаре чӀогӀа муджахидаш хилла, дин дезаш хилла, уггаре чӀогӀа дин дӀахӀоттош берш хӀорш хилла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Шайн дерриш маша догӀийла шу, шу-м окху чохь иштта хӀинца хаза дуй хиъна хьалхо дин чу олуш хир ма вара со. Цхьана минотана нисдала мегар дарий? Хуй иза, не. Цхьацца вежарий гуш бу со нохчо политика агӀор чу баьхкина тӀаккха. Хьалхо ас эца вайнций олуш яра моьтту суна, хост. Чохь цаьрга ма аллара, дин дехар дара. Чохь бара моьтту кхин цхьацца вежарий, шай хостанаш чу, тобанаш чу, аш дин агӀор чу хӀума йиллар кӀиранца аз я иштта нагахь мукъане, хӀунда аьлча саган кара герз лаца дагадаийтуш, корчур ойланаш самайохуш, иштта цу тӀехь дика хаза болх беш хьадогӀуш ду шу. Амма кара жайна лаца дарсе ладогӀа лерг дӀадала, иштта цу агӀор, я и агӀо мел йитуш хилчи, я и агӀо самайоккхуш хилчи дика хир дара аьлла, иштта хаза дийцира аса хенахь, тӀаккха хӀинца кху чохь а аьтту бечур хӀара иштта дагадаийтуш, я ХӀокху вай хьехархочо Адлано хӀинца аьтту баьлча иштта аьлча, дика хир дара, иштта и хӀума лаьцна, и ойланаш цу агӀор вистхилийнера суна, хӀинца-м ша вега а кхета хир ву со ала волара, Дела реза хуьлда. Ази. Хорошо. ТӀаккха ас хьахийнарг дац, нийса кхеттийра аса. Масала, цу цӀерберш нийятега хьаьжжина, бусалба хуьлуш, ца хуьлуш, тӀаккха хьалха тӀам тӀе дӀакхелхинарш дац. Цхьа хьоле ма бууш дац, царна юкъа башхалла яа ма яц, нийса кхийтира со цо дийцича. Кхетар дера. И иштта хилар, и иштта кхетамехь долуш дерг ду иза. Иштта хилар, аса-м даржашкахь дуьйцуш билгал деш ду иза. И ас дуьйцург, ас иштта ца боху ала йиш ма яй муьлххачунна а церан. И цундела и кхетам буй, и гучубаккха гӀертара цара. Я хӀокхара хӀинццалц лечкъийна кхетам бац иза. Кхара юьхь дуьхьал а къийсина кхетам бу иза. Иштта ду иза бохуш. ХӀинца хьал хийцадаларх терра, нах къаьхкира болуш хаттар и хиларх терра, хӀинца и лечкъо боьлла. Лечкъа муха до? И ши Ӏакъидат ю ларъе еш, тӀаккха и шиитский такъия ю лело йиш йолуш. ТӀаккха цу тӀехьа лечкъа до цхьа общий къамел деш. ЖовхӀаран тӀехӀоьттинарш, уьш иннамал аӀмалу бинният хуьлу, Закаевн тӀехӀоьттинарш, уьш муьлш бу хууш ду хӀокхунна. Юха ас цхьа аьлча, со даг чуьра хууш верг хуьлу. Кхин иштта дӀакхайкхадо. ТӀаккха и церан некъ ца бевзарг, цхьа оццул тӀехьа дӀадехкина хӀумаш хир ду олий, ойла ма ца йой. Цундела цара и нахе и къамел дечу хенахь нахана дукхахьолахь, уьш ца бевзачарна, церан некъ ца бевзачарна, уьш кего ца хаьа, и уьш ала гӀертарг царна тӀехьа дӀалечкъош дерг хӀун ду ца хаьа. ХӀокхахь, масала, хӀокхара буьйцуш болу цхьа Ӏедалли, цхьа хьалаваьлларг, цхьа хьайнехани, такфир дичахьани, ас тӀехь чекхдолуш ду моьтту иза. ХӀинца ша хӀара хаттар, хӀинца цкъа ша даьккхина дийца лерина ду сан. И ша хаттар мишта даьккхина хӀокхара? И цхьа Ӏедална, цхьа церан цӀераш йохуш, царна такфир дар магар ца магар. Вай иза хӀокху юкъахь цхьа меттиг болуш хаттар дац иза. ХӀокху юкъахь цхьа меттиг болуш хаттар дац иза. ХӀокхахь долу хаттар иштта деш дуй и хьукманаш? Юй кхузахь бехказло я яц, и ду хаттар. А ю бахахь бехказло, тӀаккха массанхьа ю иза. Яц бахахь, тӀаккха цхьанхьа яц иза. ХӀокхахь хьуна хьан дегӀан лаамаш царна хӀокху чохь хьалха вистхила волчу вешо ма-аллара, шена иштта лаарца аьлла цхьа къамел дира цо. И долуш дерг ду иза, иштта хуьлуш дерг ду иза. И хьан дегӀан лаамаш царна хьуна хӀокхахь цхьаберш ца беза, царна такфир до, до, вуьш берш хазахета хьуна, церан лерг хӀума кагдина ду, тӀаккха цаьрца дов ца лело, уьш ца хуьлуьйту ахь кафирш. Иштта лелош дац иза. ТӀаккха нахана гергахь мишта даьккхина царна цу тӀаьхьарчу хенахь и хаттар. И Ӏедал хьалаьцна, церан коьрта берш хьалаьцна, иштта царна такфир хьенехо дой ца дой. ТӀаккха хӀинца ас такфир ца до, нахана цхьа лазаме дерг, нахана цхьа Ӏотталуш дерг, чевне дерг и долун дела, и юьхьар лаьцна, и дерриге, хӀинца ас дӀахьуш болу некъ, сан Ӏакъидат, ас дуьйцу, и дерриге цуьнах хӀоттаделла, церах хӀоттаделла долуш санна, и церах доьзна и долуш санна. Ва хӀара Ӏакъидат ас хьайохьуш йолу, цаьрца и тӀом беш болу, хӀара 10 шо хила ма ца Ӏа, хӀара 10 шо тӀех ма иккхина, хӀара хьабохуш болу. ХӀинццалц цара суна и тӀех диттина а цхьаьна ма дац. ХӀара сан болуш болу кхетам, сан дуьххьара дуьйна хила болу кхетам бу, хӀинццалц цара и тӀех тоьхна а дац суна. ХӀунда аьлча и цхьатерра цхьа хаттар ду иза. А хӀинца нахана цунах цхьа тохка, и цхьа видео кечйина, ош цунах цхьа асар хила, нахана цунах цхьа, иштта цхьа хӀума хуьлу нахана юкъахь цхьа моди. Иштта цхьа хӀума хилча, цунах самукъадаьлла, и цунах тасабелла, хӀинца массанхьа Америкехь Ӏуьттуш верг, такфир аьллачохь Америкехь Ӏуьттуш берш, и цхьа нах бу цхьа Ӏедалера, цхьа нах бу церан цӀераш чу. Вай хӀорш кхуза причём бац олий цунах, хӀорш юкъахь цхьа меттиг бац церан. Кхечеран болу меттиг бен. ХӀара шу Ӏакъидат царний, хӀара хӀокхарна тӀехь чекхдолуш ма дац, шайн йолуш йолу бакъ йолу Ӏакъидат гучуяккхийша шух тешаш болчу нахана. Аша и хӀинца долу Ӏедал кафирш ду ма бахара, аша ЖовхӀарара а бахий, аша Масхадовара а бахий, аша Яндарбиевара а бахий, аша 2007 шо кхаччалц ша верриге а бахий, аша шинне тӀамехь дӀакхелхинчарна, уьш при джахили кхелхина бу, тӀагӀут байракх лелош верг а, и муртад ву бохуш. И кхетам шу буй, и аша хӀинццалц лечкъийна баций, иза хьан билгалдаьккхийша, аьлча, иза хӀинца къайлакхоьхьуш ду цара. ТӀаккха хӀинца шен ма-дарра хаттар хӀоттийча, и ду цо хьийзош дерг, ас тӀе ван ца хӀуттуш, ас тӀе ца вагӀаьлча, ЖовхӀар хьахийча, иннамал аӀмалу бинният олу, до Закаевара, и цигахь аӀмал хӀокхуьнан ният шен хӀокхуьнан цигахь хууш ду. Ва муха ши къамел, и муха? Вайсийчуьра админша, уьш муртадаш буй хаьа хӀокхунна, цига къамел ца дина хӀокхо, цаьрга цоранца, амма догахь ЖовхӀарара, аш цигахь иннамал аӀмалу бинният хуьлу хӀокхунна, нияташ хьаьжжина ду цигахь дерг. Ва муха, и далахь, цхьанна цхьаъ хила ца еза иза, и шалгӀенаш муха хуьлу иза? И шалгӀенаш яц цхьаъ ду, просто и хьийзош ду иза нахана хьалха. Цундела юха а со билгалдаккха гӀертарг, и хӀума ду со билгалдаккха гӀертарг. И нахана ладоьгӀучарна и кхетар долуш, и церан и кхетам иштта буй, цара дукха чӀогӀа тасалой къайлакхоьхьуш. Сан тохара Инстаграм чохь цхьана комментареш цхьа яздинчу хенахь, цигахь иштта цхьаьнца, я тӀехь лаьцна коча иштта хӀара хила там болуш ву, иштта дӀасахьийзош. И хьийзош шен йолуш йолу Ӏакъидат дуй, шен ма-ярра, иза билгал ца йо. Иштта и шалгӀенаш ю. Амма кхеран Ӏакъидат яккхар хьабохучун царний, иза ма ду, хӀинца къамелехь боху цо, царна хууш хилар ца хилар. Ма тӀаккха хӀинца хууш ца хилар, значит, тӀаккха бехказло ю-кх ца хуучун, бехказло ю аьлча, хӀа, тӀаккха юха конституци чохь дерг, и конституци, вай, хӀун дуьйцу? Конституци чохь ЖовхӀарна тӀаьхьахӀиттинарш уьш, хӀокху хьадисехь цхьа бежанаш хила дезаш ду-кх уьш, цхьа устагӀий хилла уьш тӀаккха. ХӀокху хьадисехь, цу ЖовхӀар цӀена конституци чохь ерг Библи ю моттар царна, я Къуръан ду моттар царна. И хӀун ю ца хууш хилчарна такфир ца до. Ва муха хӀун ю ца хууш нах муха хилла? Оцу Ӏовдалуш муха хета, хӀинца шена хууш долу конституци хӀун ю ца хууш хилла, жогӀарна тӀехӀиттина лелларш. Иштта хьан ца ала кегош ду уьш? И хьан аьлча, цхьа нах хӀинца дукхах къобалдийр доцуш долун дела. А до Ӏедална аьлча, иза нахана мига мел латов, цундела уьш юьхьар лаьцна, уьш мел кӀелдечча, и соьх сан некъах нах къахка вогӀерча, иштта, хӀинца кхел видео я вен вар. Ич я къамел ма эли цу дан цхьа запись хезир ю бац, цу дӀайойтур ю бац, цу цхьа дийр ду ба. Иштта и цхьа кӀезиг хӀуманаш, цхьа лелош долу кӀезиг хӀуманаш ду, уьш билгалдаккха гӀертар. И кхечу агӀор я хьо ма хеттар нийса дара-кх иштта, хьо вистхилча мелла. Тоа ма хилира суна. Кхиберш иштта лечу бух даккха. ДӀасахьийзош дуй цо иза, гуш хилар дуй цигара коьртиг. Ӏадлан билггал гуш дарий дӀасахьийзош дуй цо. Ай цо ош хӀума алар, хьан дарс ши ладугӀург ца кхетийла, я цара кхиц дуккха йоцуш, о кашва шуба чохь дийцар кхаъ, как нис цу хьокъехь лаьцна дара кхи. Цхьаъ хьалоций, йо жовхаран цаьнца деш, акхан деш, и такфир. Хьо аса тӀаккха мегаш ду. Аса, масала, ши маснахь чу волуш, дӀа олуш, ши довзаг нахана дӀакхайкхеш ву эларх цо, ши маснахь чу волуш, дӀа дуьйцуш ву ши аьлла. Ткъа, масала, оцу некъахь берш, Ӏа буьйцуш болу, янц, шарӀа доцуш кхидолу конституци лелош берш, оцу и некъ шайн бен ховш, иза довза а довш, и некъ дӀахьош берш, царна чу а волий, да, дуьйцуш, малаш бен ца кхийча, суна оху чу шавих кхеттийта аьлла дац, цӀера берш, ас дӀа олу хьуна ца кхетта, цӀера берш, шай хьуна массо а хӀора дийнахь, нохчо чу массанхьа а дуьйцуш бехаш болу, да, цӀера берш бу хьуна, бокъала ца кхетта, цара дийцина хьайн массанхьа чу а волий, да, дуьйца ма элара дац, цаьрга аьлле а кхайкхине а шу иштта, иштта ду аьлла дац, дӀакхайкхине а ца кхийча санна дац, хьо кӀелхьарвийла, цхьа валар гӀетта хьийзар а дац. Гуш ду хьуна? Цунах чу а валий, цхьа агӀор, цхьа голосовой жоп дац. Ас Хожа Ахьмаде корта баьккхина ву Муртад тӀаккха. ХӀокхара даре хӀокхара. Тоба тӀе а лаьцна. Цунна дӀадекъа деза хӀокхара тӀаккха. Муджахиде корта баьккхина ву. И тоба дина ву ян дуьйцу. Те брат ма ву дац, эса, тоба, хьал Муртад вара хӀинца динчу вийна, те брат ву дац. Цун иза дуьйцу, царна тӀе ухташ. ХӀокху Турцехь такфирш деш болу нах бац. Цара, хӀокху Турцехь, цара и тоба диниш тӀелийца а беза, тоба къобалдан а деза, уьш кхузахь ги бохка а беза бохуш къамел дечу хенахь, вайна цхьа ала гӀерташ болу юьхь-дуьхьалонца олу далахь тӀехьаш цхьа осалне гӀамелаш дац, тӀехьаш хьийза деш хьадахьаш долу. Вайн гергахь, царна гергахь вай Кадыровара цхьа иштта хьа оцу царам цӀерниш олу Кадыровара боху вай. И Кадыровара вай церан цхьа юкъаметтиг ю, вайна цхьа ала ца ло, и дош дуй, ала ца ло. Иштта ду ала гӀерташ болу вай боху, и нах тӀелийца а ца беза, церан тоба вайна гергахь къобала а дийр дац. Шайн тоба диний цхьана цхьа Африке дӀа а гӀой, цигахь Ӏеша Дела а йолуш. Вайна юкъа ма ховш бе бохуша, литта-литтина хӀинца лаьтташ ду кхуьнан. ХӀокху Украине хьабахкийтина шайн тоба динарш бац, ас цхьа метте дӀахьовсур бу шуна уьш дац, бомба, ас буйна автомат ю. ТӀаккха шаьш шайн тоба дан бакъдан деза цаьрга, герз царна. Бакъ ловца, Украине бахка ма ца ловца. Россия боху, бу Россия, Россия бу шуна вайнаш дац, вай тоба ю шуна Россия дац. Еша ца бохуьйтур бу йоне, короче. Аса, дӀаерзе ята. Микшер ду тӀаккха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.